nyiëŋ piny riëëu, nyan da baba, ma bï la lueŋ guɔ, nyan Makuac anɔŋ thiŋden de piɔ̈u, yïn käŋ tiam nyar bɛ̈ny. Ai Makuac anɔŋ ka cï bïth, ka nɔŋ piɔ̈u cieŋ ka nyic piny, ku riɛl piɔ̈u diamond apiɛth ciëëk ei. Nyan kuny ari, ka ril aka thöŋ piɔ̈u, ke kak yak acï piɔ̈u kan daar. Nyan bɛ̈ny, ma bï la war ril piɔ̈u. Piɛth kuɔ cieŋ piny riëëu, nyan da baba, ma bï la lueŋ guɔ, nyan Makuac anɔŋ thiŋden de piɔ̈u, yïn käŋ tiam nyar bɛ̈ny. Ai Makuac anɔŋ ka cï bïth, ka nɔŋ piɔ̈u cieŋ ka nyic piny, ku riɛl piɔ̈u diamond apiɛth ciëëk ei. Nyan kuny ari, ka ril aka thöŋ piɔ̈u, ke kak yak acï piɔ̈u kan daar. Nyan bɛ̈ny, ma bï la war ril piɔ̈u cï wun. Tiŋ bäny, tiŋ diɛn adhɔ̈ŋ, tiŋ Pagɔl acï riɛl piɔ̈u mat ke pande cïn kë wän ye jaŋ lueel wɛ̈t yïn anɔŋ kɔ̈u tiŋ ril, ke yïn loi ke piɛth, anɔŋ kɔ̈u moc ril, ke yïn dhiɛl ke piɛth looi, piɔ̈n ë mat abï wek kuɛŋ, cieŋ nhiɛɛr abï wek luɔi ka piɛth ka piɛth ler we tueŋ. Yïn cï piɔ̈u dɛɛt man arëëc ku loi kë piɛth ma bï la waar. Anhiaar gɔc apiɔ̈u naŋ kë piɛth bï muɔny jai bï kɔc kɔ̈k. Yïn cï piɔ̈u cɔrel, yïn tiŋ piɔ̈u kan jɔ niɔm kën piɔ̈u. Ba yɔn yïn bäny wɛ̈ɛ̈r yïn luaan yïr cie ba kɔc luɔi ba kɔc luɔi. Dhäŋ baai bï kɔc ya cieŋ në ya. Yïn bï Nhialic da thiëëc cin ku ka cin liɛɛr ku ba naŋ yïn aya. Yïn la tueŋ, yïn ya bï luɔi kë ya tiam riɛɛr de Nhialic nhial. Yïn cï piɔ̈u dɛɛt man arëëc ku loi kë piɛth ma bï la waar. Anhiaar kɔc apiɔ̈u naŋ kë piɛth bï muɔny jai bï kɔc kɔ̈k. Yïn cï piɔ̈u cɔrel, yïn tiŋ piɔ̈u kan jɔ niɔm kën piɔ̈u. Ba yɔn yïn bäny wɛ̈ɛ̈r yïn luaan yïr cie ba kɔc luɔi ba kɔc luɔi. Dhäŋ baai bï kɔc ya cieŋ në ya. Yïn bï Nhialic da thiëëc cin ku ka cin liɛɛr ku ba naŋ yïn aya. Yïn la tueŋ, yïn ya bï luɔi kë ya tiam riɛɛr de Nhialic nhial. Luɔi piɛth ë lueel ma mɔr Madiŋ bï da baba mïth piɔ̈ɔ̈c ë gaar piɛth bïk piɛ̈i. Yïn ka dhuëëŋ ai tɔ̈u ciɛɛŋ piɛth yic ku loi kë luɔi la tueŋ. Yïn ke kë yï röör ŋuɔm apiɛth ku loi lon. Luɔi piɛth ë lueel ma mɔr Madiŋ bï da baba mïth piɔ̈ɔ̈c ë gaar piɛth bïk piɛ̈i. Yïn ka dhuëëŋ ai tɔ̈u ciɛɛŋ piɛth yic ku loi kë luɔi la tueŋ. Yïn ke kë yï röör ŋuɔm apiɛth ku loi lon wën bï le rial. Jɔl mïthken röör ŋuɔm apiɛth bïk piɛ̈i wën kedhie kedhie. Diktor Mabiöör Mabil, yïn aya cie cäŋ lui wut. Diktor yen ke raan ë guɔ̈p tïŋ dï cien tuany, Diktor Gai Mabil alui wok aya. Diktor Cuti man ë rɛɛc abï wok luɔi cï luɔide. Yïn cï piɔ̈u dɛɛt man ë rɛɛc ku loi kë piɛth ma bï la waar. Anhiaar kɔc apiɔ̈u naŋ kë piɛth bï muɔny jai bï kɔc kɔ̈k. Yïn cï piɔ̈u cɔrel, yïn tiŋ piɔ̈u kan jɔ niɔm kën piɔ̈u. Ba yɔn yïn bäny wɛ̈ɛ̈r yïn luaan yïr cie ba kɔc luɔi ba kɔc luɔi. Dhäŋ baai bï kɔc ya cieŋ në ya. Yïn bï Nhialic da thiëëc cin ku ka cin liɛɛr ku ba naŋ yïn aya. Yïn la tueŋ, yïn ya bï luɔi kë ya tiam riɛɛr de Nhialic nhial. Yïn cï piɔ̈u dɛɛt man arëëc ku loi kë piɛth ma bï la waar. Anhiaar kɔc apiɔ̈u naŋ kë piɛth bï muɔny jai bï kɔc kɔ̈k. Yïn cï piɔ̈u cɔrel, yïn tiŋ piɔ̈u kan jɔ niɔm kën piɔ̈u. Ba yɔn yïn bäny wɛ̈ɛ̈r yïn luaan yïr cie ba kɔc luɔi ba kɔc luɔi. Dhäŋ baai bï kɔc ya cieŋ në ya. Yïn bï Nhialic da thiëëc cin ku ka cin liɛɛr ku ba naŋ yïn aya. Yïn la tueŋ, yïn ya bï luɔi kë ya tiam riɛɛr de Nhialic nhial. Cäŋ kë ciɛɛŋ lɔ jiŋ de riëëu ban cï man nɔm nhiɛɛr ayen ka piɛth looi thïn. Yen lec adhɔŋ cï ruɔŋ. Atuŋ rit kɔn kuɔl malith anhiaar cieŋ piɛth bï jäŋ cɔl la tueŋ. Yïn ke lon wan lui wuur kuen yen kë piɛth nhiaar. Bï raan mande bï dɔm kuur, la lui këden piɛth ku bï tiam ke yen bï dɔm kuur. Yïn ke kë cïn tiam man rɛɛt, yïn piɛth adhɔŋ. Yïn kuɔl waidiɛ̈, cäŋ kë ciɛɛŋ lɔ jiŋ de riëëu ban cï man nɔm nhiɛɛr ayen ka piɛth looi thïn. Yen lec adhɔŋ cï ruɔŋ. Atuŋ rit kɔn kuɔl malith anhiaar cieŋ piɛth bï jäŋ cɔl la tueŋ. Yïn ke lon wan lui wuur kuen yen kë piɛth nhiaar. Bï raan mande bï dɔm kuur, la lui këden piɛth ku bï tiam ke yen bï dɔm kuur. Yïn ke kë cïn tiam man rɛɛt, yïn piɛth adhɔŋ. Yïn kuɔl waidiɛ̈, yïn käŋ nyiɛɛi looi. Yïn kuɔl ë nyaŋ acï yen yïn, muk apiɛth cɔc ë tɔ̈u ya. Kuɔl ë nyaŋ ë nhiaar apiɛth ler kɔc tueŋ. Yïn cï piɔ̈u dɛɛt man arëëc ku loi kë piɛth ma bï la waar. Anhiaar kɔc apiɔ̈u naŋ kë piɛth bï muɔny jai bï kɔc kɔ̈k. Yïn cï piɔ̈u cɔrel, yïn tiŋ piɔ̈u kan jɔ niɔm. thïn piɔ̈u. Ba jɔ nyin pany në wɛ̈ɛ̈r yïn luaŋ në ɣeer cie ba kɔc luɔi ba kɔc luɔi. Dhuëëŋ ë baai jɔ kɔc ya cieŋ në ya. Yïn bï Nhialic ka thiëëc cin ku ka cin liɛɛr ku ba naŋ yïn aya. Yïn atueŋ luɔi du ya thiɔ̈ŋ në riɛl de Nhialic nhial. Yïn cï piɔ̈u dɛɛt man arëëc ku loi kë piɛth ma piɛth. Anhiar kɔc apiɔ̈u naŋ kë piɛth bï kuɔny jai bï kɔc kuɔny. Yïn cï piɔ̈u cä ril, yïn kën piɔ̈u gan jɔ niɔm kën piɔ̈u. Ba jɔ nyin pany në wɛ̈ɛ̈r yïn luaŋ në ɣeer cie ba kɔc luɔi ba kɔc luɔi. Dhuëëŋ ë baai jɔ kɔc ya cieŋ në ya. Yïn bï Nhialic ka thiëëc cin ku ka cin liɛɛr ku ba naŋ yïn aya. Yïn atueŋ luɔi du ya thiɔ̈ŋ në riɛl de Nhialic nhial. Bor, Nhialicda abï thiëëc. Cuk dï ka ke bɛ̈ny baai, wɔ cï piɔ̈u miɛt ke cïn Diktor Gɔ̈r, Nhialicda abï thiëëc. Diäär piɛth wek cak leec, diäär ke General, diäär ke löŋ aluel. Adöŋ ril ë piɔ̈n wuur acä dhiɛl, acïn diöt ë Nhialic alath BMC. Diäär piɛth wek cak leec, diäär ke pen ɣɔ̈k, diäär ke Malith në rɛɛc. Adöŋ ril ë piɔ̈n wuur acä dhiɛl, acïn diöt ë Nhialic alath BMC. Adöŋ ril ë piɔ̈n wuur acä dhiɛl, acïn diöt ë Nhialic alath BMC. Akɔn kuɔl ë piɔ̈n wuur acä dhiɛl, acïn diöt ë Nhialic alath BMC. Adiŋ ë Macar ë nɔ̈k athïp römde, thiëc ë Bol Mawutde, yen ë pian ye la ka diöt Nhialic. Adiŋ ë Mabur Diŋ athïp römde, thiëc ë Bol Mawutde, yen ë pian ye la ka diöt Nhialic. Adiŋ ë Madun dït athïp römde, thiëc ë Bol Mawutde, yen ë pian ye la ka diöt Nhialic. Nyan cï piɛth ayuk thiaak Bor, nyan jɔ̈ɔ̈r ke leme. Diktor Abac, nyan Makuën ë luɛɛl. Diktor Abac, nyan Kurthin de Koc. Diktor Abac, nyan Wum Cuk dï ka ke bɛ̈ny baai, wɔ cï piɔ̈u miɛt ke cïn Diktor Gɔ̈r, Nhialicda abï thiëëc. Cuk dï ka ke bɛ̈ny baai, wɔ cï piɔ̈u miɛt ke cïn Diktor Gɔ̈r, Nhialicda abï. Mary Garaŋ nyan Mawundäk, nhiar nuɔm wunda juɔ̈r wala ɣääc ëbɛ̈n. Nyal Dhiŋ ë duk gäär. Nyïïr ke Malual, nyïïr ke Malual ke tɔŋ bɔl anyar. Nyan Deŋ ë duŋ ë gak, nyïïr ke wun ɣɔl wei diu cï kuɛl wek ë wany nhial. Nyan bäär guëër piɔ̈u ke wën cï lui kë piŋ nyïïr ë ciɛŋ dït. Nyïïr cï riit cï dictionary ai ka nhial nɔm nyïïr ke wun ɣɔl ka cï nyan bäär ku nyan cï kuan ë dhïŋ ka cï bɛ̈n. Ë lon wën cɔl bɛ̈ny piu yen ke kɔc thiic ë padik, të nu të kin wëi riɛɛr thiic. Tɔŋ nyïïr kuany nyïïr piɛth ke bɛ̈ny piu nyïïr riɛk ë leek ë cieŋ piɛth en. Ë lon wën cɔl bɛ̈ny piu yen ke kɔc thiic ë padik, të nu të kin wëi riɛɛr thiic. Tɔŋ nyïïr kuany nyïïr piɛth ke bɛ̈ny piu nyïïr riɛk ë leek ë cieŋ piɛth en. Ye ka purɔr ŋɔ̈ŋ ku lon na lau. Nyïïr nɔŋ anyiɛth anyiɛth na bërɛm. Ke ma nyïïr piɛth ke cuɔr ɣɔl tuŋ thok acie lau kërë lööm ku jam ë wël piɛth. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï bï ka nɔɔc ë nɔm ban ŋoot. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï bï ka nɔɔc ë nɔm ban ŋoot. Wɛ̈t rɔn luel nyaŋ acuk ka yic, ye ke pɔl ke nyic ke. Pan mɛi anyar piɛl, ku nyɔk akun ma cök, yen ke thöny cïn lööm kɔ̈r thɛɛr pan Bor. Wɛ̈t rɔn luel nyaŋ acuk ka yic, ye ke pɔl ke nyic ke. Pan mɛi anyar piɛl, ku nyɔk akun ma cök, yen ke thöny cïn lööm kɔ̈r thɛɛr pan Bor. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï bï ka nɔɔc ë nɔm ban ŋoot. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï bï ka nɔɔc ë nɔm ban ŋoot. Ye lon wën cɔl bɛ̈ny piu yen ke kɔc thiic ë padik, të nu të kin wëi riɛɛr thiic. Tɔŋ nyïïr kuany nyïïr piɛth ke bɛ̈ny piu nyïïr riɛk ë leek ë cieŋ piɛth en. Ye lon wën cɔl bɛ̈ny piu yen ke kɔc thiic ë padik, të nu të kin wëi riɛɛr thiic. Tɔŋ nyïïr kuany nyïïr piɛth ke bɛ̈ny piu nyïïr riɛk ë leek ë cieŋ piɛth en. Ye ka purɔr ŋɔ̈ŋ ku lon na lau. Nyïïr nɔŋ anyiɛth anyiɛth na bërɛm. Ke ma nyïïr piɛth ke cuɔr ɣɔl tuŋ thok acie lau kërë lööm ku jam ë wël piɛth. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï bï ka nɔɔc ë nɔm ban ŋoot. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï bï ka nɔɔc ë nɔm ban ŋoot. Wɛ̈t rɔn luel nyaŋ acuk ka yic, ye ke pɔl ke nyic ke. Pan mɛi anyar piɛl, ku nyɔk akun ma cök, yen ke thöny cïn lööm kɔ̈r thɛɛr pan Bor. Wɛ̈t rɔn luel nyaŋ acuk ka yic, ye ke pɔl ke nyic ke. Pan mɛi anyar piɛl, ku nyɔk akun ma cök, yen ke thöny cïn lööm kɔ̈r thɛɛr pan Bor. Piɔ̈n ë nyïïr kuɔ ye ŋa tueŋ kɔc nïïm. Pan mɛi deŋ ma tuɔɔr ë piɔ̈n ë ric ëbɛ̈n. Ku aŋɛɛr ajaŋ ma yɔŋ ku akön ë biaar. Tueŋduɔn ka tiëë nɔm cï liɛt ë baar. Ku cï Makuac Mayɔm, Makon ë Biaar. Tiŋduɔn adiɛ̈n nɔm thil liɛt ë baar, ku cï bï kan nɔɔc ë nɔm ban Bor. Majuk jik acie muɔny luŋi. Ilwe luŋ ja jan Mayɔm kua bota. Majuk jik acie muɔny luŋi. Ilwe luŋ ja jan Mayɔm kua bota. Wek kua ma kui kanye piu wal kaya ngo ba wai ba luna piu duor yo. Yïn mɛn bäny jï piɛth ayï rëër ku jɔl arɔt bäny Magɔn Mayɔm. Wa kut aril Manyaŋ agɔ we jam muɔ̈th bäny ka thiëënde. Ma kui kanye piu wal kaya ngo ba wai ba luna piu duor yo. Yïn mɛn bäny jï piɛth ayï rëër ku jɔl arɔt bäny Magɔn Mayɔm. Wa kut aril Manyaŋ agɔ we jam muɔ̈th bäny ka thiëënde. Yïn bï baai kum ja jam gɔl wil jɔk, yïn bï baai kum jï ma bil kuɔl adöŋ mɛn wun janda. Yïn bï baai kum ja jam gɔl wil jɔk, yïn bï baai kum jï ma bil kuɔl adöŋ mɛn wun janda. Rem Majuk jik acie muɔny luŋi. Ilwe luŋ ja jan Mayɔm kua bota. Rem Majuk jik acie muɔny luŋi. Ilwe luŋ ja jan Mayɔm kua bota. Wek kua ma kui kanye piu wal kaya ngo ba wai ba luna piu duor yo. Yïn mɛn bäny jï piɛth ayï rëër ku jɔl General Bɛ̈ny Magɔn Mayɔɔk, ku akut Ariŋ Manyaŋ Agɔ̈k, we ca muɔ̈th bäny ka Thiëëŋde. AG Production. Bye. wei. Ɛn bï ya la bei rin ke payam. Ma wun Kon Mabil. Pan Nathan Yol ka cï kuec tuɔ̈th lei. Ɛn bï ya la bei rin ke payam. Majɔr ë Deŋ në yɔ̈. Ɣɛn ku ye tuŋ akɔ̈l, jal yï lau nɔm yïn ë muɔny kɔ̈k ŋö, ku bï jal yïn yen kɔ̈k ɣɛn aŋaar ë ka yen kɔc cï rin bɛ̈n. Luel jän adɔ̈r yom. Ɣɛn ku ye tuŋ akɔ̈l, jal yï lau nɔm yïn ë muɔny kɔ̈k ŋö, ku bï jal yïn yen kɔ̈k ɣɛn aŋaar ë ka yen kɔc cï rin bɛ̈n. Luel dɔ̈r ë Deŋ në yɔ̈. Ɣɛn ku ye tuŋ akɔ̈l, jal yï lau nɔm yïn ë muɔny kɔ̈k ŋö, ku bï jal yïn yen kɔ̈k ɣɛn aŋaar ë ka yen kɔc cï rin bɛ̈n. Tuŋ akɔ̈l acï gäm rɛɛth kɔc kedhie. Aye tuŋ akɔ̈l acï gäm rɛɛth kɔc kedhie. Aye tuŋ akɔ̈l acï gäm rɛɛth kɔc kedhie. Ye ka lueel dɔ̈r ë Deŋ në yɔ̈. Ɣɛn ku ye tuŋ akɔ̈l, jal yï lau nɔm yïn ë muɔny kɔ̈k ŋö, ku bï jal yïn yen kɔ̈k ɣɛn aŋaar ë ka yen kɔc cï rin bɛ̈n. Luel jän adɔ̈r yom. Ɣɛn ku ye tuŋ akɔ̈l, jal yï lau nɔm yïn ë muɔny kɔ̈k ŋö, ku bï jal yïn yen kɔ̈k ɣɛn aŋaar ë ka yen kɔc cï rin bɛ̈n. Luel dɔ̈r ë Deŋ në yɔ̈. Ɣɛn ku ye tuŋ akɔ̈l, jal yï lau nɔm yïn ë muɔny kɔ̈k ŋö, ku bï jal yïn yen kɔ̈k ɣɛn aŋaar ë ka yen kɔc cï rin bɛ̈n kɔ̈k ŋö. Ajaŋ yak acï wok na ɣööc ë yun ë bom lɔɔr aliɛk. Adï Madut acï wok na ɣööc ë yun ë bom lɔɔr aliɛk. Deŋ Akɔl acï wok na ɣööc ë yun ë bom lɔɔr aliɛk. Acï diɛɛr ë gur ë kuir Deŋ ku bï lɔɔr aliɛk miäk. Ke diɛɛr awol Deŋ ma wun bï ni ja kɔn tɔ̈. Ke diɛɛr ke diɛɛr nyuɔɔth ku dun diɛɛr ja kɔn tɔ̈. Ye diɔ̈ɔ̈r ke diɔ̈ɔ̈r ŋar akuɔn diɔ̈ɔ̈r ca kɔn tääu. Ajaŋ yak acï wok na ɣööc ë yun ë bom lɔɔr aliɛk. Adï Madut acï wok na ɣööc ë yun ë bom lɔɔr aliɛk. Deŋ Akɔl acï wok na ɣööc ë yun ë bom lɔɔr aliɛk. Acï diɛɛr ë gur ë kuir Deŋ ku bï lɔɔr aliɛk miäk. Ye diɛɛr awol Deŋ ma wun bï ni ja kɔn tɔ̈. Ye diɔ̈ɔ̈r ke diɔ̈ɔ̈r nyuɔɔth ku dun diɔ̈ɔ̈r ja kɔn tɔ̈. Ye diɔ̈ɔ̈r ke diɔ̈ɔ̈r ŋar akuɔn diɔ̈ɔ̈r ja kɔn tääu. keek. Wo kɔc ke lek. Wo kɔc ke lek. Ye wo kɔc ke lek. Wo kɔc ke lek. Wo kɔc ke lek. Ye jur ala diɛɛr ë wok ku ka cï bï duɔɔny ë tuŋ ku ala. Jur ala diɛɛr ë wok ku ka cï bï duɔɔny ë tuŋ ku ala. Jur ala diɛɛr ë wok ku ka cï bï duɔɔny ë tuŋ ku ala. Yak kɔŋ tiit ka buk din ë tuŋ ku ala, ka buk din ka cï bï duɔɔny ë wok. Yak kɔŋ tiit ka buk din ë tuŋ ku ala, ka buk din ka cï bï duɔɔny ë wok. Yak kɔŋ tiit ka buk din ë tuŋ ku ala, ka buk din ka cï bï duɔɔny ë wok. Ye jur ala diɛɛr ë wok ku ka cï bï duɔɔny ë tuŋ ku ala. Jur ala diɛɛr ë wok ku ka cï bï duɔɔny ë tuŋ ku ala. Jur ala diɛɛr ë wok ku ka cï bï duɔɔny ë tuŋ ku ala. Yak kɔŋ tiit ka buk din ë tuŋ ku ala, ka buk din ka cï bï duɔɔny ë wok. Yak kɔŋ tiit ka buk din ë tuŋ ku ala, ka buk din ka cï bï duɔɔny ë wok. Yak kɔŋ tiit ka buk din ë tuŋ ku ala, ka buk din ka cï bï duɔɔny ë wok. King Pro Badness. Sukar jalada ku jai thiaak ë leŋ inɔm aduɛŋ de nyanya ni muɔny aduɛŋ nyan ë tiɛŋ aduɛŋ nɔm wori wa ye nyɔɔth wuɔr kɔki. Sukar jalada ku jai thiaak ë leŋ inɔm aduɛŋ de nyanya ni muɔny aduɛŋ nyan ë tiɛŋ aduɛŋ nɔm wori wa ye nyɔɔth wuɔr kɔki. Ku na cieŋ däŋ amer, ku jako ba nyaŋ ma gɔl dit kua kuɔl yuööt ma biɛi wun biɛi. Ku na cieŋ däŋ amer, ku jako ba nyaŋ ma gɔl dit kua kuɔl yuööt ma biɛi wun biɛi. Nyan wun a kuaŋ ma cä dit nyan ë diɛn aduɛŋ rin aŋuɔɔri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛ. Nyan wun ma biur deŋ anyuɔɔn. Nyan wun thoŋ ba na ŋuɔɔri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛ. Nyan wun a lir kuany atɛm. Nyan ca wur na ŋuɔɔri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛ. Dual ma wut aye kuath alɛm thiëër ku rou aye duɔl daai kue mɛnh koot jale. Kila tuŋ diäk ee diɛŋ cïr gaic ayen kun wöl kue lan koot jale. Ku diɛn adɛŋ ee tiɛɛŋ ë baŋic ka yen rek döŋ kue din koot jale. Thɔn ma juk cï yuɔɔp ë tiŋ du kɔ̈u aye thii kɔc kue wëŋ koot jale. Ku diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k diäär biɛɛk kɔn ë jal ëbɛ̈n. Diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k diäär biɛɛk kɔn ë jal ëbɛ̈n. Sukar jalada ku ja yï thiaak, ayï leŋ yï nɔm adhuɛŋ de nyan muɔny adhuɛŋ, nyan thiäŋ adhuɛŋ, nɔŋ guöör yï wa ye nyuɔɔth ku wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Thukar jɔl adɔk ku ca yï thiaak, ayï leŋ yï nɔm adhuɛŋ de nyan muɔny adhuɛŋ, nyan thiäŋ adhuɛŋ, nɔŋ guöör yï wa ye nyuɔɔth ku wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Ku na cieŋ tɛŋ amer, ku jɔk kɔ̈k anyaŋ ma gɔl dït kua kual yuɔɔl ma biɛi wun biɛi. Ku na cieŋ tɛŋ amer, ku jɔk kɔ̈k anyaŋ ma gɔl dït kua kual yuɔɔl ma biɛi wun biɛi. Nyan awën akuaŋ ma cä dït, nyan ë diɛn adhuɛŋ de nɔŋ guöör yï wa cïn guɔ̈p ma thabiɛ. Nyan wun ma biur deŋ anyuɔɔn, nyan wun thoŋ bä nɔŋ guöör yï wa cïn guɔ̈p ma thabiɛ. Nyan wun alir kuany atɛm, nyan ca wun rir kë nɔŋ guöör yï wa cïn guɔ̈p ma thabiɛ. Dual ma wut aye kuath alɛm 12 aye duɔl daai kueŋ mɛn koor jale. Kila tuŋ diäk ee diɛŋ cïr gäk yic ayen pun wöl kueŋ mɛn koor jale. Ku diɛn adɛŋ ee diɛŋ ë baŋ yic ka yen rɛth döŋ kueŋ dhïn koor jale. Thɔn ma juku cï yuɔɔp ë tiŋdu kɔ̈u aye thii kɔc kueŋ wëŋ koor jale. Ku diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k, diäär piɛth kë kɔn ë jal ëbën. Diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k, diäär piɛth kë kɔn ë jal ëbën. DRC. Nyan sukari cäi, ku yen ye mïth cäi. Nyan jaleda. Nyan jaleda, cie muɔny dhïŋ cäi. Nyïïr kuɔk aa yen ke daai cï thilima, cïn ke luɔny bï dhïŋ ca ya dhïŋ nyic. Nyan jaleda, cie muɔny dhïŋ cäi. Nyïïr kuɔk aa yen ke daai cï thilima, cïn ke luɔny bï dhïŋ ca ya dhïŋ. Nyan wun alian, nyan diɛn adhëŋ, nyan juëc mathon, nyan thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Raan kën thiëëk thukar jale, acïn amit nyi jiɛɛŋ bï yöök në cieŋ de yic. Adhïŋ guɔ apiɛth jiɛɛŋ ku ka riöök. Nyan cïn nyin guɛn ajɔ adhïŋ wïc nyic bei cieŋ, ka cï lec yak weŋ dɔl en. Nyan ë thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan ë thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan ë thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan jaleda, cie muɔny dhïŋ cäi. Nyïïr kuɔk aa yen ke daai cï thilima, cïn ke luɔny bï dhïŋ ca ya dhïŋ nyic. Nyan jaleda, cie muɔny dhïŋ cäi. Nyïïr kuɔk aa yen ke daai cï thilima, cïn ke luɔny bï dhïŋ ca ya dhïŋ. Nyan wun alian, nyan diɛn adhëŋ, nyan juëc mathon, nyan thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Raan kën thiëëk thukar jale, acïn amit nyi jiɛɛŋ bï yöök në cieŋ de yic. Adhïŋ guɔ apiɛth jiɛɛŋ ku ka riöök. Nyan cïn nyin guɛn ajɔ adhïŋ wïc nyic bei cieŋ, ka cï lec yak weŋ dɔl en. Nyan ë thukari cäi, ku yen ye miöŋ cäi, ke pac ëbɛ̈n yen ke nyan jale. Bɛ̈n dhïŋ, nyin muɔny kën bï, ka kɔɔr ba bɛ̈n rundɛn. Nyan ë thukari cäi, ku yen man wɔ nïïm tënë, aca lëu luɛɛl kë ye ɣɛn. Aban wään mäthä, Col Nyɔk aba cɔɔl, ku kam kɛn Col Nyɔk cɔɔl, ke wɔ wɔdhie wɔ ye Krithano, këda bɛ̈n yuk lieu thok rin ke Nhialic, Jacob Mayɔm Kon, yen ka bï lieu thok lɔ̈ŋ. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yɛn ke Reverend Jacob Mayɔm Kon Ayak, ke ka rin ciëk akë, we wël ke we piɔ̈ɔ̈th, thaŋ ë thaŋ de Nhialic bï wɔ Nhialic leec, cam Nhialic yen ke dïtoor cu tim abil, yen ka cie bless. Aca këde plan ku kën Nhialic ë thiëëc ke cï lëu. So wël ke we piɔ̈ɔ̈th ku lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic de athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec në piathdu ku dïtdu ku lajikdu. Yïn leec ku yïn mat cï wɔ bɛ̈i, të cït tënë yïn Nhialic në rɛ̈m. Në miɛt ë piɔ̈u nyan awundu dït tɔ̈, cu tim abil aa waar, kënë dukunyde, aye de kon kuɔl Malith. Yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kë la yum në piny nɔm, ee yïn ke ye bɛ̈i. Cï man cïn kënë bɛ̈i, ke ye kë la yum. Nyan awundu ee gat kë piɔl guɔ̈p, ku ka cï thöl, ayen ka cïn adït tɔ̈. Ku yen ka mit wɔ piɔ̈ɔ̈th, yïn ke cak miɛt de piɔ̈u yïn Nhialic. Yen yïn cul ku wɔ yiic ba jɔŋda athiɛɛi cɔl tɔ̈ kenë wɔ. Buk pol ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th ciëën, në wël ku yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Cï man tɔ̈ awundu Henry, Bishop Garaŋ Deŋ. Ayuk ŋɔ̈ɔ̈th wɔ thiɛɛi bï ya lɛ̈k ë yïn. Yen bän wɔ yiic ku cɔk wɔ bï gɔl ë yïn, wɔ buk thöl ë rinku, ku yïn buk leec. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. We cuk leec wedhie bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku we nyic keek, we kɔc kuɔ, we kɔc ë family. So rɛ̈ɛ̈r ka piɛth, agut cï tënë, an bï Col Nyɔk ba cɔɔl, ku wɔ bï juɛ̈ɛ̈r kë mat wɔ nïïm tënë, ku ba juɛ̈ɛ̈r dap la tueŋ. So Nathaniel, come. Hey, thank you, Kondit. Before I proceed, I would like to ask all of us to stand in a moment of silence, because in this family, Isaiah Kuot lost his father in 2015. So before I begin my speech, I want us to stand up for just a minute to at least respect General Kuol Malith Rech. Thank you very much. You can now be seated. Lakin wɔ nɔŋ kamaan kuɔn tɔ̈. So acan ba jäl bɛ̈n ke alë bï ya mix. Alë ba lueel në thoŋdun cä gam, ku yen alui ke wɔ. So General Malual Majöŋ Ciŋkuɔc, Doctor Majaŋ Agɔn Atɛm, Honorable Addis Ababa, General Majur Aleer, Honorable Deng Tiel Ayuen Kuor, Father General Mabil Awar Yuɔt and family, Uncle Rech Malith Rech and family, Isaiah Kuot and Doctor Chuti, all the honorables and generals present with us, gentlemen and gentle ladies, good evening. It is another blessed Saturday in the Republic of South Sudan for us in this family, and for you, our guests, it is specifically a blessed Saturday for a very talented, smart, hardworking, respectful, and humble young lady, Doctor Chuti Mabil Awar. In our family's dictionary, Doctor Chuti is an ideal woman for our kingdom. And Isaiah Kuot Kuol Malith is very proud to have her for a lifetime. In brief, Doctor Chuti Mabil Awar is a daughter of General Mabil Awar Yuɔt Mac from Koch, Kapat, Boma, Makuac Payam, Bor County, and mother Amor Mading Ali Ripac from Guala, Kolnyang Boma, Kolnyang Payam, Bor County in Jonglei State. She is married to Isaiah Kuot Kuol Mil is here. Kuot is from Abodit, Kolmarek Boma, Jalle Payam, Bor County in Jonglei State. Kuot mother is Apajong Achun Yong from Kongor, Kongor Boma, Kongor Payam, Twic East County in Jonglei State. Now, earlier we stood up for a moment of silence, and that was because we respected General Kuol Malith Rech, who unfortunately went to be with his father, God the Almighty, on 9 December 2015. Now, the family is here. Rech Malith Rech is here, Kony Malith Rech is here. General Kuol's wife are here, Anyier Mawan and Man Malith, Dieng Mayang Kok, and all the kids. So if you are there, family Malith Rech, stand up and wave. Math kɔc, thank you very much. We ca leec. Our father-in-law, Mabila Warrior, is also here with family. Pa baba da bara jɔt ku ba kɔc wave general. Kënë family cï bɛ̈n ëbɛ̈n ku jɔl a Koc community. Thank you very much. Accepting our invitation to together celebrate the greatness of this beloved daughter, wife, mother, and who, despite financial challenges, busy family schedules, raising children, and spousal demands, triumphantly graduated with the MA of Medicine in Pediatrics and Child Health from the University of Nairobi. In other words, she is a pediatrician, one of those rare doctors in the Republic of South Sudan. Dr. Chuti stands by Isaiah Kuot Kuol Malith Rech every day. At all times, she is a protector. In tough times, she is a deliverer. In marriage, she is loving. In motherhood, she is caring. In life, she is collaborative. And in family, she is a builder. By achieving this high educational credential, Dr. Chuti is an inspiration to young women, youth, and all education seekers. Therefore, this today is a Thanksgiving celebration. We would like to thank God Almighty for His protection and wisdom, and in a special way, thank Dr. Chuti for her commitments and humility. In this room, we have a diverse representation of South Sudan. I would like you, our family, friends, colleagues, and in-laws, who will be our speakers tonight, to keep your speeches to this commemorative achievement. Let's keep away from politics in the interest of joy, social interactions, and reconciliation. Once again, we are grateful to have your presence. Thank you so much for sharing this joy with us. Now, my name is Ability Cholnyok. I am the lead MC for tonight. My co-MC, Michael Mabior Makwach, where are you? You can come up here. My other co-MC, Kona Lier, Ko, you can also come up. And of course, we have our distinguished MC from our in-law side, Adol Makwin Kang. Now going forward, I will call upon Michael Mabior. Athiɛɛn Nhialic ë pïïr, we cä ke muɔ̈th wedhie rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë run cï lɔ kën ë nïn wä raan, ku raan ë diktor. Na ɣɔn akɔ̈k ke dɔm bec, benyden ë ye ŋɔ̈ɔ̈k ku ka näk ayic, ku ke ye yuic nɔm ë duɔl lööny. Go lueel ayï Mabiɔɔc ë wɛl ke kɔ̈m, bï na kɔ̈m kënë. Go lueel ke yïn kɔn jam wä diktor, go diktor yuɔp, ku jal lueel diktor raan atuany wë taban ke kënë. Lueel acä yen wɛl ke kɔ̈m, go lueel nɔn. Ë benyden abï dhil tɔ wei yic. So, dun miɔɔc wal agut pei run, na ɣɔn ruɔn piny ku yɔl a raan pan akëm, ke la ku yök ë tuany ë yic. Kën ba ya kɔm. Wɔ jäl diɛɛr Diktor, Diktor aa ye daai ë kamec. Kën alec wɔ Diktor Acuti, man bï ya daai në tuɛny tuɛny ke mïth, ke piɛc ke dhiëëth, ku mïth cï ŋuɛ̈ɛ̈n, Nhialic kën yïn, Acuti. Ke wɔ cï bï gääu aköldä, aköldä ye cuɔl, kën acä aköldä cuɔl, kën cɔl raan töŋ bä lɛɛc bï gam, Diktor, ku ke Professor, ku ke Honorable, jɔ leec, ku bär bä bï jam. Bäny ke baai kedhie, në cieŋden ëbɛ̈n, tɔŋ thok në akuma, ku në cieŋ ë panda, kɔc dït ke kanitha, kamaan kuɔ në wut Koc, ŋɛɛr bɛ̈ny keek, ku dhil a waar në wut Guala, tɔ̈ në Kolnyaŋ, nɛ̈rkuɔ, në wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, panda wut Abɔ̈dït, wut Jëlë, ku paan cuk cɔɔl ëbɛ̈n, kamaan kuɔ, we cuk loor ë rin ke Yecu Kërtho. Kɔc cï jam tueŋ, aa ka juëc acï ke lueel, ke bï kɔc acï lueel. Ke bä lim tɔŋ week, alɛɛc agämku week, can ka juëc looi keek yom Sabit. Ku we cï bɛ̈n wedhia, man cï we bɛ̈n, aya thiɛɛi tɔŋ wɔɔk. Kënë aya thiɛɛi tɔŋ wɔɔk, ka thiɛɛi ayï dhuno. Ka bä lɛ̈k wek, ya thiɛɛi dhuno madë. Yen aca bɛ̈n wään ë wedhia, ke piɔ̈u ë miɛr. Kë piɔ̈u miɛr, ke kɔc thii tɔ̈ ciëën ë wakɔ̈ɔ̈th, naŋ Isaiah Kuɔl Kuɔl Melik, ku Doktor Acuti Mabil Awaar, paan Kuɔl Melik Rɛɛc, paan Melik Rɛɛc ëbɛ̈n, amit piɔ̈ɔ̈th. Ku na mïth ke piɔ̈ɔ̈th, yen ka cï kɔckuɔ ayöök lɔ lueel alɛɛcda, ku bä thiɛɛida bä cöl ke kɔc piɛth cï wɔɔk leec, kɔc cï wɔɔk honor. Ë ka bä lueel ëlä, alueel ë mɛnh piny koor, yen cï raan luɔi lon piɛth. Na cï luɔi lon piɛth, go jäl thiëëc ku lueel raan dït, yen aluɔi lon piɛth cït kënë yöŋ ŋö? Go lueel, yïn nhiaar. Lɔ na nhiaar ɛn cï manë, cak aman yɛn mɛnh koorë, tɔ̈ɔ̈n yen tɔ̈ kak piny, ke yïn tëëk ɛn tëëk kam acök tënë, cak aman yïn raan dït. Go raan go jäl luäŋ, a wën ke jiëër Yecu lueel ke piɛth abï ya piɛth nïïm. Wek kɔc cï bɛ̈n wedhia cï wɔ piny thook, kamaan kuɔ, jɔl a wek wedhia wek kɔc cuk cɔɔl, athiɛɛiduön ë kaar ke ka buk yiɛ̈n wek. Kë bä lueel, ana der naca min ayukuɔ, ama bi kalamu be lahja bita Jiɛŋ, inu zaman bitana masha, fa ana basal ikhwa wal ikhwat jambakum. Azol al garib ma zol ma basma lahja bitana bita Jiɛŋ, yasadu yitarjimu lo al kalam al nahnu fiu. Min hina ana bigif, shukran jazilan. Honorable Helen Akeny Marial, we cuk leec bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Kënë ye mɛn, kɔc kɔ̈k alɔ ke bɔ̈ ya, cï man wän mäthda, General Ayer Akuɔc, yïn cuk loor bɛ̈n cïn bɛ̈n. Kënë ye mɛn ke purtha ba gam, abï la wut Abɔ̈dït Pagɔl, naŋ Uncle Pandäk, Pandäk Guɔl Rɛɛc, yïn cuk loor. Uma, kɔc dït ke paan Bor, mɛ̈ɛ̈th ke Isaiah Kuɔɔt, ruɛ̈ikua, wut Koc, Ŋɛɛr Mabil Lawar General, wut Guala, we ca keek lɔɔr, wut Kɔŋɔɔr, we ca keek lɔɔr. Ee kënë miɛt piɔ̈u arëët, ku ke lesson ë kë cï looi në Diktor Chuti Mabil Lawar. Ee kë piööc week ke we ye shabab cï thiik në diäär cï gät. Du yï kɔc ë të yök yïn en thïn, yï bɛ bï raar cï man cï Isaiah Kuɔɔt cïn e looi. Tik acï bï ya piny në man bakic, të cï lɔ thukul, të cïn bɛ̈n nɔm nɔ̈k en piɔ̈u gäär. Ke ka ye kuɔny bï lɔ. Man ë diktor kë ca looi, ee kë piɛth arëët. Wɔ cï thiaak ku wɔ ye wut Abɔ̈dït. Në ŋö wɔ cï naŋ diktor bï rëër kenë wɔɔk? Man yïn cï bï rëër wën ë Koc, aya Abɔ̈dït, yen ka bï rëër thïn ku yen ka ba kony në këdun ca piɔ̈ɔ̈c. Në ŋö yï rɛ̈ɛ̈r në keyiic? Wɔ la piɔl yum arëët, ee kënë acie Chuti etök, yen ee takë kë cïn kony, kë cïn kuɔny ënɔŋ Kuɔɔt. Acäkï tïŋ man ë jɔ̈ɔ̈k en ka ke rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n, ku kek rït cï tör, yeŋö yen luiin ënɔŋ raan, raan cie tik bɛ̈n të nɔŋ en kë ye moc? Ku thïk tɔ̈ dhël, kë tɔ̈ ke thöl secondary school ka cie bɛ lɔ tueŋ, kɔc bï ke wek acie bɛ lɔ. Ee ba yen ke yen piny, ku jälkï tïŋda, ba dhɛɛl ke tɔ̈ en ke thïn, ku ke lon cï lon acï looi. Të nɔŋ wɔk, Diktora, yïn cï wɔ jar nhial. Mabruk alek, ku mabruk alena, në kë piɛth ca looi. Ë ya piööc nɔŋ kɔc Bor kedhie. Në man thiɔ̈kë, yïn cï ya tïŋ bɔ̈ në diäär kuɔn ke cï gät cök, ku ka ca waan thok, ayïn kë cï masters aca bɛ̈ɛ̈i në medicine, ka yïdï. Okay, diäär tɔ̈ kenë wɔɔk cï man, Honorable Nyariei Aluɔŋ, yen ke tïŋ ë cï piööc wäär tueŋ thiaku. Na wäär, ke man, Ŋɔɔŋ Awel Ajïth, acï bɛ̈n ke cï piööc. Ku jɔl a diäär thii jɔl bɛ bɛ̈n ciëën wäär agɛt. So, mabruk. Aba ke bɛ wɛɛi manë. Raan dɛ̈ abï jam ye wɛ̈ɛ̈r yïn abï lɔ ke ye PhD, ke wɔ cï naŋ kɔc. Abï degree, abï bachelor abï looi. Yen, mabruk Isaiah, kë ca looi wën, diktora. Kony cïn ë kony. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen dït kën kek bɛ̈n. Raan tueŋ ee Doctor Makuei Malual Kääŋ, lueel an cï guɔ̈p piɔl lɔ en cï bɛ̈n. Raan ë rou ee General Magɔt, Magɔt Jɔk. Ku raan ë diäk ee Doctor Tɔŋ Cäär, Majöŋ Kuɔl Madiŋ. Keek aa jam awɔc cï bɛ̈n, na ka cï wɔ ke lɔ thïn. Anɔŋ akököl thiin cï lueel aba juiir ëtɛ̈ɛ̈n. Ë dhaman rɔt thiëëk ë cuuti, ke nyïïr ke Makuac aake cï dhëëŋ dït looi. Kuac ëtɛ̈ɛ̈n, aa wɔ kɔ̈k ke jɔl ë wɔ ŋa lë buk ye dɔm nɔm, ë cïn ë dit ca. Ku raan ë ye bɛ̈ny në ye runë, ee raan ë cɔl Honorable Akim Gërëŋ ë ca wööc. Alueel na cï rɔt ba dhuk piny ëköölë, bï Diktor Acuti, kënë Gurkuɔl bï wɔ ba cam ë piɔ̈ɔ̈th cï man ɣɔn ë 2010, kɛn cï piɔ̈u miɛɛr, ku nyïïr ke Makuac aa cak yen miɔɔr wɔ. Miɔɔr wɔ bï yöör ë yom tëneen yen kan. Në ëmɛn ke raan ba cɔɔl, abï yök nɔŋ ɛn, ee yen. Raan ba cɔɔl ëmɛn, ee raan paan Manith Rɛɛc, ku bï jam nyin paan Manith Rɛɛc yic. Yen ka ba cɔɔl, ku raanë ee bɛ̈nyda, ee cɔl Rɛɛc Manith Rɛɛc. Ke rɛɛckuɔ, ku mɛ̈thkuɔ, kɔc akuma, ku kɔc ke Nhialic, we cak loor, we cak muɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në kë ban jam thïn, kɔc bä ke nyuɔ̈th wek ke paan Mabila wäär, ku ke Diktor Cuti, man Rɛɛc Kuɔɔr. Ka cï ke looi ke ka bä ke lɛ̈k week, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋda wën, Amɔ̈r Madiŋ. Amɔ̈r Madiŋ en ka ban gɔl, kën Mabila wäär. Kɔc cï Diktor Cuti cï dhiëëth, ku ka cï piööc, ë kɔckë, alɛc kek arëët. Na cï keek, ke cïn miɛt piɔ̈u. Të cïn kuöc piɔ̈u, na cak dhiëëth mit ku kuöc piɔ̈u, ke ka cïn kë luui kɔc. Kɔc Mabil, we ca muɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn, wa miɛt piɔ̈u, ë kɔc ayï piɔ̈u miɛt yïn raan ë la bä röl bɛ riääk. Na lɔ ke ya la kuëër duëër alë, ke ke miɛt piɔ̈u, ku acie lɔ ke rɛc tɔ̈ gäär. Amit piɔ̈u arëët, në kë cï kɔc mɛnhdiɛ̈ looi. We baai, anɔŋ lɔŋ Cuti në Mabil, Diktor Cuti. Diktor Cuti, ë kë cï looi, acä piŋ na cïn kɔc juëc cie looi, cïn diäär cie juëc cie looi, aku cï röör akën röör kɔ̈k akën kë looi. Ala piɔ̈u yum yen, kë cï looi cie la diktor. Kɔc bï ke luɔi ala cuk, Diktor Cuti, abä ke ya luɔi ala cuk ke tɔ̈u në Nhialic. Nhialic abï ya kony ë ke. Raan cï dëër abï ya piath, yï cin. Ake tök kënë kë cï looi. Kë cï Cuti looi, mïth tɔ̈ në Kenya, abï mïth dït cï dhuɛɛc, cie kɔ̈k lɔ bɛ̈i, ku kɔ̈k atɔ̈ ke nyïïr, akuc thok ë Jiëëŋ. Akuckë. Mïth ke Cuti, kënë kɔn kuɔl, anyic thok ë Jiëëŋ. Ë kööl wäär aake bɔ̈, wɔ jɔl lɔ ku dam wënden cɔl Rɛɛc, yen cɔl man Rɛɛc. Ja thiëc ku luɛl, bäär akënë, yï mɛnh ŋa? Go lueel, mɛnh kɔn kuɔl Malik. Go jal lueel, ku yï cɔl ŋa? Go lueel, an, cɔl Rɛɛc Pagöl Abɔ̈dït. Ku rin ke Rɛɛc Pagöl, aake kën ke gäm ë. Ee yen ke ɣöt ke gɔl ëtök. Ka ya cɔl Rɛɛc Pagöl man Abɔ̈dït. Aca piɔ̈ɔ̈c cï käŋ lueel ke rou. Wɔ ya thukul cï Cuti kueen, ku piööc cï mïth piööc, mïth ka cï thok ë Jiëëŋ. Këde diäk, kɔc kuɔn ke köölë, diäärkuɔ, ku nyïïrkuɔ, acie köölë bï moc thiik. Na kööl ke kuɔɔr de bï thiik, wɔ ke yï Cuti, akën lëu wɔ. Na ɣɔn bïkë, bï kamaan, kamaan ke ye nyïïr. Ke ka jɔ bï lueel kër moc, luɛl na cï bɛ̈n, ke ka cï luui yen, wɔ la thïn, kɔ̈k Malith, ku wɔ la thïn Pagɔ̈ɔ̈r la loiku. Ku kaŋ ke ca kɔn wëu cuuti, go rɔt wulën, ke koor. Ku ane cï riɔ̈ɔ̈c, aluel ka bï yök arëët, ku ka ca bï lëu jiël. Wek kɔckë, cuuti Mabiöör akïn thöl akuɔth agut ŋa rëër ë nakɔ̈u. Aya lɛɛc kënë, kakë ke diäk, acie cuuti ke looi. Ku ke kaar ë acïn kɔc ke looi ke juëc. Bï moc thiin aye diäär ɣööt. Bï tiek bï mïth muk, ë duɔ̈ɔ̈r apɛi cï man tɔ̈u në Kenya, aye mïth aa thok ë jiëëm kuc. Aba kɔc, ka le Jithaya kɔn ë kuɔl. Kɔn ye kë ca looi, ee kë la yum. Aca piŋ lɔŋ Juɔ̈r Boor, ku aca piŋ lɔŋ Kuanduɔ̈n, ku aca piŋ lɔŋ Abuɔ̈tdït. Ka mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ka mit piɔ̈ɔ̈th arëët lɔŋ yïn. Ee ke kënë cï lueel, kɔc juëc acï diäär ben puɔ̈l bï lɔ në thukul yic. Ku kë ca looi cïn ë puɔ̈l cuuti abï lɔ thukul yic. Acie wɔk ë leer yïn wɔ kɔckuɔn. Ee tɛ̈ cuuti wën kuɔɔr en lɔ thukul yic, go gam ku piɛth. Täkë waya, lakë tueŋ waya. Man, kɔ̈k cït ka ka bäk looi. Kɔc ke dhiëth kuɔɔt, wut Kaŋöör, wut Anyaŋ, we cä ke leec. Din duɔ̈n ë cä ker, ku luɛlkë wa mɛnh nyanda, acie muɔɔny ë nyic. Ë din ë mabruk, raan cä ke cï nyiɛc cä. Ë din kënë ɣɛn. Acïn kë luɛl ke ka, an, lec paanda Abuɔ̈tdït, cï man raan kääc alööm tënë, ɣɔn yen, cïn Marun Kuɔl cïn ë moi, yen ke bï kɔc, kënë an cï bï lɔ Kenya wan yen. Wɔ ka cï bï lɔ kuany cök në pinyde, abï rɔt looi bï ke cï pïïr. Ku ben bï jäl bɛ dhuk thïn aben jäl. Yïn raan wäär dhiëëu Kuɔl Malith, Kuɔl akïn thou, Kuɔl apïïr. Pɛlë Kuɔl wäär cï lɔ, ku Kuɔl cï döŋ, ee kuiir këden ye looi, ku ka jal yök ëkööl. Ye yïn, kuɔɔt ë ka, ë döŋ. Abï wɔ cieŋ ke wɛi paanden, ku ka lɔ kë piɛth lëu bï bɛ lueel we kɔc Bor. Kënë ee kënë paanda, ku ke këde, en ka cï looi. Ku ka nɔŋ kë thiin ë paan Bor, na lɔ riɛɛr ku le gun, ku ka bï dhiac ke kony. Bï kony pandɛ̈ɛ̈nden, ka bï kony pathuɔ̈ude, ka bï kony paneer ë yï cuuti. Abï ke cin maar ku ka piɛth aa looi. Cï man kääc ɛn tën ɛn bec, wek aa ca tïŋ ɛn kääc ë lɔŋ tök. Ke wëi dhiac ke jam ke, a wëi ke Kuɔlda, Kuɔl thiin ku Kuɔl dït cï jäl, ke ka kuany. Ka ya jam cï man jam ɛn. Wek, we ca ke leec. We ca leec wek kɔc ë guiir, wek kɔc ke paan Bor, wek kɔc ke Jɔŋlei. We ca ke leec arëët. Ku Kuɔl kɔn wän määth ala mɛ̈th ke cï man de cïn ke kueen, aa kueen ke gup, ku ka ca ke piŋ an, de kueen ke. Yen ke raan piny lëu kënë, raan aa mɛ̈th ke. Na riɛɛr ke la mɛ̈th yök, na lɔ ke rït kony en, nuanë ke ka kony mɛ̈th, aa cök röt kuɔt. Man rɛ̈ɛ̈c, Diktor Cuti, yïn jɔ leec rin ke wun wäär ku jɔŋdït lajik. Ɛn, acuk recognize cï man ë cï wɔ piŋ, kɔn Kuɔl anɔŋ tiŋ thiinde, Kueer Col Mɛn, ë nyan Biɔŋ. We cɔl ke we kanitha, ba Col dït ba kan lɔ̈ŋ, Col dït ë taban, lakin Biɔŋ ake represented. So, we cuk recognize and welcome. Nyïïr ke Kolnyaŋ, malɛnkuɔ, we cï raan ë cɔl Ciɛɛr Rɛc Kuɔl, Ciɛɛr Ɣɔc Bɛ̈ŋ, Ciɛɛr Ɣɔc Thɔn, Ciɛɛr Rɛc Athɔ̈ɔc ë we yen miɔɔr. Ee yïn. Makuac ya. Ɛn ëmɛn ke purtha ba gam, aba gam raan tök, ku raan tök abï jam në nyïn juëc yiic. Abï jam ke ye diktor, ku abï jam ke ye ustaz. Lanu ciuti, anɔŋ kɔc ke ye piööc. Raan tök bï jam, bï jam ke ye dupiööc ciuti. Ku abï jam aya de yen ke raan tïŋ ciuti, medicine man ye ke ye kueen. Raan cɔl Doctor Elijah Maluŋ Luɛth. Diktor, yïn cuk loor. Në rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋ Lajik. Amin. Kë tueŋ dït, man jal bɛ̈n tënë, tɛ̈n kɔc juëc man aa ku gäi, ku luel, yeŋö cï Diktor Maluŋ cï bɛ̈i munasaba yic. Yen ajak aa ke ken ke pakëër ke cie la thïn. Simply, ee yï yen cie la munasabati. Ku sabab ba lɛ̈k wek, cie ŋanë, la në thɔn ciuti. De rɔu, acie luel ku luel ba jam. Daiman, ya confuse. Acan lanu kë cɔl protocol, acie kë ya nyiɛc lueel. Ba tëë ya lueel, ya lueel ku luel protocol observe. Acan lanu ba kɔc jäl ba piɔ̈ɔ̈r, dɔc confuse, en cie rɔm rɔt kɔc. I'm sorry. Wek kɔc high ranks ka akuma, wek cä ke bï nyiɛc cɔɔr rin, wek cie lan adɛk nɔm ke cä dhɔl nɔm wek. Although cï ke luel nhial, I can fix in my mind here. But wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku ka ya luel protocols, I observe. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r, ku dhiat tënë, röör ku diäär. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Të man bä yɛn tënë, kɛn bï jam. Akar wa kan lɛc cuti lan adeke, akar ba lɛc cuti, akar ba lɛc kuɔt, kun kuɔt malith. Pil en je cuti la dhïn tënë. Ee pil na ye raan cïn thabur. Ee pil en ke kɛɛk. Wek ke lek gisa. Ɛn tɔ̈ Madani. Anɔŋ kë cɔl metro. Ee nurse kebir. Ee wakɔ̈u, acïn raan kɔɔr raan bï a nabɔth cï kën yök, go luel adïïkë. Cï mudir pan akëm cï luel adïïkë. Metro. Thaa thiëër ku rou kɔ̈u. Ë tɛ̈ yöör ke monyde. Taban riɛl lɔ, riɛl akuma. Ader kɛ̈ɛ̈c pïïr ke thupara cï kooth, ku kooth. Go ya monyde ë bɔ̈ bei. Bï ku thiëc, aha. Go raan luel ku luel wakɔɔr diktora. Go lëu ku tïŋ thaade yic. Luel kɔɔr ye wakɔ̈u. Yɔŋ yïn adï ye thaa kɔɔr ŋö? Luel ku luel ka cï lɔ. Go suak arabia go riɛnde door ku le ɣɔk dhöl dhuk an akëm. Lakin ku lɛ̈k mudir ku luel acï mony lɛc pen. Aku luel ku luel ë tik apen, metro apen mony de. Go waraga gɔ̈ɔ̈r. Adek yen ke cɔu luɔi. Jɔl yɔn nhial yen. Jɔl lɔ paan tɔ̈ ke diktor thïn, jɔl lɔ, jɔl thupara koth. Go bɛ̈n bei mony. Ke ba bɛ̈n dhuk piny ku le, aa. Go diktor, go dum ku luel yïn, kë kɔɔr go diktora. Go le yöŋ ë diëëu go cï lɔ. Go löŋ bï juɔk bei, juɔk cïn ë cou, ku luel ke yïn ŋö, cu cou luɔi. Acu cou luɔi, na ye raan cï kör bï aa luui, wën thaa yen cï, duty ye cɔl, juɔk dek. Ku nyin wɛ̈ɛ̈r, ku wël nyin. Ku kɛ̈r röör ku le bɛ̈ny, ku bï ku le nɔ̈k ë laarkë. Yen field en cïn cuk la thïn wënë, wäär ë ŋuan. Lakin man cïn jäl bɛ̈n ke specialist. Taban, cie kuai, cie ke kuai. Yïn ke decision, yïn ke decision maker the last. Na cï raan luel ku raan luel raan ë taban, ka cï luel ku luel bï juniors bï tïŋ. Yïn rɔt jɔt, anɔŋ kë ba la piŋ ë yic, anɔŋ kë ba la piŋ yï cin, anɔŋ kë ba la piŋ ë sama, ë sama ë tääu ke yïn. Ke ka ke nhiaak abï nyuɔ̈th mushkila tɔ̈. Ku yïn bï jäl jam, ku luel ku gär kënë, ku gär kënë, ku gär kënë, ke ka jɔl aa orders. Jɔl ke la looi, ku tit. Ala waraka le bɛ̈n adë, en decision aba bɛ̈ɛ̈i bei. Ba jäl luel yïn raan wën nɔŋ raan ye trust, ë jɔl luel gär kënë, ku gär kënë, ku gär kënë. Na nɔŋ kë luel rɔt looi, jɔl a yöök telephone. Yïn kë cï naŋ telephone. Ka dɛn nɔn ë cïn telephone. So yïn kuɔt, ba degree of tolerance. Ba dhiac ke raan nhial. Kërë rɔ̈m, kë piɛth cï Chuti looi. Yani yen, taban, Chuti lui kënë ɛn. Min yen kharaj. Ke ya house officer. Be ba bɛ̈n ke on top of training. Be ba bɛ̈n ke medical officer. Dhiac ke lui kënë ɛn. Ajɔl lɔ ke kɔr specialization de la looi. Ke ka cï lueel ku lueel ku lueel kɔr ba nyuc go tiëm. Cï cɔl selection. Ku jɔl bɛ̈n ku lueel ɛn kɔr ba. Rɛ̈k acï kan looi ke adam. Taban medicine kënë Europe. Anɔŋ kërë mïth thii, ku anɔŋ kërë kɔc dït. Kërë mïth thii ë thok page 14. 15 le tueŋ, ë kërë kɔc dït. Yen ke të yï wɔ jäl bɛ̈n. Ë cï kan luel bï looi internal medicine ke kɔc dït. Go waraka gɔ̈ɔ̈r recommendation. Ale bɛ̈n, ke cï bɛ̈n ku geer ënɔ, lueel ɛn kɔr ba gäär waraka ŋadï, kërë atfal. Go lueel ka piɛth. Aca gäär en. Yani, kë piɛth de, yen the training, she was so cooperative. Daraja, yani, baid shadid, cooperative. Ku ke kïn, rëër kɔ̈k en bec lɔ, ke jam. So I was very happy with her. Kërë diäŋ den wala ŋuan den bɔ̈. Ë field ɛn cɔl medicine, acït cäŋ wutic, cäŋ wutic ë nyac kë, anɔŋ dhuk, anɔŋ raan dït. In medicine, whenever you don't specialize, ba rëër ke yïn ye general, ke mɛth koor yïn, wala raan lëu bɛ̈n bei yï cök, bï rɔt wek miäk wei yï tooc. Ku na nɔŋ kë lueel, ke yïn ka dɔm yïn raan rac, you are not cooperative, acï bosses acï ke respective. O, yen adhal kɔc. Doctor ke dhie specializing ke dhie a dɔm dɔm ke yïn. Acan a lui ŋadï den bɛ̈nyden a lui depending. This marhala cï, ca bak cï cuti. I like it. Kërë dhïnyden, ë raan adäk yïn cï dharith aca nyuɔ̈th colleagues ku. Anɔŋ kɔc juëc, taban, wäär tɔ̈ wak Sudan, ba specializing was a difficult thing. Ba la nyuc imtihan, ku yïn le dïk, yïn bï la kuany wei, bï kɔc kɔ̈k la tɔ̈. Ku nyiɛɛi yïn cuɔp wei, ëla cɔk kë cu rëër kɔc nyïn. Në ëmɛn wäär en cïn bɛ̈n, cïn kɔc bɛ̈n tënë, anɔŋ duɔl juëc cï kɔc cɔɔl ku lël abäk for the specialization. I remember Egypt ku jɔl abɛ̈c, kɔc juëc abɛ̈n, write me a letter, write me a letter, ka ke gäär letters. Ku jɔlkï jäl lëkë. Na cï lɔ, baad sanaten ke raan ë la bɛ̈n, ka jal bɛ̈n ku la mabruk, jɔlkï du thöl. Ei, akën thök. Aŋö dï, wëu akën ke lɔ tuɔɔc. Wëu ke cem, wëu ke fees school, wëu ke të bï tɛc. Acie ke lɔ tuɔɔc. Wazara. Kɔc bï ya la bɛ̈n, bɛ negotiate ku be raan dhuk, amiɛt cï a fail ka la bɛ̈n. I'm sure ke man by this time, adï ke consultants kubar. Ke të cï be tɔ̈ ke just only specialist. Kɔc ke man, yen, ke ɣɛn kënë lueel dhaman, ke kën ya lueel rɛɛc dït ënë, an, ke raan cɔl Kuɔl, Kon Kuɔl Mani. Ë raan piɛth arëët. Kɔc juëc manë, yen akɔɔr bï tiŋ bï piööc, bï lɔ nhial, ka luel tik abä dhöl. Ale piööc arëët, ku bɛ̈n a wuɔi piny. Ba yen raan cï bɛ̈n, raan gäk bɛ̈n, ee yök ke piɔ̈u ŋadï, an, cï kör bɛ tik piööc. Ku bä ka ciɛn ka, bï ke bï dhɔ̈l yen ka thiith yen, tɔ̈ ke lɔ ɣɛn. Yen ka bï yök ke cïn piööc, ke cïn ke na ŋɛc bï ja cï ke ya yök, abï ka dhɔ̈l guɔ̈p. This is not medicine. Kë cɔl riëëc bɛ̈n, ya piööc cïn piööc paan Bor. Päl diäär, päl ke kueer bï piööc. Cï man cï Kuɔl man cïn kënë looi man, you will get a respect nɔŋ kɔc juëc. Respect de bï tɔ̈ nɔŋ kɔc juëc. Päl ke diäär, ca ke piööc. Go ke luel an, dek abä dhɔ̈l guɔ̈p. Dhël abï bɛ̈n ë jam wun yiic. Këde diäär, këde dhetem den bä lueel, ee yen cuti. Ee yen ë alcoholic security. Acï ke lieu kueer. You go and specialize. Acan lanu, thɛɛp bɛ̈n kë, taban kɔc ke tɔ̈ gidam, abï lɔ maai, abï thou. Acan kɔc ke bɔ̈ ke cök, cïn preparation cï looi, ku cïn kënë piööc, ke kɔc aa lɔ döŋ wei. Ɣɛn ade këdiɛ̈ maar, kë cuti, yïn cuti, ye kɔc kuɔn ye ke lɛ̈ŋ. Paan ɣɔn cï la waar, ee kɔc nhiar talim arëët. Acie cuti tök yen cï medicine looi. Raan ë cɔl gäi, bä dhuɔ̈k lui kënë ɛn. Ke diktor, aku guɔ tïŋ nɔm nyan ken bï man alëk, people can specialize, ku acïn anything that stands ke obstacle in front of you. Abï gäi abï jai ke lui wɔ saduk. Ye raan ë nɔŋ ambitions. Ku yen, ë kakë, ke ka bä ke lueel, ku yïn cuti, ɛn ë cak diktor akɔ̈u jɛ yom, ku raan cä bɛ̈n, go lueel kën bɛ̈n, ku jɔl athic ku le tënou, go lueel ke nɔŋ të cɔl DMC, go lueel ye tëŋ yeŋö looi, go lueel, apla de cuti. Go lueel ke kën lɛ̈k ɛn. Kën lɛ̈k ɛn, jɔl lueel kën ca lɔ manë, lakin anɔŋ nɔm bï ka. Ku yen ë lueel nɔŋ nɔm bï ka. Mïth kuɔn bɔ̈ tɔ̈ tënë, yen, Diktor Akau, Diktor Alier Nyɔk, wek aa kɔc dït ke tɔ̈ wäär. Ku ajɔ Nyɔk Ayɔm akën, atɔ̈ ŋadï, mïth thök ken, atɔ̈ Uganda. Cuti ke cï bɛ bɛ̈n. Fa information important. Man adek yen kɔc can bï ya share bardu. Anu bï nɛn piɛth arëët. Thank you very much for calling for me. Wït, bac bɛ̈n. An mɔny Abuɔdït, an mɔny Pagɔ̈th. An raan kɔn lual min Pagɔ̈th. Yen an bä wuur man wek wɛ̈t ka ku kë ye looi ke rɔt juiir acie diɛk. An piɛc bɛ̈n an bä wuur man thiin. Ku raan kɔ̈ɔ̈c yïn kɔ̈u, yïn kɔ̈ɔ̈c ë kɔ̈u. Raan cɔl Kuɔt Atuŋ Rit, ku jɔl a Cuti Mabil Awaar, aa kɔ̈ɔ̈c aa kɔ̈u tɔ̈ an tɔ̈ wuur. Ake ca wëi miɔɔr këlä. Dïn ban yɛn ke piɔ̈ɔ̈ny, aba tääu. Dïn yï Pagɔl piɔ̈ɔ̈th nhial. Pagɔl gɔl run thöl. cɔl Akuak Aɣɔc Riaar, Andiëu cï kum Mayam Aɣɔc Riaar. Kuan apany ë wuc run cök mɛn jɔ̈ɔ̈c Mariam, ku raan lɔ nyan piɛth. Kuan apany ë wuc, kuan apany ë wuc run cök mɛn jɔ̈ɔ̈c Mariam, ku raan lɔ nyan piɛth. Kuan apany ë wuc, tïŋ piɛth ku makuur en wun nyöör nyan piɛth aya cï gal ë kuɔc cuk päl wɔ pagäl, en ke wɔ cä piŋ keek. Kör kual Aɣɔc Riaar bï wun ɛn ë cɔt tëën. Tïŋ piɛth ku makuur en wun nyöör nyan piɛth aya cï gal ë kuɔc cuk päl wɔ pagäl, en ke wɔ cä piŋ keek. Kör kual Aɣɔc Riaar bï wun ɛn ë cɔt tëën. Pagäl guɔ wuc run thök, Andiëu cï cɔl Akuak Aɣɔc Riaar, Andiëu cï kum Mayam Aɣɔc Riaar. Kuan apany ë wuc run thök mɛn jɔ̈ɔ̈c Mariam, ku raan lɔ nyan piɛth. Kuan apany ë wuc, tïŋ piɛth ku makuur en wun nyöör nyan piɛth aya cï gal ë kuɔc cuk päl wɔ pagäl, yen ke wɔ cä piŋ keek. Kör kual Aɣɔc Riaar bï wun ɛn ë cɔt tëën. Wun lɔŋda cï raan ë kuany röör, awɔ wɔ kuan ë gaar, wɔ ka nɔm ŋɛc cɛn baai tïŋ. Cïn wun acïn ë ya tër gal nïïm. Wun lɔŋda cï raan ë kuany röör, awɔ wɔ kuan ë gaar, wɔ ka nɔm ŋɛc cɛn baai tïŋ. Cïn wun acïn ë ya tër gal nïïm baai. Wunda wɔ wɔ kuan ë gaal, wɔ ka nɔm ŋɛc cɛn baai tïŋ. Cïn wun acïn ë ya tër gal nïïm baai. Wun ë mïth wä ka yɔ̈ɔ̈m rem yany gaal, ku rem ayɔ̈ɔ̈m gaal, ŋa bɛ̈ɛ̈r wɔ baai. Ku path ayuku nhiaar wɔ pagäl, ku rinkuɔn cie pïm. Wun ë mïth wä ka yɔ̈ɔ̈m rem yany gaal, ku rem ayɔ̈ɔ̈m gaal, ŋa bɛ̈ɛ̈r wɔ baai. Ku path ayuku nhiaar wɔ pagäl, ku rinkuɔn cie pïm. Adul ma jam ku nɔŋ cuɔl dul ye. Kun cur acïr kun thïn ë thïn guɛɛr. Raan ë cɔl Cudi, ayic bï ke cɔl Cudi Mobil, ku ke bä miɔɔc thok le diktor. So, ee Doctor Cudi Mobil. Lakini Cudi yïdë ku yïdë, acï kɔc juëc nyic, yen ke portrait de kënë. Bï wɔ raan cɔɔl, raan biography de bï kueen. Raan kënë ee Brigadier General Deŋ Gatluak, Deŋ Athoi Gatluak. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee yen, ɛn ye cɔl Deŋ Athoi Gatluak, ɛn mony Nyarweŋ. Ku ɛn ë mɛ̈thë ë Kuɔt. Ɛn raan baai tënë. Also, ɛn ë mïthit, my sister, Anyiɛɛr Mawan, Manyuɔn Abot, ë nyan Nyarweŋ ë man ë Kuɔt. Fa kënë në ka ca bɛ̈i, kuen acïn ayiɛk this important role. Ban biography ë Doctor Cudi, ku bɛ̈n kueen, ku bäk tïŋ kɔc wën cï jam aa kɔc ŋic Cudi. Ku ayen biography abuk nyuɔ̈th week, na në raan bï ja jam, ke bï ja jam kë je ŋic Doctor Cudi, ye ŋu biography de ku CV de. Fa yen up to this point, Doctor Cudi, please join me. Ku yïn my brother Puɔt Bar, ku Bar kënë mïth ya. Na ca biography kueen, ë ka bï ja jam yen Doctor Cudi, bï ja defend it, bï career de, bï ŋoot ke lueel. Ku bï Kuɔt, bï lɔ bï tïŋde bï leec, ku bï lɛ̈k baai, tïŋde yen ŋö. Kɔc ke service cï duɔ̈n cï awël tïŋ këde kääc këda. Ka cï jäl bɛ̈n tueŋ ka looi kääc ke maath. Up to this far, a great achievement, ke ca nyuɔɔth. Okay. Doctor Cudi Mabil Awar Yuot, a medical doctor by profession, ku training de a field of children health. She was born on 23rd July 1985 in Khartoum, Sudan. Mabil Awar Awar Yuɔɔr from Koc, nɔŋ kɔc kan, ku mamade, Mɔɔr Madiŋ Aliɛr Pac from Bala. Of course, Doctor Chuti, abɔ̈ family, wën kɔc nhiaar education. A family, a giant family, cie kɔc cuëëc thïn ëbën. Ku babaden, a decorated general in the army, in the police. Mïth akäc kënë sibling, Aluɛl Mabil Awar Yuɔɔt, economist by profession, ku ke banker. She currently works at the Bank of South Sudan Central Bank. Doctor Mabior Ebet by profession, ku yen alui kën UN FAO. Doctor Gai Mabil, anɔŋ bachelor's degree in medicine and surgery. Ku yen currently alui master's degree alui pursue in radiology at University of Nairobi. Thom Mabil hold a master's degree or a degree in social science. Ku ja John Mabil, a banker by profession. Kakë wek baai, aa mïth akäc kënë Doctor Chuti. Alë bäk go tïŋ, a family lui kɔc compete in term of education. Doctor Chuti is married to Isaiah Kun Kuol Malith, ku en ke family akï. They have been married for 13 years, ku ka cï Nhialic ke bless with five children. Among them, raan dït ke yic ëtënë, ee ye rɛɛc muny dït, yau de en 12 years. Paŋ ke raan, ë bäny wut, en ë ka ŋäär kɔc ke. Ku la nyan kënë den, Nyaŋ Akou, Nyaŋ Akïkën, math kɔc nya, ku lɔ Cuɔth, Cuɔth ë mony Kɔŋɔɔr. Yen acï mention wën earlier, ku luel Kuɔth panɛ̈den Anyaŋ. So ka ke cï ke lueel wën thɛɛr. So yen aya lueel Acuɔth ë mony Kɔŋɔɔr, but of course ë wën Kuɔth. And then Upper Jok, Upper Jok is missing in action. Atɔ̈ somewhere around it. And then the last, ku ka cïn the last, a General Kuɔl, en ke Kuɔl dït akï kënë. Anɔŋ 1 year and 1 month. So happy birthday to you. Anɔŋ röör kɔ̈k cï ke piɔ̈ɔ̈th aa puɔl. Agut cï diäär ya cï ke piɔ̈ɔ̈th puɔl ku luel, raan cï thiaak, ku raan ë mïth acie lɔ thukul yic. Kɛn ke tïŋ ëmën, and I'm very sure Doctor Chuti abï mïth kɔ̈k ke dhïc abï ke ɣaat, ka na lok bɛ̈n miäk, ka bï ya thiëër pamke. Primary education kën secondary, Doctor Chuti went to El Sema Primary School in Khartoum, Sudan, for her basic primary education. She sat for primary leaving certificate in 2000 and scored impressive 229 marks out of 250. Almost acï de good nyin ëbën. That score make her the top student in that school, which was 91.6%. That was in Pinyiri do you marks kene bol kwa chi bebe. That performance, acï yen bɛ̈n ca lɔ thukul yic, Abu Bakr Al Sadiq National School, where only top students aye kek admitted thïn. Unfortunately, General acï bɛ̈n redeploy outside of Khartoum, so that forced the family, ku ja Doctor Chuti, to enroll in Al Zohor Secondary School, where she sat for secondary school certificate in 2003, and again scored 76.9%. That performance also, acï yen bɛ̈n ca lui admitted to medical school. Doctor Chuti was enrolled University of Juba under government scholarship in 2003 and graduated in 2009 with bachelor's degree in medicine and surgery. Upon completion of her bachelor's degree, Dr. Chuti again embarked on her career. And then she started working in National Police Hospital in Khartoum and also Juba Teaching Hospital. In 2013, Dr. Chuti was appointed by the Ministry of Health as a medical officer. And she briefly worked at Juba Teaching Hospital before she took educational leave. Wo cï join here by Apajok. Apajok, ë nyan Kɔŋ Maria, ë man, in 2017, Dr. Chuti commenced and started her master's degree program at the University of Nairobi and graduated in December 2021. Now, it's worth mentioning that while she was in school, also she was juggling family, ku ja kuɔth, ku ja kek mïth ca ke tïŋ tënë. She used to work at night ku during the day. Dr. Chuti research was on prevalence of malnutrition among primary school children aged 6 to age 14. Her finding was that 44% was malnourished. And this is significant empirical evidence that this problem akɔɔr ba addressed by the government. And that's why in that study yen ë looi. Dr. Chuti currently works at Gertrude Children Hospital in Nairobi, Kenya, as pediatrician doctor. However, her aspiration is to come back to South Sudan and continue to contribute to health sector. In conclusion, acakë go tïŋ whereby ku testimony Dr. Maluk, that yen Chuti is the dedicated mother, also in her field. She has shown to young children, women, that education is possible. Yen a true trailblazer to almost every young girls. Ku ja diäär. Fa Chuti, God bless you and God bless your family. With these few remarks, yïn ba yiëk microphone, ku ba your statement ba luel. And thank you very much. Wek kɔc kuɔ, nyan kënë Dr. Chuti anɔŋ a small piece of dedication kɔɔr bï kueen before ben mele ne ben jam. Chuti's niece, Atong, wants to read a small dedication to the auntie before she speaks. So wants to go first. Nyan diɛ̈ lueel yen bï kɔn tueŋ nyan ke kɔn bɛ̈n. So, jɔkë bɛ̈n. Hello, my name is Nyankuot, but my dad prefers to call me Tunya. I would like to welcome you to this exciting day we have all been waiting for. And I would also like to give thanks to my mother for being a strong and brave woman, and also being a very strong mother to us and being a very strong doctor. I would also like to give thanks to her for being kind and caring to everyone around her. Good evening, friends, family, and all protocols observed. It is such a great honor to stand before you. My name is Atong Kual, and I'm Chuti's niece. On this momentous and joyous occasion, I would love to celebrate this amazing woman who showed me that true heroes have no gender, that strength, courage, and success is both masculine and feminine, and that not all heroes wear capes, but some wear scrubs. It is an absolute privilege to get the opportunity to congratulate my ultimately beautiful, ambitious, kind-hearted, intelligent, resilient, and hardworking aunt. A million congratulations to you, Queen. That's one of an achievement. We all know that it hasn't been easy. All the way from juggling with your mom, wife, daughter, sister, aunt, and friend duties to dealing with extremely busy hospital schedules and board exams. Diamonds, gold, and designers are cool, but nothing beats a lab coat and a stethoscope. Some things just can't be purchased, they have to be earned. And you outdid yourself. You 110% earned this title, our pediatrician, Dr. Chuti Mabil Diawar. Not only have you paved the way for me, little Apajok, Nyang, Akir, Athieng, Yar, and Ro, you have a truly infectious personality that makes a positive impact on everyone around you. You are a living proof that one can have a million responsibilities on their plate and still manage to thrive, triumph, and strive. So thank you, Auntie. Thank you for being a very dedicated, thoughtful, and compassionate doctor that you are today. You always go above and beyond and work tirelessly towards a healthy outcome. There's no enough words for me to express my happiness and joy. Keep using your stethoscope, for it's the most precious jewelry you can ever wear, Queen. Not to forget the white coat, for it's more than just a uniform. It's a dime, a true symbol of professionalism in the medical field. I am blessed and lucky to have an auntie like you who knows how to do so many things and is patient enough to teach them to me. Thank you. Thank you for always loving me in spite of my flaws and shortcomings. I don't know what I did to deserve such an amazing auntie like you, but I'm so proud I get to introduce myself as your niece. Thank you, Grandpa, and thank you, Grandma, for raising such phenomenal and extraordinary children in the society today. I am proud to be a part of this family, and I will forever look up to your footsteps. I love you, Mom, Uncle Mabior, Auntie Chuti, Auntie Tuam, Uncle Guy, and Uncle Johnny. And last but not least, I would love to extend my thank you messages to you, Isaiah Kuot, aka Uncle. Thanks for being there for my auntie and cousins, for always believing in her and not giving up on her. She wouldn't have made it this far without your support, love, and care. Thank you for choosing her and being a part of her life. And Chuti, keep doing what you do. Keep saving children's lives and spreading more positive impacts. You matter more than you think. We love you. And to all girls out here tonight, Chuti took a first step. It's up to us to follow on her footsteps, keep studying. The society needs more heroes like us. So thank you. Okay, good afternoon, family, colleagues, friends, and special dignitaries present today here. I am very delighted and excited to see you all here. It shows just how much you love and care for me. Thank you for turning up in such huge numbers to celebrate one of my most special and greatest achievements. Becoming a doctor has always been my dream from childhood. I didn't just decide it in one night. I have always had the passion, the love for it. My biggest inspiration were my maternal uncles, Dr. Benjamin Maleng Alier, one of the best surgeons in South Sudan, and my late uncle, Dr. Abraham Gai Witkon, who went to be with the Lord. They were always on the look out to treat patients, relieve their pain, and save lives. I also, not to forget Dr. Yusuf Zubair. He was one of my consultants. He's a consultant pediatrician. And I did the internship under his supervision back in Khartoum, in the police hospital. One day, he told me, "My daughter, I see you have the potential. So, you have the potential to become a very good pediatrician. And all this took me through this journey to become a pediatrician. I'm happy here I am today, a pediatrician who is determined to improve the health system in South Sudan, to improve the health system for all the neglected children who are going to be one day the future leaders of this country, doctors, engineers, teachers. It wasn't an easy journey to walk through. Allow me to say that. It was tough, rough, and hard, with a lot of obstacles and trials and roadblocks on the way. I remember a time when I had to stay back, not to do my exams because I had a baby, my baby Apajok, and I was left behind by a few months. I felt really stressed, and I thought I wouldn't make it, but I thank God that with determination, passion, and love for my career, I managed to come this far. As we all know, it takes a village to educate a child. And so I want to take this opportunity to thank every single individual that played a role in my academic journey. My first appreciation goes to the Lord for giving me the strength to carry on, no matter how hardship, and for always guiding, blessing, and protecting me with my family. Another special thanks goes to my life partner, Isaiah Konukwal Malet, for always being there to support, love, and care for me, and my late father-in-law, General Kuol Malet, for always giving me the encouragement to progress in my career. I will not forget my dear parents, Mabila Awar Yuot, General Mabila Awar Yuot, and my mother, Amor Madinga Alier, for always being there for me, my siblings and my children. And I have also relatives who really stood for me to finish this journey. Because of you, I really made it this far, and I would want to say today, thank you for everything you did for me. Yeah, my last will be, I would want to encourage the youth, especially the women, not to give up on education, whether you dropped out of school really early, whether you're not even in school doing a business, keep doing what you're doing, because as mothers, we are the builders of this nation. Continue and never give up. For all the special dignitaries, allow me to speak in my mother tongue, the Dinka, because the majority of audience here today, they speak Dinka. Wek kɔc cï guiir ëköölë, acan bäk piɔ̈ɔ̈th bï miɛt kën wɔɔk wek paan Konukuɔl, ku paan Malith Rɛɛc, wek ca ke leec arëët. Alɛɛc tueŋ, alɛɛc tueŋ kɔɔr ba gam, akɔɔr ba gam Nhialic. Tän cïn tök kënë ɣɛn Kenya, ku kony ɛn acan ba master's program diɛn ba thöl, kan nɛm cin mïth niɔp arëët. Wun mïthkiɛ̈ ë cï ba riaar ëya, të ɣɔn gɔl ɛn ler paan ë cɔl Australia. So, ë cï yic kɔc, lakin Nhialic ë bï tɔ̈ kënë ɛn arëtic. Alɛɛc rou aba dhuɔ̈k wun mïthkiɛ̈, Kon Kuɔl Malith. Na cie yen, ke tɛ̈kdë ee kën gɔl, lanu këriëëc ëbën, ee kör raan bï school fees cuar piny cï man wën cïn e lueel tënë. Ɣɛn ë bɔ̈ kɛn cï thok degree, ku bɛ̈i ku gal paandiɛ̈. Këdiɛ̈n tɔ̈ ënɔm acie ba dhiɛc kan lɔ tueŋ arëët, ee tɛ̈kdë ba mïthkiɛ̈ ba ke tïŋ ku ba looi, because na ye medical officer, you can always work. But yen aca bï lo encourage, lo supported, ku le lazim ba la tueŋ. Yen ë thol masters ke in business administration in Nairobi in 2013. And he kept telling me, lazim ba dhil masters ke ba ke thol. My first admission in University of Nairobi acï gääu. But yen, acï bï lɛ̈k ɛn ku luel wɔ lë buk lɔ Eldoret, ku ba la yök another admission Moi University. Acan ca bï gääu gɔl ë master kënë. Wɔ cï bï lɔ kënë yen, ku ɛn cï bï la gam ya, lakin ajuɛɛr cï Nhialic juiir, ë cï juiir ke University of Nairobi, yen ban masters ke looi thïn. Raan de yen ba leec aya, alë ba lueel, yen Kuɔt ë raan ë dhëŋ, ku ë raan piɛth. Ku raan acie piath atök, kɔc ke dhïth thïn aya, aa cin thok thïn. Raan bï dhuɔ̈k lɛc arëët, ee Wurɔt ye Kuɔl Malith Rɛɛc, acï tɔ̈u wɔ yic tënë, ku yen ë raan thiekic arëët, ka juëc cï ke luɔ̈i paan Bor, ka juëc cï ke luɔ̈i paanden, jël ë kuɔ bɔ̈ dït, aa nyicku keek kedhie. Ku yen ë luɔi treated cï nyande. Ku ë lɛ̈k ɛn ku luel yïn mɛnhdiɛ̈, akar bä la tueŋ piööcdu yic. Nɛn bï tɔ̈ ëköölë, ye këde miɛt piɔ̈u arëët, lakin acïn të buk luɔ̈i yen, ë ajuɛɛr Nhialic ëbɛ̈n. Raan rou ba leec arëët ë Marɔ̈ɔ̈diɛ̈, Apajɔŋ Acunh Yɔŋ, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen akën yök baai, yen Marɔ̈ɔ̈diɛ̈, yak cï nyin jäl, ë jɛn nyin ke wun mïth ke koor arëët. Lakin ka ya ke piŋ, ee raan ë piɛth, ë piɛth piɔ̈u, ku ya dhɛ̈ŋ. Ku na nɔŋ kë looi Kuɔt ëköölë, ke rɔm ë yï man kenë wun. So kek aca ke leec, ku ɛn mit piɔ̈u, can bä thiaak ëtënë paan Malith Rɛɛc. Kɔc kɔ̈k bä ke leec ya kɔc ke dhïth ɛn. Baba diɛ̈ Mabil Awär Yuɔ̈t, jɔl a mama diɛ̈ Amuɔ̈r Madiŋ Aliɛr. Keek aca piɔ̈ɔ̈c, ku dhiɛckë ke kuany acök agut cï bä la paandiɛ̈. Ayï wäär luɔi ɛn magister diɛ̈ Nairobi, ake ɛn neem thaa thok ëbɛ̈n, aye röt wɛ̈ɛ̈r baba lë bï bɛ̈n, na ye thaŋ luɔi ɛn imtihanat ke mama bɔ̈. Acie kɔc juëc ye looi, lakin acï luɔi ɛn. Wek ca ke leec arëët, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Kɔc raan de ba leec, ai wäär bɛ̈ɛ̈r paandiɛ̈n, anɔŋ kɔc cïŋ kenë ɛn arëët. Ku kɔc cï, raan cïŋ kenë yïn, acie ruäi nyin abac, lakin ë raan nɔŋ këpiɛth ye luɔ̈i yïn. Ku ë raan anɔŋ kë nuan yïn ke kääc yï kɔ̈u. Panɛɛr monydiɛ̈, panɛɛr Wurɔ̈ɔ̈diɛ̈, Tïdiɔ̈ɔ̈r, Anyir Thiɔ̈ŋ Nyɔk, Anyir Thiɔ̈ŋ, akɔr ba leec arëët, yen aca kony arëët ë muŋ ë mïthkë, acan muŋ ë mïth yen ke kɔn yï riɛɛr yï thukul. Na cie yen ke tɛ̈kdë, wäär raan gɔl luɔi Kenya kë rɔt lëu. Raan de ba leec ë wun paandiɛ̈, Matiɔm Ayɔ̈ɔ̈k, wäär tɔ̈ wɔk Nairobi, ë rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk, ku yen ë wäär mïth ë Kuɔt. Anɔŋ ka juëc cï ke kony tënë mïthkiɛ̈, ke Kuɔt liu. Apiɛth ë ya ba dhuɔ̈k lɛɛc ëkööl cït ëköölë. Paan Malith Rɛɛc, alɛɛc kek ya, Wurɔ̈ɔ̈diɛ̈, Rɛɛc Malith, Akɔny Malith, ku jɔl a diäärkɛn. Acieŋ kenë ɛn apiɛth, agut cï wäär cï Wurɔ̈ɔ̈diɛ̈ nyin jäl, ku aca ke dhuɔ̈k lɛɛc arëët. Raan de yen ba leec, kan kën guɔ lɔ, ba kɔc cï guëër wakɔ̈th leec. Ë one of my professors, University of Nairobi, ë cɔl Prof Nduati, yen ë kɔc arëët kenë ɛn. Because paan ë cɔl Kenya, especially this University of Nairobi, acï raan kääc kenë yïn apiɛth, ke tɛ̈kdë yïn cï lë ba thök. So yen cä kam aliu ɛn tënë, alë ba dhil dhuɔ̈k lɛɛcde. Paandiɛ̈, wut Jëlë, jɔl a wut Abuɔdït, we cä ke leec diäär ku nyïïr, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ajuɛɛr ëbɛ̈n, ku cie wek ke rɔt lëu. We cä ke leec arëët, Nhialic kenë week. Ku jɔl a panɛɛr monydiɛ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cï bɛ̈n ë paandiɛ̈ kɔ̈u aya, we cä ke leec, alɛɛc dït arëët. Kɔ̈kkï abɛ̈n wäär Uganda, ku ke bï ke ke yen barnamij. So, we cä ke leec, we cï kɔ̈ɔ̈c paan wun nyanduɔ̈n kɔ̈u, Nhialic kenë week. Raan de bä leec ë paanda Makuac, Juɔ̈r Koc. Jɔl a nyïïr ke Makuac Diamond. Wäär acuk ke lɛ̈k, but zaman ë cï kë cä rëët, but acï them bï dhil bɛ̈n. We cä ke leec, wut Kolnyaŋ, panɛɛrdiɛ̈, we cä ke leec aya, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku cäk bɛ̈n, bäk buk kɔ̈ɔ̈c wɔ kɔ̈ɔ̈th, wɔ ye paan, wɔ ye mïth ka Mɔ̈ɔ̈r Madiŋ. Alɛɛc dït arëët adhuk week. Acïn këdït bä lueel, an cï thök ë jam, just a bit on education. Ai diäär ka kɔɔr bä ke luɔi encourage. Kë ye cɔl piööc, ë töŋ ka thiɛkï, ku yï laar ɣɔn kën ke kɔn tïŋ pïïrdu yic. Yen akaar bä lɛ̈k wek duɔ̈t ke wek piɔ̈ɔ̈th. Na ye raan ë pɛ̈l thukul de level primary, ke them bä lɔ secondary. Na de pɛ̈l level secondary, them bä lɔ university. Acan yen, piööc acïn tïn kɔ̈ɔ̈c thïn, ku piööc acï run nyic, cɔk lɔ rɔt bä dïr, nɔŋ piööc bä piööc, kën lëu bä dhiɛc kën lɔ tueŋ, kënë piööcdu. Acïn këdït bä lueel, bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week, wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, cï guëër wɔ kɔ̈ɔ̈th. Ku bï Nhialic bï we dhuɔ̈k, ɣän kuɔn bï wek ëthïn, pial guɔ. Lakin raan tɔ̈ kɔc cïn representation në speeches bï bɛ̈n, yen ke the only exception, kën ku päär kënë. Taban, Pajɔŋ Acun Yɔŋ ë dhiëëth kenë nyïïr akäckë. Ku na cï dhiëëth ke nyïïr akäckë, ka ke ka ya malɛnkë. So, naŋ mɛlɛn töŋ Kuɔɔt cï lueel, Kuɔɔt acï lëu bï jam. Ke ɣɛn kën kɔc ɣɔn ë yen acan bä malɛn bä ke represent. Fa raan yen ka gɛmku 30 second, ke gift den bï gam, ku all the other gifts akën ke päl. Ë can bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r nyic, nyïïr amit kedhie, ka we nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r wedhie, ke we malɛn kuɔ, yen ke raan loi këduɔ̈n ëkën. Fa dhil a tem bä bɛ̈n 30 second. Okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, we kɔc cï guiir. We cä kek leec dhaman cä ke yiɛ̈n wɔɔk. Köölë ee kööl ayup, ee kööl ë miɛt piɔ̈u. Ë tɔŋ paan yï Kuɔɔt, ku tɔŋ paan nɛ̈ɛ̈rden yï Kuɔɔt, ku tɔŋ kɔc cï juëër ëbɛ̈n, ku jɔl a paan yï man rɛ̈c adë. Alɛɛc. Alɛɛc dië, ke an ɛn dït bï gam, am rɔt ka lueel, an ye cɔl Adhiu, Adhiu na Tïma Piɛɛr. An ë Pakëër, an ë Bërë. Kɛ̈ndiɛ̈ ë nyan Akuɔl Abony ë Gäk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Anyaŋ. So gift dië alɔ tɔŋ Kuɔɔt. Appreciation ka jɔ gäm Kuɔɔt, because Kuɔɔt acï tiŋde, acï bɛ̈i public, acï bï luɔi appreciate ë kɔc nïïm. Kë cï ë ya pleasure, ku ë ya miɛt piɔ̈u ë tɔŋ moc kenë tiŋde, ku yen ke nhiëër yï tik ke moc, ë yen ke ye nyuɔɔth. So Kuɔɔt alɛɛc arëtic, ë raan tɔ̈ në thön ril kerou, yï paanden kenë panɛ̈ɛ̈rden. Wut Abuɔdït ë wut ril, ku wut Anyaŋ ë wut ril, ku ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. So ɛn, gift dië ba gäm Kuɔɔt, Kuɔɔt yen level de ë international, ë merit. So tɔŋ röör kuɔn kɔ̈k tɔ̈ tënë, yak diäär kuɔn looi cï man ë tiŋ Kuɔɔt. Ago diäär ala tueŋ for more education. Thank you. Elders acï bɛ̈ɛ̈i. Raan cɔl Mawïr anɔŋ din cï ca man Rɛɛc. Wok ë kɔɔr bï kuɔɔr kan jam, ku Mawïr bï ke jal ruai din man Rɛɛc. Ke yï kuɔɔr lueel man cï man Rɛɛc jam ë din Mawïr, ka bï kan lɔ ku jal guur. So yï Mawïr. Bukit. Ayo, Senator. We ca keek leec we kɔc cï guëër. Athiëŋ ke ɛn kaŋ wiëër ril ë miɛt piɔ̈u, raan de ku cï piɔ̈u miɛt ë piɔ̈u rɔt lip. Dïn ë ca, ni cï bɛ lueel ëmën këdäŋ, ë cï nyuɔ̈th anɛn këdäŋ bï looi ëlä, ke ca ke bɛ̈ɛ̈i ke diäk ka wurou, guɔ tɔ̈ guɔ bɛ̈ɛ̈i. Aca tïŋ në piny nɔm, raan ë këpiɛth looi, raan ë këpiɛth looi, yen ke naŋ athiɛɛi. Kë ba lueel ë bï Nhialic bï kɔn kuɔl bï thieei, ku bï man Rɛɛc Cuti, Diktor Cuti, bï kek thieei. Wan ka thieei duɔn, bï kɔc nhiaar rɔt yïlë, bï lɔ̈k aa tɔ̈ athiɛɛi, yen kek diën liɛm nɔm we. Raan ba leec, ë Dababa, General Mabil Awaar, ë cɔl Dababa Rɛɛcke. Raan dɛ̈ ba leec, ë Mama Amor Madiŋ. Mɛnh ë këpiɛth nyiɛc looi, abï jäŋ tïŋ lë, ë ya mɛnh ca piööc, ë lueel ë nhial. Isaiah Kuɔɔt, kɔn Kuɔl Malith, aca tääu dït ku luɛl la, ë piɔ̈n wäär de Kuɔl ë Nyaaŋ waidiɛ̈, ë kë cï yiɛ̈n yïn. Aca tïŋ acï raan dɛ̈ lueel nhial. Kuɔɔt muk ë piɔ̈n ë thïn, ë piɔ̈n general, ë kë tɔ̈ kenë yïn. Nhialic kenë yïn, yïn ca leec. Dït aba tääu. Adhɛŋ piɛth guɔ cieŋ piny riëëu, nyan de baba, Mabil Alueŋ Dhuɔɔr, nyan Makuac anɔŋ dhïŋden de piɔ̈u, yïn käŋ tiam nyan adhɔ̈ŋ, ë dhïŋ piɔ̈u ke tiam, yïn kënë na cie dhïŋ piɔ̈u, ë de ken tiam acï lueel në kärɛc arëët. Na bɔ̈ ku tääu cökde, ë ka luɛl, luɔi piɛth ë lueel Mamɔr Madiŋ, bï da baba mïth piööc ë ka piɛth bï piööc mïth ka dhuëëŋ aa tɔ̈u ciɛɛŋ piɛth ë, ku loi kë luɔi lɔ tueŋ. Yen ke kë yï röör ŋɔm apiɛth, ku loi lon wën bï lec riaar, lon wäär loi ke kucku, yen ke kë cuk leec wadhie. Ciɛɛŋ piɛth cieŋ Ajiëŋ riëëu, ba jɔ man nɔm nhiɛɛr, ayen ka piɛth looi thïn, ɛn leec adhɛŋ cït woŋ. Atuŋ rit kɔn Kuɔl Malith anhiaar cieŋ piɛth bï jäŋ cɔl atueŋ. Yen ke piɔ̈n ɣɔn lui wuur piɔ̈n yen ke piɛth nhiaar, bï raan mande bï dɔm kë, raan lui këden piɛth ku bï tiam ke yen bï dɔm kë, yen ke kë cïn tiam man Rɛɛc. Piɔ̈n piɛth adhɛŋ, piɔ̈n ë Kuɔl ë waidiɛ̈, yen käŋ nyiɛc looi. Piɔ̈n ë Kuɔl ë Nyaaŋ acï yiɛ̈n yïn, muk apiɛth ca jɔ tɔ̈u ya. Kuɔl ë Nyaaŋ ë nhiaar apiɛth ler kɔc tueŋ, adhiɛl ke nyic. Kuɔl ë Nyaaŋ ë nhiaar ka piɛth ler kɔc tueŋ, ku kek aa ka looi keek, ë tiam kenë man ë Rɛɛc. Acie man ë Rɛɛc cï bɛ tiam ëtök, aa tiam kedhie. TJ. Wek ca keek leec. Wek ca keek leec, aya luel, yïn cï piɔ̈u dɛɛt man ë rɛɛc, ku looi ke piɛth ë ciɛɛŋ wec. Raan nhiaar kɔc ë piɔ̈u naaŋ ke piɛth bï kuɔny jam. Yïn cï piɔ̈u cɔl ril, yïn kën ë piɔ̈u kan jɔt nyɔk. Në path, ku kul ayen kɔc paany nhiaar, ku luaar kɔc, ku pääc kɔc, ku luaar kɔc. Ee kënë na cï raan cï tiam ka yen ye leec, ku raan kɔc nhiaar aye tak, yöŋö piɛth bï luöi kɔc. Yen ke kë thɔ̈k ëna tum rek ya. Anhiaar kɔc arëët, këde rin tɔ̈ ënɔm, ee bï kɔc luöi kë piɛth cït ŋö. Ku yen ka tɔ̈ kenë man ë rɛɛc yɛn, an, ee cï cath atök ë luɛɛl, de man ë këlei bär, bu happiness da bu lɔ share. Ee kënë, ee cɔl man këlei na nyaar ma wëër, ee nyan first class, ee nyan ë mɛlënë, ee nyan ë mɛlënë atum rët. Nhialic kenë week, wek ca keek leec. Mawër wën cu leec, I think Mawër wën cu cɔk ka cïn diɛɛr kɔ̈k ber ca. Now, acïn din ber tääu DJ. No, no, acïn raan jam, jälkë, jälkë. Kackë, acïn raan jam. Kë ka bä lueel, ee mama yen ka cie easy limane. Ni kë ca gam, Anyaŋ Mawër. So, yen kën. Ëda wa ba ke yïn man thïn ë bï yen. Yen. I know cïn kɔc bɛ ket, ɛn an cï bï jam arëët. Mama ca, mama ba tääu ala, tääu din tök ma kɔcda. Ade kɔc acï rɔt ɣɔ̈k cïn ɛn dït. Ku tim kɔ̈r cïn këde tääu. Anɔŋ kɔn rin can ke lɔ määr ke kën ke leec. Ku kë kääc ɛn tënë alɛɛc, yen ke dhuɔ̈r raan ëbɛ̈n, raan cï kɔ̈ɔ̈c kënë ɛn. Kɔc ba ke leec, can ke lɔ määr dö. Marɔ̈ɔ̈r kië, tiŋ dït, Kuɔl Dït, Anyiir Mawan, Yïn ca leec arëët, acan cä bɛ̈n, ku ba yï nɔm bï gur kënë graduation. Raan de bɛ leec, Diŋ Mayak Ëkök, tiŋ thiin, Kuɔldït. Ɣɔn thiɛk ɛn, Diŋ en ke raan ë ya baai, ku Diŋ en ke gɔŋ ɛn, ku Diŋ acï wɔ ceŋ arëët. Ɛn mit piɔ̈u, acan ba yï nɔm gur kënë munasaba dië, ku ba kɔ̈ɔ̈c thïn. Ɛn ke thiin ca nɔm määr, ku microphone ba jal dhuɔ̈k wun mïth Isaiah. Ayen, alec Nhialic, bas an cï gɔ̈ɔ̈r rin paan nhial, në kë can thiëëk nyan Diamond. Kɛn kën jam, an cï bï jam arëët. So, kë ba looi YYJ, tɔ̈ ɛn, anhiar culture arëët. YYJ ɣɔn naŋ ɛn thɔn ë ye loor arëët. So, din töŋden akaar ben thɔn loor, ba jam wän mïth, jam wän. So, YY. Magɔ̈k ayen löŋ looi ya, ku tɔ kuɔm Magɔ̈k tut man wïl acath ke nɔm dɔ̈ɔ̈r dhëli. Cï thɔndiɛ̈ kuath ya jöŋ anyiɛl ke gɛ̈k jɔ̈ɔ̈l ku kuɔn majur. Ɣɛɛt lɔ bït pan wään ë gai thun kuɛth abï ciu. Ca wut yöt ë ma col dhor nyan kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r anyaŋ. Yan ya wut të wun mɛɛt ë tem wun yan ë bï ma bor thɔn abadiɔ̈k. Bor thɔn apan kuɔn duk agɔk, aye kuat dheŋ lum ke dhiam. Any Magɔ̈k ku dam ë bït ë yen aye bäny daai. Ma piöör rëër mïth ke thukul acïn raan bɛ ya loor. Magɔ̈k adhɔl dɛɛu ke cuut ë ma bï rɔt bɛ ɣöör. Lëu cïk bɛ̈n yic thiɛr ë loor. Biu piɛth akeny agut ayen abï ma biur nyaŋ nyiɛm ë kuei acïn adiɛɛr bï thɔn mär. Luk ma bor thɔn ya ku kuiik ma cär agut dau. Man ë muɔɔr thɔn alɛ. Magɔ̈k acï rɔm ë diën nhiaar abï kuur yɔ̈ɔ̈r. Mac kë thɔn kɔn agut alɔ wën cï mïth lɔ në thukul yi, wën diëŋ në mum bï ke gäi ŋak riɔu. Akuëndït awäc bï rɔt riɛm thun wali, na dhil de kë guëër kë cak, akën në mum bï ke ruɔp diën thun. Rundɛn wani aye thun kuɛl ku bï ŋak riëëu. Jiëc na yïn ajuɔŋ akuan ma wundït acök tol. Atuŋ bör, nhiec nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ, raan ë gër mɔɔr yär wiël piny. Abui ka wun abël aliɛɛr ka ë nïm diaŋ kuɛɛr. Ayen, start by recognizing all the dignitaries present here tonight, and especially to my friends, my special friends who have come to celebrate the success of my wife. Without any preferential order, I want to list their names. I know vote of thanks will be given later. I want to call them out. I don't want to give a lengthy speech because my wife has done very well. I don't want to do, rather, I don't want to undo her speech. I want to leave it the way it is. So what I will do is to call out my friends who have come today. They've left all they were doing to come. I also want to recognize the friends of my dad, those who actually fought in the bush with him. And without any preferential order, I want to call out my friends. Honorable Dr. Addis Ababa, the First Deputy Governor of Central Bank of South Sudan, which is the Bank of South Sudan. Thank you, my brother, for coming. You just came back from Malakal earlier on, and you came straight here. I don't take that for granted. I really, really, really thank you for making it. Next to you is Honorable Nul Mendi. Mendi, thank you for coming. And Engineer Garang, Garang Yau, thank you, my brother, for coming. I know you're a very busy man, but you've spare time to come. To my other friends, Dudi Anyar, Alor Majok, my very good friend, Maria Dongrin Ater, who happens to be my boss. He's the chairman of the board of directors of the bank that I manage. Thank you for coming. I also don't want to forget the colleagues of my father. People like Dr. Majang Agod, who happens to be my cousin. Thank you for coming. General Malual Majok, General Majur Aler, I don't know if General Jong Riak has come. General Jong Riak Mako, thank you very much for coming. Is it Jong Riak here? Okay. General Biur Matoto and General Dr. Rajab, thank you very much for coming. You were my dad's friends, and I know you mean well for my father, and that's why you have come. To my family, Kuar Kuar Malith, Jong Akuar, General Malith, Kuar Kuar Pandek, Kuar Kuar Ngang Ayuen, General Ngang, and Dr. Rech Moraja Walen. Thank you very much for supporting us as a family. I don't want to forget Wulen Diarej Malen Rech, ene Sultan, ene Windit Baba. Thank you very much, Uncle, for speaking kindly. Wël ene cä ke lueel, ai wël kë raan nhiaar kɔc, yïn ca leec arëët, kë cïn man Rech cïn wɛɛi. As I said earlier, I will be mixing, and I don't want to say anything that will undo kë piɛth cï man Rech lueel. Kɔc ba ke leec arëët, ai Pathuɔldiɛ̈, General Mabil Awar Yuɔɔt, ku jɔl a Mama Mɔr Madiŋ Aliɛɛr, në kë cï adhiɛth, acä adhiɛth tïŋ rëëric. Cuti Mabil, she's a genius. Anyic käŋ arëët. And Baba wär ë lɔ rɛɛŋ kë nyin adï kë tïŋ cä thiaak kë tïŋ nyic käŋ. And you can see jam cïn jam ni acä guɔ nyic. Ɣɔn lar ɛn paan Mabil, akë ke gam ɛn, ku röör akë juëc röt ke tɔ̈. Ku ka juëc my shortcomings akë bï kueen, ee yï wën tök, ku aya bar, but acï bï lueel, we will actually will take him. So, we cak leec arëët. We cak leec arëët, we provided in my father-in-law, ku in my mother-in-law, we cak leec arëët. Wät mäth cä, ë Diktor Gai, Diktor Mabior, ku John, ku jɔl a nyan kɛ̈i dït Aluɛɛl. Aluɛɛl en ke nyan dït, so en ke kɔn agam. You know, të thiëk yïn, yïn ë lom arëët, so ɛn acï lom arëët. So, but acä bï gam. A run ke 13, en thiäk wɔ röt, and here I am today, en tiŋdiɛ̈. Dhiɔu cä ɣɔn akë cä biɔɔn ë cï rɔt yïn muny cek arëët yïn wɛ̈ɛ̈r tiŋde nɔm, yïn wɛ̈ɛ̈r nyande nɔm. Aba jal tïŋ ë dhiɔu cä, a run ke 13 ku aŋoot wɔ tɔ̈. And I believe Nhialic bï wɔ pär, bï ŋoot wɔ la tueŋ, ku ka juëc kua buk ke looi. Nyandiɛ̈ ke në cï jam. Nyandiɛ̈ në kën ë cɔl Tuïc Nyaŋ, cän akën kɔn naŋ nyankɛ̈i. Wan cïn ye dhiith guɔ rɛl ke Tuïc Nyaŋ, because raan wën kën kɔn naŋ nyankënë, yen cï jal naŋ nyandiɛ̈ kuec nyankɛ̈i, yen kan ë cɔl Tuïc Nyaŋ. Ca tïŋ në jam, bï man bï këtɛ̈, bï man bï leec në kë cï looi. I am sure she's inspired. And many of other girl children that are here would be inspired tonight, that any person, especially any lady, can succeed if you put your mind to what you want. So, and I don't want to spend a lot of time. I want to just thank my wife. Thank you very much, man Rɛɛc. Wäär can riaar, can kök, yïn cï panda ca lɔ muk, ku lɔ ku kuɛn, and here you are. So thank you very much. Yïn ca leec, ku Nhialic abï jɔk. Na nɔŋ kë ya looi, ka ma ŋot kë juak, ku ba looi more. Kë yan bɛ̈ɛ̈i wëi nyuɔ̈th baai, ee raan, ee yïn raan, yïn ke kë piɛth, kë piɛthdu, yïn ke nyuɔ̈th, yïn ke nyuɔ̈th kɔc. I wanted ba nyuɔ̈th baai, yïn adï kë yen, ɛn an mi piɔ̈u wën tiŋdiɛ̈. I'm happy with her, and I want her as an example to mïth kɔ̈k kɔ̈k bï kuɛn. Right from day one, she has always been a number one, yani a star. And ee piɛth, ee këden cï looi ba nyuɔ̈th baai. So thank you very much, man Rɛɛc. Na nɔŋ raan ca nɔm among my friends, General Deng Athoi, thank you very much for reading the biography. Yïn ca leec arëët, it's kind of you. And out of humility, you've done it very well. Ku yïn ca leec. Wël ɛn cä cï röt offered ke MCs, Nathaniel Chol Nyɔŋ Rɛɛc, ku my brother Ko Reverend Mabior Makuac, ke ca ke leec. Wek kë nïn acän bï kënë bï luui. Committees cï ke form de wunda, Jalle, wek ca ke leec arëët. Yïn bɛ̈ny Ayɔm Deŋ, ku yïn bɛ̈ny Awalɛn Bak, wek ca ke leec arëët, kë cï wek luui në kënë yic, ku executives kuɔn ëbɛ̈n aa luui. Bɛ̈ny Abɔ̈dït Nhialic Tït ë luui arëët në kënë yic. Wɔ cï naŋ various meetings acän bï kënë bï rɔt looi. Wek kɔc piɛth arëët. Diɔ̈ɔ̈r Abɔ̈dït ku diɔ̈ɔ̈r Jalle, wën cï röör thäär wën akɔ̈u, ku wën cï bɛ̈n baai, wek ca ke leec arëët. Wek aake yök kɛn luel këdu cï lëu bï kɔɔr ë caterer, wɔ ka bï thäl. Ë nhiɛɛr wek ɛn. So wek ca ke leec arëët. Lastly but not the least, Bishop Hillary, yïn ca leec arëët në kë cïn bɛ̈n, ba thiɛɛi, ba bï yen wɔ kuany kɔc cath kën yïn. Cu tiɛɛl nhial Nhialic arëët. And as a doctor, she believes na de ke yen doctor, ë ilaj ke ye looi, but raan yen raan cɔl piɛl, the healing is done only by God. And thank you for coming. Thank you very much. I don't want to speak more. And Tutu is spot on. She said it all. So I don't want to say anything else. Thank you very much. And why you need to loy? Sïn raan ëbɛ̈n ë pïïr na rek, na rek bɛ̈ny luui tök. Panɛɛda, Wut Anyaŋ, Wut Biöödït, Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aya wäc pälkɛn, ya cɔl ca wël wël, wek ca wël apiɔ̈u. So, ɛn cï bï nɔm man Panɛɛda. Ɛn a very proud Panɛɛda, tɛ̈dɛ ca tïŋ, an cï Panɛɛda ca, ku Kuar Acuth Yɔŋ ca ca, ku mama diɛ̈ Pajöŋ Acuth Yɔŋ aca ke ca. Kɔc aca ke ca panda, ë Kuar Kuar Rɛɛc, ku jɔl a man Kuɔl Nyaak, ku jɔl a Kuɔl Malith. So I think wek nɔŋ kɔc kerou, ku Pagɔl kënë diäk ke nyuɔɔth na de ke wek nhiaar keek. Wek ca ke leec arëët, wal na ma Pajöŋ Acuth Yɔŋ tɔ̈ rɛɛŋ, na ni kïn adhï, ë cït ëköölë, tɛ̈ rɛc cï cut ë cï thiaak të pei. So akaar ba leec, kɔn kɔɔr ba nɛ̈rcä, yï Major General Ajiëth, Ajiëth Deŋ Yɔmdït, ku nɛnɛr Deŋ Duɔt Ajök, ku nɛnɛr Deŋ Acuth Yɔŋ, yen man ë mama, ë luɔu diäk tɔŋ mama, ku nɛnɛr Kueer Acuɔth, yen luɔu rou tɔŋ mama. Atɔ̈ tɛ̈n, ku nyan yen lɔ mama kɔ̈u, ë cän maar, Adan Acuɔth. Yen ka, yen. Raan akën ba leec, ë ku Kuar Acuth Yɔŋ, Acuth Yɔŋ yen ë ku Kuar man, wun mama diɛ̈ ɣɔn thɔ̈u yen, ë ca thiɛɛi. Cï nɛ̈r cä yɔ̈ɔ̈k luel ku wɔ abï a thiëëk ke wɔ baai. Kënë aye nɛ̈r cä yek lɔ̈k looi. Anyïïr cï ke thiaak Panɛɛda, acïn ka thiëëk, wok atɔ̈ wur, anyïï paan Malith rɛɛc keek. Alë bän ë leec ku Kuar Acuth Yɔŋ. Ku alë bän nɛ̈r cä leec yïn ë Deŋ Acuɔth, ku nɛnɛr Marum Dïn Acuɔth, ku nɛnɛr Mathiaŋ Acuɔth, ku nɛnɛr Kueer. Kë cï ke, ma, wundɛn kë cï lueel, kë cï ke lɔ kuany cök. Ayɔ cɔɔl të nɔŋ en këdɛn looi keek. Na ye thii, ke ɛn thii, ɛn lɔc kɛn ë walɛn. So, nhiaar kënë. Malec Panɛɛda na cä nɔm maar, cä nɔm maar wek. Mïth ke Malɛn cä tɔ̈, yï Biöör Adau, ku yï Majuny Adau, ku Diktor Kuɔr Wël, ku mïth ke nyïïr kuɔ tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, kɔc na cï Majöŋ Deŋ Adöör bɛ̈n, ku jɔl a mïth ke nyïïr, adhil atem kɛn cï bɛ̈n tënë nyan Akuɔl Abɔny Gäk, ku jɔl a nyïïr ke Panɛɛda ëbɛ̈n, wek ca ke leec. Nyïïr ke first class, wek ba ke yen miɔɔr në kë cï we bɛ̈n. Yen ke cɔɔk de nyïïr ke Makuac, wek ba ke yen miɔɔr. Awalan ë miɔɔr gam në Kolnyaŋ, so, cie rɛc athɔɔc, so, acïn miɔɔr ba bɛ gam, cän acï leny acï awalan acï jɔi. So, wek ca ke leec arëët. Thank you. Ë mɛ̈th ë Kuɔɔt, ë mɛ̈th da wadhia, wek wën mɛ̈th ë Kuɔɔt, ë cɔl Diktor Kuɔr Wël Kuai Kuɔr Wël. Ë kaamden ke Kuɔɔt, ka ye cɔl Kuɔr Wël Aluan Yɔŋ, ke ka rin ke keke. Acï lueel, kë piɛth cï nyïïr ke Makuac looi ëtɛ̈ɛ̈n, can piɔ̈u miɛt. Na ca piɔ̈u miɛt, kɛn ë raan töŋ de kɔc ke Kuɔɔt, Ke Makuac Girls Diamond aca ke yen miɔɔr wok. Aku dhiëc ke ber ë jiɛɛdë, dhiëc ke ber ë jiɛɛdë, ee Doctor Kuɔl Wël, ku lueel, panɛɛdië, ee nɔm abɔ̈dït de ye köölë, acan rëër rëër en arɛ̈ɛ̈r ke ye muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëmɛn, but aye lueel a charity begins at home. Kënë acïn ë lueel acï piɔ̈u miɛt aya, ë luɔi piɛth cï panɛɛdië looi, kënë acan nyïïr ke first class, aca ke yen miɔɔr ayadäŋ. Ke liu run ke rou, atɔ̈ kënë ɛn abäk e yön aŋɛn, we cä ke lec. Ee yen ë kööl ayum, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët ë kööl ayum, ee kë piɛth, këriëëc ëbën ë jany nyin. Riɛɛr ë tik ë nyuɔɔth, riɛɛr ë moc ë nyuɔɔth, riɛɛr ye kɔc de kɔc ye röt piɛth nhial ë nyuɔɔth. Fa yen, na cä piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke maŋ ka rëër këdït tök, ka rëër tap, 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 tap. Path arëët, thank you very much. Raan dïït aku ye wääda, ku ye bɛ̈nyda General Kuɔl Manyaŋ Juuk, acä apology de cï tuɔɔc, ënë cï bɛ̈n ye köölë, ba thiɛɛi de bï mar ke këda, lakin aye lueel ɣɛn cï guɔ piɔl, wa week pälkë ɣɛn ke ya wac. Wac William Garaŋ Majuk, acu recognize në bɛ̈nde. Wac Aciëk Duɔɔi Ŋarwaŋ, acu recognize në bɛ̈nde. Wac Majöŋ Arɔl Nyiɛth, acu recognize në bɛ̈nde. Wac Nyan Kiir Majöŋ Col, yïn cu leec, ke mat wën wɔɔk man thɛɛi. Wac Nyan Të Many Buɔɔt, yïn cu leec në bɛ̈ndu. David Manyuɔn Ënäk, thank you for coming. Mabiöör Atem Mabiöör, yïn cu leec, ku wek kɔc tök ëtɛ̈ɛ̈n wedhie kën we tïŋ, kɔc dïïr kuɔ, ku jɔl ya wäär yic ke kɔn kuɔn Malith ku friends. If cï kɔc protocol kën ke yï tïŋ, ke yïn cu recognize. Now, jam aye të, abï lɔ lɔŋ kamaan, lakin lɔŋda, anɔŋ raan töŋdan dï jäl. Acan anɔŋ de kɔɔr en anɔŋ prior engagement, ku ka kɔɔr bï lɔ thïn. Pa raan yen ka bï guur lɔŋ kɔn kuɔn Malith, ku wɔ bï wan maath Adol Makuën Kaŋ, yen ka ba ba pär, acan bï kɔ̈k lɔŋde, bï ke ba cɔɔl, ku bï jäl ë dhuk lɔŋda. Fa week, maŋkë wecin, Diktor Majaŋ Agɔn Atem. Diktor, you are welcome. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n në ye kënë yic, kɔc wut Abɔdit, kɔc kɔn Jëlë, ku ya kɔc ke Makuac, kek nɔŋ Cuti, ku wek ëbɛ̈n, wek kɔc dït cï bɛ̈n ë kän yic, we ca mɔ̈ɔ̈th. Ɛn bïn wëlkï abï lik, lanu, lan wär wun ɛn, ɛn col cath ke juëc kɔ̈k cït ë käkiic. Ku jɔ lueel an, bï rɔt dhil dhiël në kän yic, lanu kënë athiekic arëët. Ee piööc, ku be ya piööc tik, ku be ya piööc de akïm, ku be ya piööc de akïm de mïth, ka ŋuan aa ka ke kënë aye cɔl thiekic. Ku kënë, ee yen ke can them bï dhil bɛ̈n. Ku wɔ de ruɛɛi ɣok në lɔŋ de malɛn, ku wun acï ɣok ceth ë ciɛɛŋ thiɔ̈kic arëët, lanu acï luui në yacök në SPLA yic në ɣɔn juëc. Ke ka bï lueel në ye kän yic, yïn kɔn Kuɔl, ëköölë aköl thiekic arëët. Ku kë cie cuɔth thiekic arëët, ee General Mabil Awaar, kenë man Doctor Chuti, aa kek acie kënë acïk cuɔth thiekic. Acï piɔl ë piööcë mɛnh nya, bï kuaath from primary school agut bï la university, abï bɛ̈n ke ye graduate, ke ye medical doctor, cï man en tïŋ bï en medical doctor. Wään abï bɛ̈n yök kë cie kaam kë cï tëëkic. Ku kaam ë pan yï Chuti, ake ke bï ë të cï kek en bɛ̈ɛ̈i thïn kan. Kɔc ka lëu bï ke leec arëët në kööl cït ëkööl. Këde rou, të yan jam thïn ëbën, ke jiëm shabab, wɛ̈t piööc aya cuɔth yic arëët. Lakin kë cï Diktor Chuti cï looi në yeköölë, acaŋ gäi. Ku kë cɔk gäi, aa ka juëc cï kek looi në pïïrde yic cï ye tik baai paande. Tiɛŋ raan mïth wënkë amuk keek ke Nairobi, ku Nairobi ë paaril arëët. Ku ŋoot ke deet piɔ̈u, abï thukul abï tiaam. I have never had an experience of a human being so capable of multitasking. Raan ya multitasking, raan kë jany nyin, lɔk ciep tony tën, lɔk wec piny tën, lɔk ler metha mamec, lɔk loi ŋö, ku lɔk ka ke lek nhïïm kedhie. Akën kɔn yök kë cït kënë. Fa Diktor Chuti, të nɔŋ ɛn a living example of multitasking. I try to multitask myself, and aya them man kë aya jany nyin. But kë cït kënë, de ke ca lëu yic. Ku kɔc juëc de ke lëu yic, akuɔc keek. Fa yïn, Doctor Chuti, that's your first success. The fact that you have multitasked raising a family and also pursuing education and also showing leadership in your community. Ee kënë ee kë thiekic arëët. Ë këlɔn, ɛn jam raan thiin dɛ̈ from my family. Go lɛ̈k ɛn lueel, ë rinyduɔ̈në, awïc cä käŋ ŋic abäk ŋö, abäk käŋ ŋic wädï? Dek wek cï raan leer në pɛɛny nyin. Lueel awïc cäk mathematics ŋic, ŋic ke physics, ŋic ke chemistry. Rinydun acï raan leer pɛɛny nyin. Go lueel eeŋö? Go lueel, ë tiŋda, yï tïŋ switch de kahraba ke run kudï. Ku yen kïn adhiëëth kɔc kɔ̈k wo da yen ë switch. Mïth yï wun jam tɛ̈n, mïth yï Chuti kën Kuɔt. Aca ke observed carefully when they were making speeches. Kɔc ke bï lɔ pɛɛny nyin kakën. Abï lɔ pɛɛny nyin because anɔŋ të cï wun raan kɔn aa käc, ku anɔŋ të cï man raan kɔn aa käc. So keek, anɔŋ a launching pad, anɔŋ a platform where they can launch themselves into the next orbit. Acï cït wook. Ka yïn Madam Chuti, continue to build the next generation. Inspire more women. Make more doctors from your family. Paan cïn yï thiaak thïn, cɔl nyïïr juëc cɔk ke thök university, cɔl nyïïr juëc cɔk ke doctors, cɔl nyïïr juëc cɔk ke engineers. Ee kënë yen ka bï ya your legacy more than anything else. Ee bï paan cïn yï thiaak thïn bï kɔc piëc thïn. Ku na le bɛ̈n, le ya piööcdun wek Kuɔt, ku ka cï be cuaar, acïn raan dɛ̈ be ba bɛ̈i, paan Malith Rɛɛc, ke piööc akë lɔ tueŋ. Ɛn cï piɔ̈u miɛt wai wën yɛn tuaar ëtën, aye luel ka tuaar thɔn, because mïth acï lɔ thukul yic, cï piŋ apiɛth na, na cï piŋ apiɛth ke wɛ̈l piɛth kakën. An kɔɔr thon ku piööc bï ke lɔ ka tuaar në kɔc dït cï döŋ baai. Ku ka cie bï mïth ala bɛ̈ɛ̈i bei thukul yic, acan bï ke bɛ̈n lɔ nɔɔk cök. Ë kakë aŋoot ke bï ke pɔ̈l. Education ee yen ka bï kɔc lɛɛr tueŋ. Wek ca leec arëët, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n ëmɛn käu, yïn Madam Diktora Cuti Mabil Dawar, yïn ca leec arëët for your achievement, ku achievement dun kän abï more young women in South Sudan and in this community abï kek inspired, acan bïk ambition, cït ambition dun kän, bï ke dhil them, bï ke käär. Acïn raan lɔ tueŋ ke cïn raan ye käär. Aliu. Man yïn mïth tïŋ ke ɣɔ̈k lɔ cuëëc ɣɔ̈k tiɔp. Because awut aye ke tïŋ. Aye raan cïn kë ye tïŋ in nature, ke bɛ ya käär, ke yïn cï lë bä lɔ tueŋ. Fa kë cä looi në yeköölë, abï kɔc juëc abï ke käär, abï nyïïr thii kɔ̈r abï ke käär, abï tiiŋ dɛ̈ cï thukul de tem kɔ̈u cï man wën cïn ye lueel abï käär, ku kënë abï baai abï lɛɛr tueŋ in the final analysis, wek ca leec. Yen ë piɔ̈u miɛt arëët ya Gäräŋ Yän, ku ke miɔɔr tök acï yen nyïïr ke Kolnyaŋ. Gäräŋ ë piɔ̈u miɛt ya, ku ke miɔɔr tök acï yen first class. Acïn kë cɔl Mabiöör ba yök yen kääc, ke ke ba looi, my brother, ke ba pär ba yen microphone, ku yen ka an general cä yök kääc. Adol Makuën Kaŋ. Thank you, Choldit. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Taban, jam acä bï guɔ gɔl mɛn. Anɔŋ kë thiin cï rɔt tɛ̈m. Yïn Diktor Majak, ke yïn pën, ai diäär ke Kuɔi, mɛ̈r ke Cuti, ke ka ke cï thii wën, ku luel wa kɔɔr kɔc thiääk arëët, kënë Kuɔt. So yïn ë cï laar rin, ku yïn kë jɛlë, ke këdu ë bɛ̈n ke ŋaar, këden cï yɛn yïn kek aa nyic cen. Fa kënë ka ba lueel, ku ba jam jäl cä ba tueŋ baŋ da wa Kuɔi. Thank you very much. We diäär ke Kuɔi cï bɛ̈n, wën gift Diktor Majak, apiɛth ba bɛ̈n tueŋ ku ba gam ku bï jäl a jäl. Shukran jazilan. Kacke, Rɛŋ Ayau Awel abï jal lui arëët now because microphone alui switch. Lakin kë kaar ba lueel, nu Jacob Nul Mayen. Ee nyïïr ke first class acï ke yɛn miɔɔr. Jacob Nul Mayen. Ader kaar ke Sukar Jale, so Sukar Jale acï yɛn miɔɔr. Kɔc muɔ̈th nhial ëtënë, kɔc muɔ̈th nhial ku kɔc ye muɔ̈th kek aa friends ke Kuɔt Ajël, acuk leec në bɛ̈n cï ke bɛ̈n. Wɔ cï wan madha, ku ye General Juany Dau, Juany Dan Diŋ. Acuk leec në bɛ̈n cïn bɛ̈n, ku yen ajël aya. Deŋ Athoi, Galuak Deŋ Athoi. Acï ke ye lueel në ye Deŋ aba ba lɛ̈k an, dan cï nɔm a raan yen ënë. Anɔŋ raan wɛ̈ɛ̈k Deŋ Athoi ke de jal nɔm a. Now, General Majaŋ Agɔn Atem, ë miɔɔr, acï yen nyïïr ku jɔl a diäär, wala nyïïr ke Makuac. Okay, aba yen Adol Kër Deŋ aca nɔm a, ku ba jal ba bï jal. Okay, we cuk leec, we MCs bäk kaman, taban, kë cït kënë, ayï Bor lueel dhia Kenya ku toc. Kenya ku toc acie guɔ ɛn a cä cɔk ke yïn la paande ba thiik la looi. Ëna nɔŋ këde looi yïn bä ya de cie manë. Ba we kaman, ë kënë acuk nhiaar nɔŋ week, ku tony acä tɔ̈ ke thöŋ nyin. An kï raan kan yök ke tö aduŋ kaman ë jɔl abï la ba nɔm, aduŋda ke wɔ ye thok ku in Isaiah, we wut ë Bɔ̈dït, acä tɔ̈ ala ke bak, goku bɛ la tɔ̈ zaadu, aman kɔc ku ke tɔ̈ ba ke piŋ ya. Can jam gal zaman ë lɔ, ke jam acu tekic rou. Ku anɔŋ kɔc ke bɛ̈ɛ̈r bï jam, baŋda ke wɔ ye baŋ Kuac, ku yïku Makuac as a whole. So, kënë alɔ ka jam, abuk gɔl nɔm ku raan tök, raan bä cɔɔl acan jam bï gääu, an cɔl raan ë cɔɔl Majöŋ Arɔn Nyiɛth, ke raan ater bï bɛ̈n, en ke tuŋ nhial lueel, Majöŋ na tɔ̈ en dɔc bɛ̈n, bä kë thiin dun ë lɛc bä bï lueel, shukran. Majöŋ Arɔn Nyiɛth. Makundït de wun Makum tuŋ Gäräŋ Aguɛi Duɔɔr Awun Oköl. Ŋaar wun Kuac Tuur aye rin dhaŋ tɛ̈ɛ̈r luny ye. Thiëëc Nhialic ë pïïr. An cï kɔc mɔ̈ɔ̈th, bäny cï guëër tënë kedhie, la kɔc dït ke Juɔ̈r Koc, nyïïrke ku diäärke. Ka juëc, cïn ke cu të lɛc nɔm aake lueel, so an cï bï bɛ tɔ thïn arëët. But kë thiëëc kaar ba nyuɔɔth, kë cɔl nyiny käŋ ku talent, acie rɔt tɔŋ gɔl abac. Acom tim, ku bï ya tim bï luɔɔk ku bï riɛɛr, ke piny ye com ëthïn, ku pïu ye ke tääu ku akɔ̈l. Ku bï gël apiɛth ë tim ë ke cin. Yen ke caŋ raan, kɔn ë Doctor Cuti, ë cɔl Röŋ Ayɔ̈ŋ, ë nyan ɣal Adumɔl. Yen ke thiaak wala, le ku dhïth amɔɔr. Amɔɔr Madiŋ Aliɛɛr, Ler Kuac. En ke manden, rok tɛ̈r ë kuc young people ë yeŋö ë tïŋ. Lakin kɔc dït wei yic tën anyickë. Röŋ Ayɔ̈ɔ̈m en ke piɔ̈ny Anyanya one. Ku lueel, thou acï lëu jiëc cɔk kääc. Baai arum ŋuɛ̈ɛ̈n ë thou, jiëc acïn dhiɔp aŋuɛ̈ɛ̈n ë thou. Baai arum panda. Ee yen ë tïŋ. Death cannot stop Anyanya one. And I think there later on, Rok, ya Ayɔm Thoŋ Lual kɔn cï baai piɔ̈ɔ̈ny. Ɣɔn yen Ayɔm Thoŋ Lual aye lueel, thou acï lëu we stop, yeah. Same meaning, kɔc nyic dït. Kek, they didn't live to see their legacy was fulfilled by the SPLM later, bï baai bɛ̈ɛ̈i bei. So, an cï veterans tënë ke dhiau aca ke loor. Veterans, they include Kuɔl Malith, yen wun Kuɔl. You all know how he felt. Cuti, ë nyiɛɛi ke nyan thïn koor ë gɔl primary P1. Wɔ tɔ̈ Khartoum. And then as she grew, she has shown talent and kept it on. The talent cï man ne jɛn luel cï bɔ̈ bac. His own father, General Mabil Awar, a professional career police officer. He excelled, ku kuën thïn, ku ye raan kanitha. Mïth kɛcken kedhie acäk bɛ lueel, aa röt nyuɔɔth. Aluel Mabil wɔ tɔ̈ Central Bank ëtök. Mïthke have shown a special talent. Atɔŋ ëtɛ̈tɛ̈n, wɔ jam telephone, lakin wɔ kɛn kan tïŋ, yen kë jäl tïŋ në ëtɛ̈n. Ɛn cï lɔ South Africa in May, go ayol laŋ ke laŋ ke taŋ kɔɔr, ë cɔl Women Evolve. That book, Women Evolve, it means something. A woman empowerment. Woman empowerment acï tïŋ taŋ bɛ̈n lana. Chuti. And she's on the path. Ku lɔ nyande melana cɔl Aker. She has shown that talent. Aya, surprisingly, and tïŋ nyan kuɔt. Cɔl Nyaŋ there, okay? She's another talent on the way. So talent, ë laŋ environment den in cil. To conclude, kë ba lueel, thɛɛr wäär kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ë nyïïr cï piëëc, kɔc juëc, especially kɔc tɔ̈ diaspora. Ee raan jam lueel, kor nyan thiinden la wun ke 17, 18, 22, cän bï lɔ control. Aye lueel, wɔ ye riɔ̈ɔ̈c diäär cï piɛ̈ɛ̈c abï liääp nïïm. Kënë Chuti disprove man. She has been a good mother. Ku academic. Cï man ye lueel Maluŋ Luɛth en, she has chosen a rare specialization. Wäär len Kurut bɛ̈i, Kurut ben wɔ ke bï invited cards, bank, de Aluɛl Chuti abï bɛ̈n. Go agam ŋät, gam card, go lueel Chuti, what next? What she said, alueel an, bɛ ja rëër määth bä mïth cï muk. Please, maŋkë kën na diäk. She has demonstrated a good mother. Ku abï mïth ke baai ëbɛ̈n, cie mïth ka body de tök. Mïth ke baai ëbɛ̈n, paan Junub abï ke treated. So duɔ̈kkë riɔ̈ɔ̈c ë yic cï piëëc. They are good. My own wife, ë piëëc ku aca bï encourage. A masters lɔ Dundee fi Scotland. Now ka loi kek an tɔ̈ Junub tënë akɔ̈k piɛth kɔ̈k. So aca luel nyan cï piëëc ë thiak, no. Lakin nyan cï piëëc acï rëëc cek. Amɔ̈ɔ̈r ka tïŋ, yen manden. Amɔ̈ɔ̈r akën piëëc. Lakin mïthke aa piëëc kedhie, aa graduates. That family, a role model. Ku man ë role model, aluɛl yïn wut Koc, yïn wut Juɔ̈r Koc, look at that family, look honored. Acan bï families kɔ̈k tïŋ. Ë ca luel ba kënë daak. Acan ɛn ë cï lɔ Malakal today, when my boss, Doctor Addis Ababa. But we made it. Bu that question there. So, once more, we cak leec, and sorry for taking long. Wec Majöŋdït acuk leec jam piɛth cï lueel, taban kë luel ku bɛ̈n, ee kë piɛth cï Chuti looi, ke ye nyaau ku bɛ raan tik, ku ka dhiɛc mɛn ke tik, ku ka lɔ tueŋ ke gär. Anɔŋ kɔc kerou cïn ke wä lim bï ke tääu ajël taban. So, I've been given a request to squeeze in two people. One is Doctor Addis Ababa Otho, and one is Honorable Jacob Nur Mayen. So the first one or the second to come now is Doctor Addis Ababa. You are highly welcome to give a slight speech. Meanwhile, after finishing, you will be followed by Honorable Jacob Nul, and then the rest on my list will come after. Thank you. Addis Ababa. Extremely happy and grateful to have made it here. We were in Malakal, and I thought an occasion like this, my brother wife, Doctor Shuti, I can't miss. So we thought, and personally, I thought that I should be here, although I was also invited somewhere else. I'm grateful for two things, or maybe more, because today we have learned so many things, and thanks to General Mabil Awan for bringing up such a wonderful daughter, a wife, a leader, and a true leader has no color, as it was mentioned, has also no gender. So, Doctor Shuti, you made us proud. We have seen what you could do and what every young woman in this country can do. And I think for both, maybe the young people here, but also the wives, I think this is a school, a working school for so many of young people here. If you got married, it doesn't mean that this should be just the end of your life. You have a lot to offer for this country. A positive impact come through education. To my brother, Isaiah Kuol, you know, Jalaba always say that, wara kullu rajul azim, galu fi mara, wala nuswan. Lakin, I know it's because of your support, your dedicated support to your wife. That's why she made it so far. You continue what you're doing, and you're also an example for so many of us, including myself. I think for men here, we need to learn to encourage our wives so that they go back to school and contribute positively to our society. Because education, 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 that what makes difference here in this country called South Sudan. I am really happy simply because Doctor Shuti, you know, I wouldn't, if I have to take a message, maybe let me put it in my own, maybe story. There is a time I was invited to be a guest of honor, and during the occasion, people were talking, the MCs, Doctor Ades, the guest speaker, and all this. And then after that, one of the elders came to me. And he's like, "Son, you are the grandson of Kony Deng, so you are a doctor." I said, "Yes." "So where is your clinic?" I've told him, like, "I'm just a doctor of papers." And he said, "What do you mean? You are like those of Lamakol and this thing?" I said, "Yes." "Oh, you are a useless doctor." Now, what he meant is that what we need and what they need in that particular society is a medical doctors. So, Doctor Shuti, I think you have a great opportunity to establish maybe a child healthcare center that will take care of all our children. I think you have our support and you have demonstrated your ability to do extraordinary thing. And I think in this nation, we need so many of you that maybe you can lead us in that front, and we'll be behind you. Thank you very much. Shukran jazilan, Doctor Addis Ababa. Raan buk cɔɔl mɛn, Honorable Jacob Nul Mayen, bï bɛ̈n bäk thiin du bï cuar, ku jäl a tueŋ. Ku na cä jam, na cä jam yïn, Honorable Jacob Nul, ka cï diäär ke kuɔc lueel kääcë, taban nɔŋ wërëŋ cï gɔ̈t wën ben kɔc miɔɔc gifts. So, yïn tɔ̈ rin, bä këdu bä luath ku, pa wä diäär kuɔc juɛɛr këröt Jacob Nul kë cï bɛ̈n, na ca tïŋ cï thök jam ke we bäkë wën kënhial. Shukran. Thank you. Protocol aca muɔ̈ɔ̈th, yïn paan Bor. Paan ë Tuic ëbɛ̈n, kɔc ke Duken, kɔc ke Greater Bahr el Ghazal, cï bɛ̈n ë ye këric, we cak muɔ̈th rin ku kuɔ ku jɔŋdï la jik. Baba General Mabil, yïn ca muɔ̈th muɔ̈th special. Raan ke piɔ̈u jɔ miɛɛr ku jɛ laath ë kööl cï kööl dɛn. Ëna cak dhiëëth ke mïth, ka ye ke jɔ kuc, de mɛnh bï lɛɛr ë jäŋ yic. Ku ye mɛnh bï jɔ lɛɛr ë jäŋ yic kööl thiëëk ë yen. Ëna cï meth bɛ̈ny jäŋ yic kööl cï köölë, ke yïn piɔ̈u miɛt. An raan paan Rɛɛc. An raan paan Rɛɛc, an raan paan Kuɔl. Kun Kuɔl acïŋ wo, cï wo dɔc ŋic wo tɔ̈ thukul yic. Wo math arëët, aɣɔn tɔ̈ wo thukul yic. Awo ke tek, na nɔŋ kë thiin cï wun tuɔɔc yen ka yok tek. Abï ye kööl cï köölë, kööl ee yen tiŋ de nɔm. Yï paan cï guëër, tiŋ cï tiŋ aye riëëu. Ke ye riëëu acie galam cï gɔ̈r. Kë diëër ye wan en, can lueel raan, lueel na kɔc wa moc, wuzër moc, ku kɔc wa moc them, ee mony piɔl, ku ee mony thiek. Ke thaan ë ril cä yök, atïŋ be nyin guɛ̈ɛny ku looi ëlëdï. Be nyin guɛ̈ɛny ku looi mäth abï dhöl, ku be nyin guɛ̈ɛny ku pɛ̈u wei abï yɔɔt wei. Yen ke tään ë tik, akɔɔr ba yic thiek bï tik tïŋ. Ke yï cɔk mony de cɔc agɔk ke nyan raan dɛ̈. Na guum abï lëu, abï tiŋ arɔt bï dhiëth abï dɛŋ mɛnhde rɛy cɔɔl ke mɛnh monydï, ke ye riëëu ë tiŋë. Riëëu de riëëu an, Dr. Chuti ka. Ë tiŋ thiekic aba riëëu for the rest of my life. Because acï kuɔɔr acï ya thiëŋ, ka nɔŋ tiŋ tiinde. Ku we baai, ku yïn diɔ̈ɔ̈r, yïn tiŋ tɔ̈, yïn nyan tɔ̈ tɛ̈n, acïn tiŋ tök wundït dhiëëth. Wën tɛ̈ yen payam dït cï lɔ rɛ̈ɛ̈r, go raan bï dhuɔ̈ŋ at ku looi cin lë. Ee këdït ënɔn ya ku cie yen. Këdït ye ŋö bɛ̈i? Acie ŋɔu, aye dhiëëth, ku tiŋ ke ye dhil dhiëëth. Acie ku tiŋ tök piny tënë manë, ku dhiëëth ke mony tök, ka cï wundït acï dɔc bɛ̈i. Ku na bï ke diäk ke ŋuan, bï dɛ tuɔɔŋdɛn jël abɛ̈n, ku bï kën, ku bï kën, ka bɔ̈ riŋ wääc, ka wɛ̈ɛ̈c jɔk ke ke dhiaar abï kuɔr ke ya wundït. Yïn yɔ̈ɔ̈k raan ë jɔt ë jam, an cie tiŋ wun thii, akan raan wundït, tiŋ dït diɛɛr ke nɔm ke tën, ku ka cie mony tök en ë bɛ̈i, ë bï tiŋ rɛ̈u thiaak en ke ŋic dït ë kuɔ̈k. Ajïth en ë tuɔɔŋ gäk en ke dhiëëth. Ku tiŋ tök ë cï tuɔɔŋ gäk acï lëu dhiëëth. Ke diëëth bï thök. Yïn Pagöl, Pagöl dhiëëth. Piɛth ca bɛ käp piny ëkööl ku luɛɛl ëlë. Adï cï wo piny räm. Aŋö lëk yïn ëlë, Pagöl ei. Yïn amit guöör ku yïn ŋiëc wɔ Nhialic, yïn ŋic të ye dɔc yök. Läŋ aya nɔn diɛŋ ku ya cök tënë yïn bɛ läŋ aye rɔt bɛ yök. Shukran, we cak leec arëët ë kënë. Yïn bɛ thiëc Pagöl ei. Yïn mit guöör yïn thiɔ̈k wɔ Nhialic, yïn ŋic të ye dɔc yök Nhialic. Thiëëk wok wën töŋ bï kuet, bï adhil dït dɛ̈r yɛnde, adhil tiŋ tök. Ama kɔc cï tɛ̈n rin ke wun, ku wa ku jɔŋdït la jik. Yɛn ë kuɔi gam ke ke cä bɛ̈i. Addis Ababa. Raan bï bɛ̈n ë naar Ajaŋ ɣok karou, ku bï bɛ̈n ë tɔ̈ yïn, ba këdun ë naar, ku ye kër wei piɔ̈u, ku ye kër miɛt piɔ̈u, ba bï lueel, ba lɛ paan ë nyan, nyan kui. Ajaŋ ɣok karou. Rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la jik. Wek cak muɔ̈th wek paan Bor ëbɛ̈n, general ku ëbɛ̈n, ministers, dhuŋ abɛ̈n wek cak muɔ̈th. Raan ka ba bï loor aya wëlën, Isaac Ajaŋ Ɣoka. Yen ka bï jam rin ke Loŋ Ajak, rin ke Guala, rin ke Kolnyaŋ, yen ka bï jam thïn. Kë ba le loor ë dïn ë cak kan tɔ̈u ɣɔn thiëëk cuti. Ɛn raan jam, ɛn ke raan cɔp ë Lɔŋ Aguto. Ë nyan, ë pac Lɔŋ Ŋäär ku dïŋ Lɔŋ Ŋäär, ku Ajaŋ Lɔŋ Ŋäär ke nɔŋ Ajaŋ. Ɛn nɔŋ dïn ba tääu. Ɛn ë jam ëlë, aruɔ̈c thun ku aruɔ̈c jiëc. Kɔc mor acie cuai rɛɛc kɔc nyɔ̈ŋ. Naŋ Mabor Thɔn ku naŋ Mabor Jök. Aɣer wupë ka cïr mɔr Ajaŋ ŋɔ̈u wek ku dau. Thii thɔ̈k acïr mɔr Mabor Jök ë rɛ̈m pac. Wun athiɛm acie ŋɔ̈ŋ ë mör. Anɔŋ Makuɔr Jök, ku Makuɔr Jök. Ku adhïth ë mat tɔ̈ thïn, ariöu thïn ë ya rin ke baai. Aya rin ka Lɔŋ Ŋäär alui Mariarë, o ka wɔ nïm da ciëët adïn Mariarë, nyan tɔc mari. Rin ka Lɔŋ Ŋäär wɔ piɛny Mariarë, o ka wɔ nïm da ciëët adïn Mariarë, nyan tɔc Mariar bï. Mariarë bän kɔn ë ma jök ë nyar cär ma kun bän gɔl puɔ̈ny. Ba wun ba wun ë thïn kuɔ. Makuëndït ë gɔl ë pac, Mariar atɔ̈ny nɔm ë lɔc. Mariar abäk kɔn lueel, ma jök ë nyar cär, Makuën bän gɔl puɔ̈ny. A Mariar arëët. Awun athiëŋ ë cï nɔm ë lɔc. Ën abun bɛ cɔl ë yen. Wek kɔc ë guiëër wedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈ɛ̈r we muɔ̈ɔ̈th, mäth week. Occasion piɛth cït kënë, aye raan ëbɛ̈n ayen piɔ̈u lieu, ku bï jam apiɛth, bï kɔc leec. Mabir Awaar, General Mabir Awaar aca leec, ku Kuɔl Malith aca leec. Wën bï jäl bɛ̈n ë jam de yic. Kë ba lueel kë, ë lɔŋ raan ë jam mei, tim ë cil ku lɔ mei. Mei cil ë timë, ee ɛn manë. Ɛn manë ke cil tim. Awalɛn Maliŋ Alir Pac, ku ma Marɔŋ Ayɔɔm, aake cï röt lɔi. Arɔ̈k ec lɔŋ raan cï yen en, Juɔ̈r Ater, go yɔɔt wei, ku bï, ku luel an, cä kɔ̈k gäi rin dït Aliɛɛr waai, aye raan bä woi nyin, ka woi nyin apiɛth. Ë rɔ̈k kënë, Madiŋ, ë lɔŋ dhiën ke diäk baai thïn, ë rɔ̈k acï bï thiaak, acïn raan cï bä bï jam. Ku cï rɔ̈k jiël bɛ̈n, jiël Guala jiël muk, ku jiël wɔ muk apiɛth, jiël kɔc muk kedhie acie piŋ thok. Ëlë kë piɛth ye lueel, cï man ë dïn dït tɔ̈ Guala bɛ̈n kulum, yen ke cak en, yen ke cak en, aba nyany, aba nyany abï yen këde. Ku luel larëp, cä nyin aa lak ëtɛ̈ɛ̈n, kɛn aa lɛ̈k ë wäär an, cï rɛ̈mde thiaan ë cäŋ yic. Ë biɛn cï tuɔɔl luuŋ rɛŋ aa kuɔt ku deŋ, aa kɔn aa tem. So rɔ̈k wäär, ee kë yï muk cï man muk yen tënë taar ye kënë, ë taar ye ŋuɔ̈t rɔt ya. Yen ɣɔn cïn mïth dhiëëth, nyïïr akɛckiɛ̈, lɔŋ amuɔɔr. Ya muɔɔr ka ke ke tïŋ wäär ke nyïïr, amuɔɔr ë tääu thukul yic. Ake tɔ̈ thïn diäk Kolnyaŋ, ku jɔl bɛ̈ɛ̈i bei, bɛ̈ɛ̈i nyan bɛ̈ɛ̈i dït, abï mïth alɔ ŋadï, ke ka wäär en bï kɔc bɛ̈ɛ̈i bei, ku ye kakä. So, yen ka cïn amuɔɔr bï la bɛ̈ɛ̈i bei, ku le rou tïï. Wäär cïn Mabil, Bɛ̈ny Mabil, wäär cïn bï thök fi Shara Sudania, ku akuma Junub ë lɔi, go lööm ku ler Kuria Police. Can bï ya ke kɔɔr baai mum. Awär cï cieŋ de Bor ke rou bï kɔɔr amuɔɔr, kɔɔr abï bï yök ku lööm. Ler baai paande. Kën a baai manë paanë. Ber Kuɔl Malith bɛ bɛ̈n, Kuɔl Malith ë raan ya dhɛŋ anyiëth piny ëbɛ̈n, kulum wɔ ke kuën tök. Ayï ruaar rɔt kë acïn këde Kuɔl Malith yïn lë ku kën a yïn lë forwards. Kë ba lueel kë wek kɔckuɔ, kë rëëc Chuti kënë Kuɔt ë thök. Ee këduɔ̈n we pɛ̈i wek kɔckë, akɔɔr week, we yic tën wedhie wek kɔc ë nyuc, bï naŋ occasion raan bï looi cï man cïn ë kënë looi paande. Acie töŋ en buk jäl looi, ku ruaar wɔ ke lɔŋ kɔc, wɔ lɔŋ nyïïr ke cï piëëc tɔŋ wɔɔk. Wɔ lɔŋ Lina Luɔŋ, wɔ lɔŋ Jun Malɛr, wɔ lɔŋ Yar Jɔk, wɔ lɔŋ Fatuma, isum shunu, Doctor Tiŋ Dana Lel. Atɔ̈ wäär ke ka nyïïr ke ye ke tïŋ, ke dït kɔc dhamanden ë lɔ. Akɔɔr ku bï nyïïr bï ke encourage, bï ke encourage, acï ke lui ke discourage. Can bï nya la dom cï nhiɛɛr ke tɔ̈ dhil diäk ku bï ku thiaak ku jiël abaai. Le, të cïn Makɔn nya cä thök ku thök fi senior. Yeŋö yen nyïïr abɛ̈ɛ̈i bei bï ke bï luɔi adë? Wok ye kan ŋö, wok ë marum tuɔi. Ee jäl acie tɔ̈, ku raan cï man ë yic, cï rɔt looi kaam yï Kuɔl Malith kën Mabil Awaar. Cie kë piɛth arëët, ee mac ke kony. Ee mac ke kony many cï bï daai yai, ke cï looi, ee many cï dɔɔc yai. Aben tïm aa cuɔɔk alɛ ku cöök keek cï man jam ɛn ë. Abï kɔc kɔ̈k cï Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ kënë. Kë looi wäär Bor acïn raan cie kan looi. Ee pan akëm Bor kul wei tɔ̈ ke tɔ̈ nyiëthii, aye rɔɔk kou. Wönydi looi wäär Congress wäär looi, cie kë ya tarik tɔŋ en a ŋadï Atɔŋ Kuɔl. Bï ke ye wɔ can guɔ yan yïn buk ke ya kum kɔ̈th, kum ke kɔ̈th. Bï sabab yen ba cieŋ aya, ee tarik tɔŋ en a ŋadï looi en a ŋadï Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ. Wën ke kɔɔr kum. So, acïn kë dït ba lueel. So, acïn kë dït ba lueel. Wek luɔi ke encourage can go nyïïr go ke la tueŋ. Kë lɛ wek ya kaman, aye cï thuɔɔu. Ku raan acie luel raan thiëëk ke koor. Le, bɛ̈ny ka yen amit Toronto, yen ka yïk e tɔ̈. Bï tom dhïth ku wan, ku wan. Makɔn meth ca tɔ̈, cï man wäär yen wä piööc abu ya ŋadï. Yï bɛ̈th ye nin ënɔ, ye tɛc ënɔ, ye ŋö ye jam. But atom lɔ ku tom wan abac wei ake, ke cï tɔ̈ caric. Wa tɔ̈ wa Bor gɔl wa thukul 2013. Lɔŋ ësum cunde. Lɔŋ mɛn ye tɔ̈ caric. Abu bɛ̈n nhial wäärë. Cie kë duɔ̈n cï we mïth ŋa discourage yen ye kërac arëët. Cak nyin lɔ thukul yiic. This is my message. Ku acïn nɔm nya, ku ka ya luel nyïïr aa lɔ thukul yiic. Yen ke kaar ba lɛ̈k wek wedhie. Aca tïŋ wäär occasion kɔ̈k ke nyi diäär aa nyuc kɔ̈u tïŋ, ku cï ke bï ke thapi bï tɔ̈ kenë kɔc. Le gender wenu, wën gender. Ma nyuc kɔc en bï ka tɔ̈ kɔc lɔ̈ɔ̈m ku kënë bɛ̈n ku lok kën ca piëëc ma ka dhie ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n. Ai, yen ke kë lɛ̈k wek, wek kɔckuɔ, wek kɔc piɛth arëët, wek kɔc Bor, wok ca dhɔn atɔ̈. Kë luɛɛl ke nya ku cï lɔ thukul yic, ku ler ku thiaak en, ka cï be dhuk. Wäär ta ɛn fi tijah ta Torit Makuei, anɔŋ run ke 10, nya acï rɔt cä liac, ë ke lɔ thukul yic. Meth ayï kuɛl tɔŋ en, bï ku thuëëc ŋadë kɔ̈u, ɣööc kɔ̈u, ku dhuk nɔm, ku tɔ̈ ke ye nya. Ayuk en ke cath cäär yic kenë meth, ku thiëëc en mɛnhdu ka luel no, ë mɛnh nyankäi, ka tïŋ. Ku ke kuany thukul cök, ku këda acï meth guɔ ŋadë nïn ke cï guɔ liaac ka luel cï be lɔ. Why not? Yökë cï looi cie kën ë piɛth cït kënë. Acan wä leec arëër rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nyda. Amen. An cɔl Isaac Ajaŋ Oka, an Brigadier fi akuma ta Junub. Thank you. Cï lɔ General. Akɔl ë cuɔl, lakin kërë miɛt piɔ̈u, ayen ruu, yen ke kï kɔc ruu kanitha, acan bï Yecu dhïth. Bï tïŋ dhïth ade, fa na nɔŋ raan cï këpiɛth looi ya, ku ruu kɔc ke yïn cïn nïn acï dɔm, fa malec, duɔ̈kkë bï ŋuɛny wek kɔc jɛlë. Ku dɛ̈ ba caar we diäär, we diäär gɛm gifts, ku wek guɔ jam awɔ jël. Na yïn bï gift du bï gam, ke yïn du jël rɛ̈ɛ̈rë, en ke kë ba lɛ̈k wek. Ëlä na cuk lueel ka nɔŋ raan jël, ku nɔŋ gift ke we bäkë. En ke kë ba piŋ kënë. Wɔ bï lɔ tueŋ, taban, wɔ ke cï ke miɔɔc wën, ku na cï wɔ miɔɔc, ku cï wɔ bɛ yɔ̈ɔ̈k abɛ̈ɛ̈r ke miööc cï wɔ miööc aya. Wɔ nɔŋ raan töŋ lui kënë Isaiah, Isaiah Kuɔt, ënë ye mony nyanda, ku ye mony nyan kɛɛda, abï speech thïn de tɔ bï bɛ̈ɛ̈i, abï gam, en ke chairman of board of directors Horizon Bank, ë cɔl Marial Dɔŋrin Ater, yïn bï bɛ̈n. Marial Dɔŋrin ku tɔ̈ yïn bäär, yïn cuk bï riɛny piny tɛ̈n, ku can yïn jël acuk piŋ. Thank you, MC. Wa ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wek kɔc cï bɛ̈n ë tuŋ yï rou. Wa kɛn guɔ jam, ke an abï kɔc ke lui kënë yɛn cï bɛ̈n tɛ̈n, ku alui kekë wa mother Isaiah Kuɔt, abï ke cɔɔl. Kɔckë anɔŋ yic alɛɛc cï kɔckua, so an abï kaŋ jam thoŋ alɛɛc, ku an abï jɔ dhuk ciëën bä jam thoŋdan Jiëŋ. Now let me invite my colleague from Horizon Bank, those who are present here tonight, to come forward just for a minute, then I'll speak after that. Please come forward. Maybe DJ, you can also give us a song. We could check as they come forward. Good. Good, thank you very much. Now, we are not going to introduce ourselves individually. This is the family of Horizon Bank, a second family to our brother Isaiah Kuot, and they are here to celebrate with all of us. And before I speak, we have a gift that we would like to present as a family to our sister-in-law, our wife, for this great achievement, and then I will speak briefly. So I will ask one of us to lead us in presenting our gift. Thank you. Thank you very much. I now ask my colleagues to go back to sit. Oh, okay. We have been requested to take a quick snapshot with Doctor Chuti and Isaiah. Just luɔi. Të thöŋ yïn ke ke thaar ke nɔ̈k baai. Raan ë cɔl Isaiah Kuɔt, arɛ̈ɛ̈r ë kacke, ku ye rëër ke kɔc kek lui kek ye zaman dït apɛi. Ana nɔŋ ciëk en man raan cak ke kuɔ̈t yic, kɔc aa cak të cïn ë dhiëëth, baai bï muk ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ke ya cak yïn, beri cak të yïn raan cï lɔ wutic, ba la mac ɣɔ̈k, ba rëër ë kɔc kɔ̈k, yïn ë piɔ̈ɔ̈c të ke lui thïn, na ca lɔ pan abun thukul yic, yïn ë piööc ë, na ca bɛ lɔ në luɔi. So, awok, wok aa kɔc kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r ke raan cït Kuɔt, ke wo part of his life. Ana nɔŋ kë cï rɔt looi tënë yen, ke ye këde miɛt puɔ̈u cït tiam en cï man miɛt ke cen tiam në piööc, ke wok aa puɔ̈th miɛt ke yen because wok we are family. We would like to congratulate you, Doctor Chuti, for this achievement, it's very significant. And not just to celebrate as part of your family, but we also have a selfish interest in this. Because the fact remains that if one of us succeed and your husband being the largely depends on how successful they are personally and within their family. So, and again, if he is enjoying a life outside the family, it has an impact on you. So probably we could even be part of problem that would be exhibited by Isaiah, having learned those problems or us having contributed negatively, causing stress for him. So, but if he's stress-free at work, that would be reflected at home. And if he's stress-free from home, that again is reflected at workplace. So we take this, and that is what I wanted to put across, that with the way you spoke tonight about your husband and the way your husband has been speaking about you, it's confirmed what, there is a saying that a good marriage is one where each partner secretly suspect they got the better deal. And both of you have actually confirmed that the way you spoke about one another. These people here seated here tonight are actually trying to tell you, you are the better deal. Because people spoke before me and they have mentioned the significance of your achievement. It is not just an ordinary achievement in terms of getting an extra degree. The significance lies in the challenges surrounding motherhood and surmounting that and going to achieve this makes it significant, and that's why we are celebrating with you tonight. The second is that the way your husband has believed in you to support you, as you confirm, and that he is genuinely excited that he actually invited all of us here publicly to celebrate. You know, it is one thing for maybe for your husband to have paid for your fees, then after graduating, you do a small party. It's still celebration. But this makes it different because he is genuinely excited about your achievement. And we find this very important, and that's why we are here, because we know that will be reflected to us. I want to thank my brother Paul Kuot. There has been this allegation made against men that we are not supporting women education. Probably yes, but there is an explanation to this. One of them is the motherhood challenge, where married women, while they are taking care of their houses and children, it becomes very difficult for them to further their studies. That's one. The other are challenges, maybe financial challenges, where maybe a family cannot afford to educate themselves as parents, and they decide probably to prioritize the education of the children. So, but again, this has been disputed by what Brother Isaiah Kuot has done. And I'm encouraging men here, let us follow what Isaiah has done. And we're trying to pledge that Dr. Chuti, should you want to further your education, I'm sure God will do it the same. And next time, we will have our team of dancers from Horizon Bank coming to dance, just like the way I enjoyed the different groups presenting. Now, my last ba lueel wek Jiëŋda is that piööc de tik ë muhim arëët. Cïmën mïth ë cï jam ëtënë, ë wɛ̈t cï wunden ku manden ku wun kɛn dït ku mär kɛn dït acï piööc. Attack, we take this very seriously. Wok aa leec wada General Mabil Dït kekë man mïthke, wok aa leec wada cï nyin jäl, në Kuɔl Malik, a great liberator, a loyal soldier, and indeed a tough officer. Yani, run kakë cï dït ë wään en bɛ la thɔ̈r abï la nyaai nyin, that is the great man we are talking about. Kɔckë, aa kek anɔŋ kë ku tïŋ tënë ëköölë. So, wok a family de Horizon Bank, wok aa mit puɔ̈th, wok aa proud, wok aa kääc kekë one mother, ku leckun kë puɔth cï looi tënë man rɛɛc cïn kɔc kë yen. Wok aa lecku bɛ̈n, wek kɔc cï bɛ̈n, ba puɔ̈th bɛ̈n miɛt kek wok. Yen gift në cuk gam, cuk gam man rɛɛc, ë këda wok kɔc lui kekë Isaiah. Wok, we become a family Isaiah, therefore our in-laws, wek abuk ke yiëk muɔɔr, in-laws ke diäär, abuk ke yiëk muɔɔr, buk cï wo we leec në nyin piɔ̈ɔ̈th, en cak dhiëëth ku muɔ̈k ke wok, bï a tïŋ one mother. Atak kënë, kënë wɛ̈tdiɛn akë. Thank you. Okay, dunu jala, you have to wait. Yar ke kuɔi bäkë en ke Marial dɔŋ rin kënë. Ai ke kënë aba bï yen en. Ku ka cï lueel, dhiëëukë kuɔɔr, ku ka dhiëëu ken kedhie, ai lueel dhiëëukë kuɔɔr ke diäär ke kuɔi. Aluel cï ke miɔɔc muɔɔr woŋ. Okay, malec, kɔc dït aa mony piny aa, wek kɔc bï ba bï jam alë. Can kɔc ë döŋ tënë bɛ̈n group tueŋ ë cuk tek yic nhiaar. Wek cïn ke dhamanduɔn alë jɔr. Lakin abuk dhiɛl ke luelku kɔc dït aa ŋuɛny piny. Man dhïth mɛnhde, anɔŋ nyankënë den bï jam, ku ka cie nyankënë dhïth guala. Ë nyan, ë tik ke cɔl nyankënë tiŋë. So, ë tiŋ kuɔi ya. So, mama Col Puɔr, abï bɛ̈n nyin diäär ë mɛn. Ba kë thiindu bï cuar bï nyandun jɔ dhïth ba leec. Ku na cïn jäl, ke Honorable Lina Luŋ Kaŋ ka bï bɛ̈n. Ku na cuk kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ke wɔɔk atemku ajïth bï cök ku dhukku kamaan. Ku na le dhuɔ̈k wɔɔk alë, second group, ke raan bï ŋɔ̈ɔ̈r nɔm ë General Jɔŋ Riɛk Makɔl, yïn cï miɔɔc speech baŋ kuɔc tɛ̈n, Professor Ajuɔ̈c Magɔt, yïn bï jam aya, cïn raan jäl, Mabil Awär Yuɔɔr yen ye wun nya, abï bɛ̈n, ku jɔl a Ustaz Malony Kiraguto, ku thökku alë, en ke. Cie Nhialic pïïr. Wut Abɔ̈dït, yïn ca muɔ̈th arëët. Ku jɔl a wut Koc, wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr, malec ba mama tem thok. Fanan ë nyïïr ke Makuac piɔ̈ɔ̈ny ë cɔl CK, cɔl Col Kuɔl Wël atɔ̈. So, thaŋ ben bɛ̈n, ë thaŋ bï Mabildït bɛ̈n, na tïŋ Mabildït yïn cï bɛ̈n ala yïn CK. Thaŋ mei bï bɛ̈n, ke yïn bär tueŋ ba kɔn bï ket ku bï Mabildït jam. Shukran jazilan. Ee ye raan ba dhuɔl lei, ee Kon Kuɔl Malith. Ɣɔn Kuɔl Malith ë wɔ nhom arëët. Nhom cïn wɔ nhom wɔ diäär ke Kuɔl. Ɣɔn gɔl en tiŋde, ë wɔ kɛ̈ny, ë nyïïr ku Kuɔi kɛ̈ny. Kënë limir ŋuan ëmën, cïn cuk tim Mabil cïn ë bɛ̈i kɔc nïïm, kë nɔŋ mïth ke dhïc. Ë lɛc ë, aye nïn yïn Kuɔl, yïn ca leec arëët. Ɣɔn thiɛɛk kïn cuk tim, ë Mabil Awäär ke cï lɔc, ku ka ca looi ëmën ke ɣɔn. Ɣɔn thiɛɛk kïn cuk tim, cuk tim ë meth. Cak aman wäär yï yïn ë ke cï lɔ jam, kek wäär yen wɔ kɔn tɔ̈ ca mal yen agäär yen ë yuku looi. Yen ke cɔl cuk tim lɔ jam, ku në tɔ̈ wäär tënë, ë jɔ yï ɣɔn ke thök ë pom koor. Lɛc ca looi man, ë lɛc ɣɔn lɛc Mabil Awäär yïn, ku kë lɔc ɣɔn Mabil ë cie yïn. Akɔɔr rɛɛc Malith ka ke lɔc ke. Ɣɔn yen nyïïr gam, nyïïr ake ye gam kuat. Wɔ ke cie lɔc, wɔ kɔc wä tɔ̈ Khartoum bï röör nɔŋ wëu. Yïn ë thök pom koor, cïn ke tɔ̈ kenë yïn. Këdun ŋiɛc alueel, ku lueel an, cïn, an, ë cï lom. Ei, yïn ë cï lom, ku akën Mabil akën bï gam. Yɛn ŋö Mabil anyic kuandu apiɛth. Yen ke cïn nyande bï gäm yïn. Ku aca looi man. Ɣɔn kï nyïn cuk tïŋ cï bï lɔ ku lɔɔr dhuɔ̈k thukul yic. Yï yuk cuk de ke tɔ̈ dhil liɛɛr. Cuk de thukul de lɔ thul. Ku lɔ ku thöl jamadu. Awär cï cuk de ca löm. Ku lɔ ku dhuɔ̈k mɔthɛndhe. Abï në thöl cï man. Yen ke kë ye kup kɔɔr wɔ diäär. Bï ŋɛk bï mɛnhdu lɔ muɔ̈k piɛth, cï muk muk yïn en. Yen ke kë yuku kɔɔr, acïn kë yuku lɔ ë dɔ̈ŋ röör. Paan Mabil Awäär, ë paan piɛth arëët. Ku ka ba yïk man. Ba yïk man, kë ca ɣɔɔc paan Mabil ecë. Yïn cï thiik lon. Kuɔl Malith. Ee raan piɛth arëët, ee yïn dhiëëth ku acï muɔ̈k piɛth. Ca luɔ̈i wɔɔk ë yï thiëëk arëët. Ku kë jam ɛn tënë man, wɔk aa kɔc ɣɔn ker thïn ë Juti, ku wɔk aa kɔc ɣɔn kɛ̈ny kek aa wel. Ɛn ka jɔ bɔ̈ tënë, ba bï jam. Ë lɛc ka ba bï dhuk, cïn këdït ba lueel. Yïn Juti, kë ca looi anyic ku abï nyandu abï dhiɛc kë looi. Abï looi, nyan thiin ë jam abï looi, ku abï rɛɛc abï looi. Rɛɛc abï ya diktor, ku nyandu abï ya diktor. Acie ye piɛth diktor, ku cie kɔc cï këriëëc ëbɛ̈n cï piɛth. Lakin raan riɛl piɔ̈u, yen ke ye looi. Muk mïthkua piɛth. Muk mïthkua piɛth. Ku cäŋ paandu wën apiɛth wën kuɔ, kon Kuɔl Malith. Cïn wɛ̈ɛ̈r cï wɔ kɔn yök ke wɛ̈ɛ̈r rac. Wɔ koc. Ku cï man kë wɔ tënë cï dhïth adhïc acïn wɛ̈ɛ̈r cuk piŋ. Cieŋ paandu cï Mabil Awäär kënë amuɔ̈r. Mabil Awäär wäär kënë amuɔ̈r ake muk mïthken, ke cïn kë tök ke ke. Ku piööcë ke, Mabil ë dik, ŋadï, Mabiöör ë diktor. Aluɛl Mabil ka ë thök, Gai ë thök, Jɔn ë thök, Thuɔm ë thök, cïn mɛnh Mabil be tɔ̈. Ku ke riɛl piɔ̈u. Ayen yen yïn, kë buk bï thɔ̈n nïn ë paandu. Ë paandu ka thön ku yïn, ba paandu cieŋ cï mamadu, ba paandu cieŋ cï babadu. Paandu në cïn yic macakël wäär wek kɔn Mabil. Mabil ë raan töŋ kɔ̈k kuɔi, kuɔi kuɔ cï mïthke tääu nhial. Mïthke piööc arëët. Ë kënë, yen ka buk bï dhuɔ̈k yïn. Yïn cï guɔ kɔ̈ɔ̈c alɔŋ yïn adöl. Ku ke yuku kɔɔr wɔ diöör ëbɛ̈n ë ya lɛc cïn kë yuku diëër. Kë yï man ë nya kɔɔr, ë mɛnhde kë piɛth cït kë cï cut ë looi bï bɛ̈n. Yen acïn kë dït ba lueel. Ë lɛc pan Mabil Awäär yen ka gam, ku lɛc kon Kuɔl Malith cï luɔ̈i wɔ, wɔ diöör kuc, ɣɔn kïny Khartoum, ku Ku bï ku moc Cuti apiɛth abï piööc, abï thul cï man, ë cie kën thuk pandɛn ë cï jam athul. Lakin ë lɔŋ cï thul, ë lɔŋ ril ë. Yen yïn atuŋ ril yïn ca lec. Jiɛckï la tueŋ wën ë cieŋku. Na cï anaŋ ka thiëëc tɔ̈ ka, ka cie ka kuɔk kakë. Ku anyi ŋääth tɔ̈ ŋic, ŋääth yïn bï Cuti abä muk, we bï dhiɔp paanduön, rin ke Bɛ̈nydït. Ba yen yïn ca leec, we ca ke leec arëët. Adhiɔp wun thɛɛr paanden, taban raan thiin abï rääk manë. Fa shukran jazilan. Acuk lueel nhial ku ke ca lueel, ayuku ŋuany, ŋuiny kamaan. Ë thoŋ ë Jiëŋ ën. So, na cï kamaan cï dhaman jɔt ke dït nhial, ke jat ka, lakin aya tïŋ ke këden cek nhial, ayuku cɔl cek ke ja, en ke ke ba lueel, Honorable Liz Alung Kang Makuei, en bï bɛ̈n, ë cɔl Nyariëë ya, bï tïŋ abɔ̈dït yadë, bï nyan kënë Cuti, ben ke nyan dït nyïïr man thiɔ̈k jam wɔɔkë. Yïn cuk cɔɔl ba bï jam, ku ye nyan cï piɛ̈n ya kuɔɔc cï man ya cïn e lueel, en ke tïŋ kɔn thiaak abɔ̈dït ke cï piɛ̈n. Fa jël nyuɔ̈th en yadë, man en yïn e kɔn piɛ̈n wäär tueŋ. Shukran. Rin ke wun ku wä, jɔŋdït la jik. An cï kɔc kanitha aca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc kanitha tɔ̈ tënë, protocol atɔ̈ tëde. Kɔc cï bɛ̈n tënë kedhie aca ke muɔ̈ɔ̈th. An ë cɔl Lina Alung Kang, an ë member of parliament in Jonglei State. An cï mïth ca aca ke muɔ̈ɔ̈th yï Kuɔt kenë Cuti. Kuɔt ë mɛɛndhië, ku Cuti ë nyan wän määth ë dhiëthic. Kë kaar ba lueel taban, kɔc paandiɛ alɛc ke karib, ashan honor cï luɔi Cuti wasta Kuɔt. Ku ɛn an tɔ̈ wän wek kɔc paandiɛ, acakë ɛn tïŋ kɛn cï lɔ tëtï ke nyai lɔ nɛm paandiɛn, kɔk lɔ dhuk paandiɛ. So, wek ca leec arëët. An cï paanda leec arëët, kë cï ke honored, bï a yen fursa cït kënë ashan ba bï jam kërë Cuti. Cuti ë master de looi, so amïr wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. An le nyïïr ke Makuac ashan ke ka ke jam ku luel ala, fursa dɛn abï yen Lina Alung en ke nyan dït kɔ̈k ke Makuac. Taban kë kaar ba luel wek paanda, kë ye cɔl pïïr cieŋ baai cie kë piɛlic. Cuti alɛc arëët, ashan ba baai cieŋ, ba mïth muk, ku moc, ku luɔi, käŋ ke ŋuan acie ka piɛlic. So Cuti mabruk, mɛnh wän määth, Kol Kuɔl mabruk, shan aya rɛl luel ku luel wara kullu rajulun azimun imra, lakin ale ba luel wara kullu imraatun azima rajulun. Taban wa ke kuen Arabi ka yukut, akin wa ni ma. So kë kaar ba luel yïn Cuti, mabruk, lanu yïn cï a naja, ku naja du e naja nyïïr ke Kony Makuac kedhie. So nyïïr ke Kony Makuac aca ke cɔɔl ye kɔɔr. Nɔŋ fursa ye köölë, aa nïïm tɔ̈ nhial arëët këdu. Paandiɛ, kaman alɛc kek ashan kë ye cɔɔl tik, ku kënë moc yen fursa ashan bï nɔŋ kë looi ka cï looi. Kë ye cɔɔl abuɔɔdït paandiɛ ku Kony Jalle, kɔc paandiɛ acie tɔ̈ ke nyin thïn aa kɔc hadin arëët. So aye tïŋ naŋ naŋ, anɔŋ kë ya röt luel mara naŋ naŋa. Mara naŋ naŋa atïŋ wën tɔ̈ ke dheu, ke dheu, ke dheu, ke dheu. Acie fursa aye tɔ̈ kɔc paandiɛ kɔc biɛr tɛ̈ɛ̈n. An bï Mabilit aba leec ashan kënë mama muɔɔr, aa paanden cieŋ diu, aa mïthken muɔɔr diu, en ka cien mïth an aja kedhie. So we diäär kë ba thɔ̈n week, ka nɔŋ kë ye maan, kë ye la du paandu, ku ba ye ya tik, tiŋ paan piɛth ëbɛ̈n, ku piɛth tik en ke ya paan piɛth. Paan a wɔ cie a paan la tueŋ. So Cuti aca lec ashan bï thiëk kɔ̈u tik acie kë piɛlic. Ku ba thukul looi ku moc ee tik la bɛ̈i, ee yïn stress. So kënë ee kë piɛth ya tɔŋ Cuti. Kë kaar ba lɛ̈k we, we diäär kïn thukul kuɔn thöl, tɔŋ kë ba thukul kuɔn thöl ashan wɔ kɔn ee caar ënë, wɔ cï la barlaman manë. Ku fursa cu yök barlaman ee kë community, community ka yïn wɔ fursa cït kënë. So we diäär tɔ̈ Kenya ku tɔ̈ ke Uganda, thɛm ka rëët acak nɔŋ masuliyat, tɔ̈ ke thukul ke ye priority. Ku kaar ba thɔ̈n wek ya wek kɔc kuɔn Bor, kɔc ke Greater Bor, anɔŋ kë ye cɔl achievement yï ŋɛk, taalim ë achievement duɔ̈n. So duɔ̈kë taalim pɛl, makatib acïn kë tɔ̈ thïn, Kenya ye raan ke degree de looi, master de looi, ku le tem thukuma. But master de acïn nɔ̈k ɣöör. Ee achievement de ye nyuɔɔth yïn raan cï piɛc. An cï bï jam arëët, kë kaar ba lueel wek nyïïr, luɔi ke thukul kuɔn acï cath thiaak yïn bɔ̈ thukul yic. Ku wek röör yakë diäär encourage, lanu diäär akuma arëët tik ke lui thɛɛr ke 17 fi yom, kek aye tik ke looi. Ka ye kawaja lueel ku lueel lɛ diäär, women can do it. We do the night work, we do the day work and office work. Night work is part of our work. So women can do it. We work from time to time. We have no time to rest. So women can do it. Yakë diäär encourage, we ca lec arëët, an cä thök tënë. Shukran, fursa ca yen an, wek kɔc paanda, we ca hanat, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Man an jal a dhuk paandiɛ̈. Shukran. Yïn cu lec, Honorable Liz. Amen. Fursa abuk gam kaman. Okay. Anɔŋ kë thiin tɔ̈ tënë nyïïr ke Makuac aca ke cɔɔl, acan anɔŋ gift den kɔ̈k bï yen mony nyan kënë den cuti. So, Kuɔt, welcome, baba. An moor kuan dhiɔmdu. So, bar fadal. Cuti bär wai monydu cök. Diäär ka bɔ̈ dï lei, të ka bɔ̈ lei, ya man cia cak lei, cia diäär ka Makuac. Aca ke lei. Ye yïn adiäär mïth. Diäär ka nyïïr ka Makuac atɔ̈. Yïk diäär ka bɔ̈ dï bɔ̈ bɔ̈ ke. Loi kuna, ka bɔ̈ tueŋ ke, ai nyïïr ke Makuac ke thiaak abɔ̈ dït. Kek akɔɔr bï gift den bï gam, bï yɛn mony nyan kënë den, ku ye wën paanden, ku ye wënden. So, yen ke tëde kënë, yen ke kë kɔɔr bï Liz lueel, ku ke ca lueel nhiaar, duɔ̈kkë fursa tem kɔ̈u, fa bäkë ba gift duɔ̈n bï gam, ku yïn cɔl nyɔɔk, ku jɔl a Mabiöör Makuac, fursa kë duɔ̈n after this. Bäkï tueŋ. Yan ŋö kɔc kɔ̈k alɔ ka jäl, ku ɛn an cï döŋ piny kan ë cɔl Yär Ajaŋ Luɛɛl. Na ca jɔ awäc ca lɔc ca luŋ döŋ ku ë ka ya wäny koor nya cï wai wai lik. Cï nyan ke yïn na luŋ cen mɛn guɔ lɔ yïn ke kuak anɔ. Ë kënë ke cɔk abor. Yɛn ë kënë, mäth ɛn wek kuan lac ɛn wek, wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, wek kɔc cï guëër. Kënë mäth ɛn wek rin ke wun wäär ku jam dhil acï. Ë kë yen athiak abɔ̈ dït cä piŋ, ë kë yen nhial awäc cä piŋ. Jɛn dhuk acuk alec, cɔl nyɔk ku tɔ̈ MC Cɔl, or kɔ̈u ku tɔ̈ ke bɔ̈, Mabiöör ku tɔ̈ ke bɔ̈. Fursa këduɔ̈n, ku ba jal bɛ dhuɔ̈k wak alë, jälkï la nyuc diäär, ku jälku tiit aya, duku guɔ jäl, ma wak ë bɔ̈ tëde occasion. Shukran. Yen, yïn ca lec arëët MC, ku jɔl a kaman kuɛn cï jam kedhie, piny ë cuk, ku wek kɔ̈k kɔ̈k, ë piath ba kïn yïn ba thöl, anɔŋ mɛ̈th ë kɔn kuɔl bro. Akɔɔr bï jäl, ku anɔŋ yïn kɔɔr bï gam. Daikï cä bï tueŋ gam ku bï jäl. Acie raan da, ee raan ë paan pɛɛi bä de riɔ̈c, bï tɔ̈ bï piny dït cï manë. Man thiëëk lɔ̈ŋ na ke wɔ kɔ̈k jëlë. Where is him? Isra, let him come forward and then he present his gift. Madam. Thank you so much, Abdul. Acïn jam dït yen bï rɔt looi, Bishop Anari, Deŋ Awëër, bï jäl. So, bï naŋ bï lueel, ku bï jäl acan piny ë ru. Ba tueŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ënë ca rëër wën wek aɣet ë ban thöl. Ke ka ke rɔt kaŋ, ë yom läät miäk, ke rɔt kaŋ looi. Arëër bï thaa 2, ke bï thaar cït kën. Ba tïŋ, ke loi kuɔ piɛth arëët. Ana të bï yɔ lɔ thök thïn alë, ka bun atɔ̈u, Jakop atɔ̈u. Ku ka cïn bun wär bun, thiɛɛr ë Bɛ̈nydït, acïn bun wär bun, aya dai lɛ̈k kɔc kɔ̈k cath kënë aya. Ke kë ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, an bï lɔ̈ŋ, Isaiah Kuɔt yïn ca leec, cïn an cɔɔl, it really is honor. Ku Diktor, kë ca looi, amïr wɔ piɔ̈ɔ̈th, cï man cïn e piŋ. Apiɛth bä Nhialic aa leec, ago nyuɔɔth ë kë cï rɔt looi. Bible atɔ̈ ke jam arëtic ye kakë. Yen ë kuɛ̈n acie kë koor. Yï bä tɔ̈u class yic, yï kɔc yï piɔ̈ɔ̈c acie kë koor. Nɔŋ ka kɔ̈k kör lɔ̈ŋ, I'm sure this time ajɔl lɔ ke tak keek. Mum ë mïth bä paan ë nyan wei. Ë ka ka piɛth ë bɛ̈n bei, ënë cuöt ë bɛ̈n lueel ë Nhialic nɔm. Raan ë cɔl Mabil Awar anyiɛɛi arëtic, kë cï looi Khartoum wäär, ku tɔ̈ Khartoum. Atɔ̈ ke Bɛ̈nydït ë Molis, ku acï gämde cï bɛ ë Muslimin, Muslimin jɔl liep bɛ̈n wäär acie Muslimin ku aɣɔn thɛɛr. Aa ye kɔc peec, ku acï gämde cï bɛ nyuɔɔth, arëk bï looi abun ëmɛn tɔ̈ wën. Ka ya lueel, mïthku ka cï gämdu acï gɔn nɔn. Ku lɔŋ yïn lɔ̈ŋ acï Nhialic cïn lieu thïn. Ka ɣɛn acïn kë ba lueel, ee piööc ŋa ba lueel, piööc piɛth atɔ̈ ku piööc rac atɔ̈. Piööc wën nu lueel ë monydu yen nhiaar Nhialic, ee piööc piɛth. Aɣet cï wook kɔckuɔ, wo, nɔŋ wɛ̈t awën cï ŋar, Jaŋ, Mohamed, wën rɔt woka, ye bɛ̈r kedhie acï lueel wek kɔc piɛth. Ku aya gam ke cït kënë. Lok tueŋ apiööc, tɔ̈ku piɔ̈n de gäm, ku loiku baai. Cɔku piööcda piööc piɛth nɔŋ ke kööl, Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ku läŋ Bɛ̈nydït Nhialic pïïr në rin ke Yecu Kërtho. Thɛlë na mɛt kɔc ke rɛu ke diäk rin cän tɔ̈u në kɛmken. An, aa gäm thïn koor cï mɛnh nyin Matha ku yɔ̈k ë kur jɔt rɔt, ka jɔt rɔt bɛ̈ɛ̈r. Ayï cï jam Bɛ̈nydït, ayak tɔ̈u në wɛ̈tdï tɔ̈u në weyiic, këriëëc bäk thiëc abï aa luɔ̈i week. Wo läŋ në ëköölë, ba wä thiɛɛi, ba yiɛ̈n ke mïthke. Ba yiɛ̈n ë tiiŋ ë Bɛ̈nydït, ku yï lecku kë cïn ë kony, ku alec cïn ë kë cïn en kony. Cï nyuɔɔth cï man ë Mary, cï man Hannah, cï man ë Nauman, kɔc cä kek aa cï ka luɔ̈i ke piɛth ë Bible yic Bɛ̈nydït, ayï yïn lɛ̈k yïn Nhialic cï rɔt ë waar. Yen aa lɛc ŋa yïn, ku yïn ëkööl na cï ku cä gääu, ku ku tɔ̈u thïn ke miɛt ë piɔ̈u, ca yïn wok ëköölë. Yen thiëëc akutnɔm, ɣet bï ke lɔ thök ke lëk ke piɛth, ɣet bï ke lɔ ɣän kënë ke piɛth. Cɔk miɛt ë piɔ̈u cä bɛ yïn wok, ye dhöl cït kënë, piɔ̈ɔ̈c wok piɔ̈ɔ̈th, ago lɛc, wo yïn aa leec, muk mïth aa muk bɔ̈ rɔt muk ë bɛ̈i, ë riɛŋ yic, ba yïn bïn wo kuany thïn, ku yïn buk leec. Ka yïn piɔ̈ndu piŋ yïn wook në rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Dɔ̈ɔ̈r abun aba jɔl lɔ̈k lueel, ba jɔl lɔ thiɔ̈k, Bɛ̈nydït tɔ̈ kenë week. I'm happy, an cï dek piu, ayäc, don't worry. Acï kë ca jɔr, athiɛɛi Bɛ̈nydït, ku Bɛ̈nydït abï tɔ̈ ke week. Nhialic tɔ̈. Yen apiɛth arëët, Bɛ̈nydït, yïn bï cath, ku wɔ bï jäl ba ye. Raan ba cɔɔl ë representative ë Jalle, raan ŋuɛ̈ɛ̈n, Honorable Deng Ayuen Kuur, yen ka bï bɛ̈n tueŋ manë. Ɛn rin ke wun ku wäu jɔŋdït ajiëth. Ku bä ke muɔ̈th arëët wek kɔckuɔ, tuŋ ke rou. Wunda ke, abuɔ̈ɔ̈tdït kënë Jalle ku kamaan kuɔ, ku lë bä lueel panɛ̈ɛ̈da, Juɔ̈r Koc, ku ca muɔ̈th rin ke diäŋdït. Ke yɛn bɛ̈n ëmanë, ke jɔ raan nuan, Wek baai anyic awär röt thii, kɔc aa rim acie bɛ thöŋ. Acie rëër man ke cït thɛɛr ke dhorou, aka jäl tiaam, ade cuk yï dhïn thiic ke jɔ töŋ rëër, ke da dɛ̈ ke ŋa rim acie bɛ thöŋ, so aca luel an, kɔɔr ba yï dhïn löŋ, ku ba lɔ lɔ̈ŋ. Kënë ee këda, aka miɛt raan piɔ̈u bï dhil bɛ̈n thïn. Ke yɛn ë them ba bɛ̈n thïn aya, ee kënë raan thiin cɔl Kon Kuɔl Malith. Wën ee bɔ̈, ke mɛnh raan cɔl Kuɔl Malith. Acie ke yen cïn awën wään mäth ë doorë. Na tɔ Kuɔl waar, Kuɔl ee ka Kuɔl looi arëët, ee wɔ lony yïth. Ana lɔ ku man ë mustawa da Kuɔl dït, ke lɔ wɔ ye gɔ̈k, aye lueel ë ɣɔɔc ë ke baar, ë de Kuɔl ë lɔ lääu. Ee raan cɔl mit piɔ̈u na tɔ kuɔɔt ke wën Kuɔl Malith, ke raan ë mit piɔ̈u ka ke looi keek. Ku anɔŋ yic bï raan bï wɛɛi lɔnden looi. Acïn wɛ̈ɛ̈r rɛc cï cuk döŋ wei, wël cï ke lueel kedhie. Yic thiɛɛr de tiiŋ Kon Kuɔl Malith, nyan thiin ya cɔɔl Amalɛn. Yic thiɛɛrde acï nyuɔɔth, ku acï kɔc yic lueel, acï raan ëbën piɔ̈u miɛt, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku yïn, raan cɔl da baba Mabil Awar, athiɛɛidu. Anɔŋ wɔ kɔc ë dïth mïth manë, wɔ ye röt jäl caar, alɔ ka nɔŋ raan ye jäl wël kɔc kɔn ye ca jäl cɔc cït raan. Aca na jɔl kuɔ röt thöŋ, na raan cie mïth ke yöör pïïr, mïth ke aya lɛɛcde. Ku nɔŋ raan cï mïth ke cur dhuöör tiɔ̈k yic. Alɔ ka ye lueel yïn bɔ̈ jam yïn ye ŋuɛ̈ɛ̈n ka jäl dïth ke kɔckë. Aman ë raan cɔl mit piɔ̈ɔ̈r ë raan guɔ̈p, kan ë leŋ lïth lɔ ye lueel yïn lɔ ba ya envious. Ku alueel raan cï a successful pïïr yic. Aye lueel raan cï tiam ë pïïr yic, ee raan cï mïth ke piööc, abï mïth ke tiam. Cak a wäär pan Jiëŋ cïn en thukul, ke ke jɔl tiëm ë tɔ̈. Anɔŋ mïth cur dït, aluel ka bï a wec a thɔi, ke na thɔŋ gɔɔl. Jän aluel ke agɔŋ thiëŋ luel ɣɔn ke yï kɔc ke diër. Go luel yak diër ɣɔn dhia waya, ku atɛ̈ wek kënë tëë. Cän ka na cï kɔc jäl thök diëër, cï thaan dhëŋ thök, ka jäl thiik. Anyïl abï rɔt la nyuɔɔth, ku raan riɛl abï rɔt la nyuɔɔth, yen ke ya tek. So yïn Mabil Awar, yïn cï Nhialic ayï, Nhialic dhööc, Nhialic alɛɛc. Wën mama de nyan thiinë, mama muɔɔrnë, wek kɔc cï tiam, ka ye raan piɔ̈u miɛt. Aman Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wek thiëëdu arëët, nyan thiin cɔl Cuti. Acan kɔc ka cie ke lueel, ë raan la rɔt bɛ piɔ̈u thok riɔ̈c, ku ye jäl nyuɔɔth dhɛt. Yïn raan thiëëc arëët, ku kë thiëëc yï du jäl nyuɔɔth. Ë kë ye jam thɔɔrë, ë nyïïk ë thärë, acï thär. Ë yï week, ë yï cɔl raan thiëëc arëët. Aca raan cï jäl lɔ ke ya diktora, ke nyai piööc, acïn panda piɛth, ku le ku na le jɔl piŋ thok na de ke moc ë thiëëk, ke lueel ke thiin piɔlic. Acï piɔl dam diäär kɔ̈k. Ee yï nyuɔɔth yïn raan cath, yïn raan loi thok. Yïn kɔn wän maath, atɔ̈ ya, ku acie kɔc la lɛ̈k ke tɛk ë yiic. Cak a wäär ye kɔc thiëëk pan ë Jiëŋ, ke ke ye naŋ protocol ë cieŋic. Cɔɔc nyan thiinë, yen ë protocol de, tëde. Acan acï leec, ku acï thiekic. Cä ke leec cï kɔc nïïm manë, yen cɔl tɔ̈ tëde, yen ë tëde, yen ë nyinde yen cɔl tɔ̈, ku thiek, ku wek paruai, puɔth, dhiëëu wek nhial, we cï jam apiɛth. Wɛ̈ɛ̈r ba luel ke wɛ̈ɛ̈r cïn acan ya lok acïn wël dïïc döŋ ke luel ke. Ee kë da ja lueel nɔm we rem. Akuɔl ɛn tɔ̈ në wɛ̈ɛ̈r cï diktor lueel wën guɔc ku tiɛɛt. Acï lueel, diktor Maluk. Acï lueel cie lɔ, Cï kɔn jam yï kɔc protocol kan, cï an, nɔm määr kek acä bï nyiɛɛr piɛth. Wën ëmanë, an, bï cä lɔ Apalati, ku ka ba jäl lueel ciëën alë. Aca tiit kënë ku akën bï lueel. Ku ya jäl ba, ya kɔɔr ba jäl mɛɛk. Ke yen cï lɔ Apalati, ee rït dïït wɔ jäl nuaan de we. Aya mɛɛk aya. Pan aa ye kööldë we miëth. Kɔc wɔ ya käŋ jäl cuɔt tï. Can program ëbɛ̈n ë dhil naŋ dhaman, yakë cuɔt tï. Tiŋda thɛɛk ëbɛ̈n, nɔŋ kɔc cït mandɛn, dek raan abɔ̈ thaar rou, ka bï a thaar ni manë. Thaar thiëër, ka tiam raan. So, kënë, kööldä, ke kam ku ba këde a cuɔt tï. Aman në cï thiäŋ rït wën, ku ke yɔ̈ɔ̈r, can ŋɛɛr liau, yï kɔ̈k ka jäl ë diäl lɔ̈m, kë ya dï rɔ̈m nɔ̈, alɔ ka, ku ka kɔc musul. Members of Parliament kerou alɔ ka jäl tɛ̈n alɔ̈m. Wun dan ë la ladhim ba dhil tiit, abï thök. Alɔ ka jäl rɔt dhiau ë man. Aca jäl cuc ciɛɛr, aca niɛn. Ke a health issue. Aman wee. Wek ba ke leec arëët wek kɔc bɛ̈n, bɛ̈n man cï wek bɛ̈n. Ku ciɛŋ ka. Kɔc aa röt guur ë ciɛŋic. An jam në raan rɔm den ye rɔt yɔ̈ɔ̈k, kënë wun Aguɔcdït, ku kɔn Makuac, ke anärkuɔ, aman nyan thiin, aya Mɔlɛm. Aman wek kɔc jam kunë, kɛ̈n kë të ye bɛ̈l anyïth tɔ cil thïn kën yöök, yen ke cam moot yiëk nɔn, moot ye yïn. Aman, yïn Aguɔcdït, dhil ka ca yök ëdë, ke dhil piɛth kënë. Awek bï ya cath ke we lääu, kë piɛth cït kënë, abä ya yök. Ku acie ca we dhäŋ we kɛ̈n ke tɛm we kɔ̈k kɔ̈k. Ni duɔ̈n ya tɔ, këdiɛ̈n ciëën, yen aca bɛ̈n ënë. Ke të mec ka bän cïn jäl cuar thïn. Ani miɔɔr gam kë cɔl first class. Rin ke wun wäu jɔŋ lɔ jë. Ee raan bï jam nyin pan Aguɔcdït, ee General Col Majak Ayɔ̈ɔ̈m. General, you are welcome. Yïn ca lec MC. An raan duɔ̈t jam cï Doctor Maluk luɛl protocol acɔl ke kɛt të wën ka naŋ kɔ̈k ku bɛ ŋäri. So, abï jäl a ruuc nɔm ku luel a, wek kɔc ëbɛ̈n ëtɛ̈n cï wɔ car ke munasiba kënë, ya Aguɔcdït kɔ̈k ë ye Pathoda, Juɔt Makuac ëbɛ̈n, jɔl a ruɛɛikuɔ, jɔl a kɔc mär Paruaida, ku kɔc kɔ̈k mäth kënë wɔ të bɛ̈n ë munasiba kënë yic, wek ca ke leec, wek ca ke thiëc, wek ca ke muɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. An raan töŋ de kɛ̈n bä jam because wën ë bä yɛn ëtɛ̈ɛ̈n, anɔŋ kɔ̈k ke rou cä confuse. Akënë lueel ku lueel bä nya Aguɔcdït ëbɛ̈n, ku alueel Aguɔcdït ë wɔ dhil lony kɔ̈u ɣöö Mayen. Aman aba lɔ lɛ̈k Mayen ku lueel wɔ cï lony kɔ̈u. Acaku bɛ̈n këde ka cï lueel abä nya Aguɔcdït ëbɛ̈n. Ya lueel dubu, ke yï kɔ̈k ke wär adababir ka yen aliu, ku General Philip aliu. So General Ata lueel ka ke tiɔ̈u wada. So ke can go ka protocol, lakin acïn të lui yen. Taban, maar nɔm confusion bita ŋɛni, de protocol ada yen ë kɔc confuse. So, alë de extra juëc cä loi rɔt. Doctor, na ye ruai, ke yïn nyan ë nɛ̈ɛ̈r ë Majaŋ Adiɛɛr, Adiɛɛr Kɛ̈ɛ̈r, man ë wuur. Atɔ̈ të dït ke wɔ tɔ̈ ke askaria, ke ya piŋ anɔ̈ɔ̈diɛ̈, aye luel waidiɛ̈, can an, am kɔɔrdiɛ̈, Adiɛɛr Kɛ̈ɛ̈r, kërac nyaaŋ, ku ya kërac yan, ee nyan kɔ̈k käŋ, Majak, en ke wënde, ku Majak Adhitha, aman yïn ya malä. Mabruk Molän, yïn cï wɔ thiëëk. Ke lɔn yen looi ruɛndu, an ë tɔ̈ thïn, ka loi ku paan Malual Ayɔ̈ɔ̈m, Ɣɛn cï Mabil ya yɔ̈ɔ̈k, go lueel, kan acïn nɔm thɔ̈ɔ̈r diɛt tɛ̈n, go lueel, nyaai ye kën tääu, ë nyiɛɛi kë buk jɔl a lueel, thɔ̈r abï në kɔn këdɛn ë looi. So, kë ɣɔn ye këdiɛ̈ ɣɔn yen cï lɛ̈k ka, an cï ticket diɛ̈ ca bï looi. Nyic kuɔt tɔ̈ ku ye ca nyic. A wën kuen wälän ke aliu wälän ke kuɔt yiic. Ku të diɛ̈ ca bï looi. Acïn kë kënë lueel, këde ba jäl lueel, ku luɛl ka ba jäl lueel, ku luɛl ka ba jäl man we jäl leec, we paan ë kuɔɔt. Ku yïn diktor, këde ba jäl lueel jadid, kën ke kɔk ke lueel kedhie aliu. Because na ye ke cɔl nyiny kɔ̈k, ku na ye ca ba nyiɛc ciɛɛŋ, ku ke piɛth ca looi bï bɛ̈i, ku na mïth ke rɔt ku go tiŋ jadid bɛ̈i, ku bär ku le rɔt thok, ku kuany thok, ku du cök. Ku muk mïth, ku yïn kueŋ education. Aa career, acie kan lë bï raan ke jäl career, wei ban ke ya career, ku ba jäl lë ka, aba ke jäl nyiɛɛi lueel aliu. Kën yen ë luɛɛl, nyande në näl, cï wɔ thieek ke arëët. Cï wut abuɔt yïn ca thieek, cï wut kɔc aca thieek, ku këpiɛth ca looi abï diäär ku abï jäl ŋɛk. Na däŋ yen ke cɔl raan, ku ca rɔt yiɛ̈n, ba këda pïïr, ba kuany cök, ke Nhialic akony yïn. Ke Nhialic akony yïn. En ke ke yen ë tɔ̈. Kɔn wän ŋɔ̈th ë raan riɛl. Riɛl arëët. Nyin yen meth. Ɣɔn ë bɛɛr ke koor arëët, ka muk wun ke nyiɛɛi, yen Khartoum ɣɔn, bï wɔ jäl bï bɛ nyɔl abuk bɛ̈n Junub, ku jɔlku bɛ nyɔl abuk bɛ̈n rɔt kei, dhiɛc ke koor ë nyiɛɛi en pïïr dɛ piɛth, ë very active. Ke raan cï cak ke very active. Ku ka nyic tak, ku ke raan rɔt committed kë bï looi. Man cïn jäl bɛ rɔ̈m ɣɔn ye yïn raan dɛ rɔt committed ëyadɛ̈. I think that anyway, kɔ̈k dhiɛc ye lueel ku lɛ̈k na pur kë dɔm, ke ka lɔ la bï luak puɔ̈r wei. Yen ke ya lueel yen bï rɔt tɔ̈. So Nhialic yen ka bï jäl a lɔ̈ŋ acan ku we thieei, ku we yiën pïïr piɛth, ku ba rɔt piŋ, ba pïïr bɛ ke pïïr ba wasɛl. Yïn wut abuɔdït, wacuk bɛ̈n ku yïn wut Koc, ë athiɛɛi ka buk ɣɛn ke, ku yen ke ke cɔl we, ku yen ke ke cɔl raan jɔt wu wɔ ke na tisa tisa. Otherwise, na cie ke piɛth cɔl athiɛɛi can bï wën keek, ku bï ke yiɛ̈n mubaraka, ke ka cïn kë lë bɛ raan jɔt rëër tisa tisa sa, because wan kɔ̈k kɔ̈k muaau, kɔ̈k muaau wek yen en cï raan ke lë bï rëër 8, 8, 9 hours. Lakin ë rɔt dɔc committed, ka ken ka buɔt yïn aca yek wan. Të tök guɔ̈p wei ke jäl ŋueny. Ku wek ca ke leec, ku ka piɛth ba kë cït kënë ba attended. Nɔn, mabruk alek, tëde ka, wën family du bɛ̈n. Yen ke ya pïïr, ku yen ke ya tëë ŋuɔ̈t mïth. Yen aca ke dhiëth ke mïth, ku cï bɛ̈n bei cï man ke ke Nhialic ye jäl dhal. Ku na ye ke cï nuɛɛn pïïr nuth tɛ̈n, ke yïn gak rɔt cïn lueel ŋɛ̈t yen ye lueel den. Thank you very much. Thank you so much. Thank you, General Alec dït arëët yïn cuk leec, në wɛ̈t abuɔdït ca lueel. Telephone. Raan nɔŋ telephone Oppo cï do, cï maar. Okay. Yïn cuk leec, raan bï bɛ̈n ëmënë. Raan bï bɛ̈n ëmënë nɔn nɔ̈ɔ̈da. Ë Deŋ Acuɔth, Deŋ Acuɔth Yɔ̈k. Nɔn atɔ̈ tɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. We wut Abɔ̈dït, ku jɔ wut Koc, we ca ke leec. Ë raan jam tën an cɔl Deŋ Acuɔth Yɔ̈ŋ. Ku ɣɛn abï thïn kɔn lööm de rɔt wëndït. Kueer Acuɔth ba jam. Kueer Acuɔth, an cï thïn lööm de rɔt yïn. Ee yen wëndït Acuɔth. Wɛ̈t ba lueel tëde Diktor Cuti, acïn wël juëc ba ke lueel. Wël juëc ba ke lueel, alëu, acan ɛn ajɔ cieŋ wun ë yen. Ku lɔn moc ë Kuɔl Malith, ku moc nɛɛrë Deŋ Acuɔɔth, Kuɔl acï luui, Kuɔt acï wɔ luɔi wodhie. Raan dït paan Acuŋ ë Yɔŋ, ë man ë Kuɔt. Raan lɔ ke nimra ithnen, nyan ka ya dau ba ya lɔ. Adau en ë luɔp, ë man ë Kuɔt, ku Kueer en ë luɔp Adau. Mathiaŋ Acuɔɔth ku thiɔ̈k ke ye bä. Mathiaŋ en kuɔnda. Ë kaam na wɔ Mathiaŋ adɛŋ raan cï nyin jäl fi sana 2011. Mathiaŋ Acuɔɔth bä. Ke we ye diɛɛr paan Acuɔɔth, diɛɛr ke Kueer, ku tiŋ ë Mathiaŋ, ku tiŋ ë Deŋ Acuɔɔth, bäkë paan Acuŋ ë Yɔm Agal. Bäkë paan Acuɔɔth. Man Akɔn, man Apajɔɔk, man Acol, man Arɔp Akulɛk, bä. Paan Acuŋ ë Yɔŋ, Yɔŋ Adhiëëm Awut. Paan Acuŋ ë Yɔŋ. Ke we kɔc cï guëër ëbɛ̈n, kënë yen family paan Acuŋ ë Yɔm Agal. Ku raan ë yen amasulia, acan ba rëër fi nus bita family, ë raan acɔl Acuŋ ë Yɔm Agal. Ku we wut Abɔ̈dït, ku wut Koc, aya luel ba we lim, an bï yen nïn ke rou. An bï yen nïn kɔ̈k ke rou ba can thök ë jam. Can tëde bï aa thiɛɛi ye thïn, akaar ba lɛ̈k wek. Raan ba leec arëëtic, ë Wäl Mabildït, ku yï Rɛɛcdït. Rɛɛcdït, wut Abɔ̈dït acï rin ke diäk lööm. Ku paan Acuŋ ë Yɔŋ acï rin ke cï ke lööm. Wɛ̈t an Wäl Mabil leec, ɣɔn kɛ̈i ë Cuti, Rɛɛcdït. Aye nimra ithnen ke luel ë nyaŋ. Ke ɛn amɛ nyaŋdït aba leec. Kööl lan wut Aŋakuei ke abɔ̈ Cumal. Ku la paan Adau, la ɣɔ̈k kuɛɛth ë lim Akuɔɔk. Acï nyaŋdït bɛ yök baai. Acï bɛ lɔ döŋ, ke ya cath wɔ Adhiëëm Awut. Kënë yen aye thiɛɛr. Yen Malin ë Jɔk, ku yï Rɛɛc, wärë ɣɔn lueel nyankäi, wärë ɣɔn lueel nyankäi ken tïï mɛn, ɣɔn lueel en ë kɔn yen ë, abï tïï wut Pagɔl cä mɛn ëpɛɛi. Ë kɔn yen ë, abï tïï cä mɛn ëpɛɛi. Ke ya lueel wek paan ë Junub, Kuɔt ë lom athiɛɛi ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɔ tëde bï athiɛɛi thïn, ë wut Anyaŋ, ku ke wut Apiöloc. Ɣɔn thiɛɛi ke kɔ̈k, acuɛɛk ke Deŋ Anyar Yaar, yen dɛ̈ŋ bishop bita Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, wɛ̈t ka Jaŋ Gɔ̈r Bek aye bɛ jäl kedhie. Ku lek luaŋda. Wɛ̈t a Jaŋ Gɔ̈r Bek, ë Biöör, Agɔ̈th, ë Yuɔɔt, ë Pawuɔi, ku Kuɔl. Acï bɛ̈n jäl ku lek buc, lek wɛɛi piny, ku luɛl cä wun miɔu, ku jɛ nuɔɔi jɛ lɔ, jɛ nuɔɔi jɛ lɔ. Athiɛɛi, ke athiɛɛi pan Yɔŋ Magal, Ee yen dɛ̈t lööm wään thiɛɛi thïn. Acan të cïn puɔth thuɔ̈udu, can, raan cɔl Yɔŋ Magal yen ë ŋic cieŋ ke puɔth thuɔ̈ude. Go yen athiɛɛi. Ke bï wën ë ŋic athiɛɛi adït, ë kɔn ë nyankäi, acï baba thiɛɛi. Ë kɔn lɔn miööt ë kɔc baai fi 91, acï teek ke Kuɔl dït. Ku jɔ Kuɔl dït lueel, wën ë nyandu kï. Go lueel Kuɔt ke mɛnh thiin yïlë, ye lueel kɔn dië. Kɔn ë nyandië, ye yïn? Go lueel, ee ɣɛn kuakuar. Go lueel, ala thou riär, ke yïn bï ya mathuul ë thondië, ku ɣɛn abï thou ë deŋ ɣam. Acun Yɔŋ Magal wään, yen acï thou ë ɣam, ku lëk Kuɔl lueel an, cï thiäk ke yï liu. Acï malën rɛɛc tïŋ akööl lɔn. Akööl lɔn ë cï nyin jäl, ku leerku Magabeth, Comrade Malith acï kɔ̈ɔ̈c tënë ɣɛn, ku Kuɔl dït. Guɔ lueel duɔ̈kkë raan tɔ̈u, Kuɔt arɛ̈ɛ̈r nhial. Adɛ̈ŋ wɛ̈ɛ̈r ë cï kuɛɛr ë lueel. Go le piny acï cuɔl cɔl raan thiäk. Guɔ lueel duɔ̈kkë thiäk. Akënë gam an cï tɛɛr guɔ biɛɛr. Ke Kuɔt cï bɛ̈n mathar. Atɛ̈ɛ̈u piny ëlë acuɔth ë piny ja, ke raŋ mat ë yic. Acan ë wɛ̈tden ë cï lueel an cï thiäk, ke Kuɔt liu. Raanë ë raan cï thiëëi. Bä dhuk wɛ̈tdiɛ̈ yic, ke an, ma bï leec arëëtic, ku jɔ ya mama Amɔ̈ɔ̈r, Amɔ̈ɔ̈r aŋic nyankäi Apajɔk guɔ̈p. Ayï ɣɔn gɛm en Kuɔt, ë gɛm ë wɛ̈t ë nyankäi arëëtic, can aŋic Apajɔk ë Juba tënë, ku ka cï rëër fi Khartoum. Kuɔt ɣɔn dhiëëth ë ɣɛn, ë ɣɛn ye muk. Ke ya rɛ̈ɛ̈r wok wut Abɔɔrdït, Pandaka. Amalin Jɔka. Ɣɛn ya rɛ̈ɛ̈r wok Abɔɔrdït, pan ë cɔl Sahafa Zolot. Ke Kuɔt ë meth ala bï piɔ̈ɔ̈c cath. Kɛn ka ke lueel kedhie, ku ba Amɔ̈ɔ̈rdït ba leec, ku ba wäär Mabildït ba leec. Acie Mabildït we cï Amɔ̈ɔ̈r, acï wo yen nyanden thiekic. Cieŋ ë cut ë Abɔɔrdït, cieŋ en wo cieŋ. Ë col ke thiëëc wook nɔn nɔɔr, nɔn nɔɔr, nɔn nɔɔr, ku thiëëc diäär ke kedhie, diäär pan acun yɔm. Kuɔt ëmanë wo yic ëtënë ë wä, ë wä wo yic, ku ke wä wun Abɔɔrdït. Acï lueel wën alueel athiak ë nyïïr ke, ke Kuɔt aye thiëëk, ku jɔ Apajɔk ke wɛŋde. Kuɔt ë ɣɔ̈k ke ruaai ke löŋ. Kuɔt alueel kɔn bɛ̈n ë ɣɛn, ku jal lɔ ye cök. Kënë, an alueel, ɣɛn abï Mabil ba leec arëëtic, ku jɔ ya Diktor Cuti, ku jɔ ya Amɔ̈ɔ̈r. Amɔ̈ɔ̈rdït kën good foundation, ke Mabil, ade kën Cuti kën ade ke lëu. Acan kek aa kɔc ril yiic. Kë ye rɛɛc dït, wo cï Mabil acï wo riɛɛu arëëtic. Acï rɛɛc cä, acï ŋoor nyan cä, acï baba. Rin ke diäk ɣɔn, aake cï Kuɔl dït ke yen Mabil. Lueel rin ke cä ke, go Mabil lueel an cï kɔɔr ke yen ka cuŋ ë diɔ̈ɔ̈ŋ. Wɛ̈t cie wɛ̈t piɛth. Go ya yuɔ̈p ke tɔ̈ Juba tënë. Guɔ lele wäär acuɔth. Na ber acuɔth luɔp kɔ̈u, ku ber nyankäi Apajɔk luɔp kɔ̈u, ku ber Kuɔl Malith luɔp kɔ̈u. Kë ye Diktor Cuti, an kɔɔr rin ka waar. Kë ye Diktor Cuti, an kɔɔr rin ke jur ë cɔl Guala. Yeŋö wo la bɛ̈n wo paan acuɔth buku bɛ ciɛɛk, ku da jur ë cɔl Guala cï nɔm ye? Ku rin ka Amɔ̈ɔ̈rdït. Ku jɔ ya rin ke wën ë mɛɛl en acun yɔm Magal, rɛɛc dït. Raan Kuɔl Malith rɛɛc, jɔ ya Malith dït ke wën ë nyan Abe, Akaar ke Coldït. Rin ke lazim bï rin ke rou bï ke lɛɛr kuɔc, ku rin kɔ̈k abï bɛ̈n ago adit. Kënë yen ke lɛ̈k week, ë we paan Acuɔɔr bä nyuɔɔc ke, ku we ca ke leec, Kuɔɔr acï wɔ luɔi, acä bɔ̈ luɔi, ku yen acä luɔi. Ë diäär kääc ëtënë, ke ye Kuɔɔr yɔ wär këda, ke wɔ wɛ̈ɛ̈t ka Acuɔɔr. Kënë yen ke can wu leec ëbɛ̈n, rin awën ya ke lueel, an ca bɔ̈ Deŋ Aduɔɔt Ajök ke bɛ̈ny ë Biöödït. En ka ke rɛ̈ɛ̈rë. Kɔc ɣɔn bï athiɛɛi yï Biöör Matoto ka rɛ̈ɛ̈rë. Cä cuɔl lueel Deŋ yïn bï dhiɔp cï ya. Ɛn ëmɛn ɛn röm ŋɔ̈ɔ̈th ɛn abï dhiɔp cä cuŋdït. Acan athiɛɛi Deŋ cï lueel. Ake yen ni amuɔc yic wään ku ŋoot ke apïïr. Ke yen ë kënë, ë ke la bä lɛ̈k week, ku kɔn nyan kai baai ka. Cudë ayïn masulia de. Cudë acä cuŋ Yɔŋ Magal acï thiɛɛi ya. Acuɔth ë wën ë nyan apiɔ̈ɔ̈th lɔc. Ku man ë dhiëëth ke lɛn awään ë kɔc riɔ̈ɔ̈c, acuɛɛk ke Deŋ Anyar ë ya. Ë dhiëëth ke koor, ku jɔt ë koor roor, ku dɔŋ acuɛɛk. Ka woi tuɔɔm aköör, athiɛɛi atɔ̈. Ku pa kuɛɛr ye këdäŋ acï jam wën dït toor, ë nɛɛr ë Kuɔɔr. Arɔŋ ë Gäräŋ Yai, ë nyan Ciɛɛr, Majaŋ Agɔɔt, ë wën, Abuŋ Dïn ë Majök, ku wok woi kuan Arɔŋ ë Dïn ë Majök, Ajuɔŋ. Acun Yɔŋ ë wën ë nyan apiɔ̈ɔ̈th lɔc. Ku wok ruai ë Nyarweŋ aya, Col Awuɔɔk, ë wɛi raan ë cɔl Abiɛl ë Cɛn. Anɔn la bɛ̈n Nyarweŋ, ku le bɛ̈n Juet, ku jiël ë Juet le ciër. Ku le jäl Kɔŋɔɔr, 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 alë bï bɛ̈n ëtën. Acuɔth ë wën ë nyan ë Kɔŋɔɔr. Arɔŋ Gäräŋ Yai yen ë koon ë Kuɔɔr, ë nyan Ciɛɛr. Acol Awuɔɔk ë Juet. Ke yen abï Deŋ Duɔɔt Ajök, ku jɔ ya piɔ̈ɔ̈th lɔc, athiɛɛi duɔ̈n ɣɔn, pa kuɛɛrda, ŋoot ke muk ke kɔn ë nyan kai guɔ̈p. Ke yen wɛ̈ɛ̈r thii lë bä lɛ̈k week, ke we wut abɔ̈. Në jam cïn jam në nyin ë naar, ku athiɛɛi naar cï yen wën ë nyan kënë, ke këde. Ku athiɛɛi de wut Kɔŋɔɔr, ku agut en cä thiɛɛi da cundhit. Now, kë bä lɛ̈k week, wek kɔc nyuc wedhie, ku cï ɣet ë dhamanë, wɔ bï jaar wedhie, pa tiëëtkë, kakë cath atɔ̈. Ayï raan cïn këde cath mi kɔɔr ke bïn cath alë. Lakin kë ril yic në wɔɔk, na yïn ë tɔk töny ku töny akoor, ke yïn raan cɔl aca nyɔ̈ŋ, lakin ë kë cï döŋ töny ka liu. So kë yuku kɔɔr buk lueel, na yïn raan nɔŋ gifts du, ku jël aa kë tɔ̈ wɔ nhïïm ëmënë, ku panɛn ke bï ket acuk ë tääu ciëën kedhie, acän kɔc jam ajuëc. Kënë ë miɛt ë piɔ̈u ku kuɔɔr ë raan nyic kɔc juëc. So yïn raan ë bï naŋ speech, ku cu yï tɛɛm wei, ke malec. Na yïn raan nɔŋ gifts dun tɔ̈, tiët wën yen ku ba gaam, agut cï kɔn ë jam tënë kë, anɔŋ gift den të nɔŋ gualɛɛi, ku ka cu lueel ka cäk gɛm, ke yï lueel ka buk guɔ gaam ke tɔ̈ në stage. So wek malkë, në lɔŋ wɔ cï döŋ ɣɔn kɔc ke diäk. Ku kɔc ke diäk ke raan tök abï jam an, ku rou abï döŋ, kek abï jal lɔ guur na thiɛɛi de kɔc tɔ̈ lɔŋë. So rin bï döŋ, ë Diktor General Malual Ayom Dɔɔr, ku jël a General Malith Jɔŋ Akuak. William keek ba yök we rɛ̈ɛ̈r, duɔ̈kkë göökda. Raan yen bï bɛ̈n ëmënë, ku microphone bï dhul lɔŋë. Before that, General Biöör Matoto aca piŋ, pa bɛ̈ny, yïn cu recognize president du. Na nɔŋ raan de cï bɛ̈n ku kënë piŋ, yïn cu recognize, ee këde woi guɔ nhïïm aa, ku kɔc protocol cath tënë akën kɔc cath bï kɔc tïŋ. Yen ka yï wek General Col Majak tïŋ, nhiɛk ke lueel kën, ku lueel kën ë goku tïŋ. Goku tïŋ nyin ka Abuɔdit, ku tïŋku nyin ke Jalë, goku guɔ lueel kɔ̈k dïïr ke Jalë, we cuk recognize. Lakin na ye raan wunde wën ke wɔ kɔc tënë tɛk, ënë cuŋ adï can ɛn ke cɔi adï, ë ca recognize, but wën ye raan jal ë cuk guɔ bï rööny. So ke bï bɛ̈n next, na raan bï bɛ̈n next, our next speaker, ku maŋ wɔ cin, ku bï mic bï dhul lɔŋë, ku yïn my brother Adol, yïn liɛm acan lɔŋ abï döŋ kɔc kerou, yïn liɛm na cï lɔ lɔŋdu, ke ba them bï kɔc ku da jam, or ba them bï na kɔc tïc. Pa wek tääu bï wecin together, ba bɛ̈ny loor, General Malual Majöŋ Ciŋkuac. Lakin ŋadï duɔ cuk piŋ abuk jäl consider. Malec bɛ̈ny, you are welcome. Shukran, MC. Shukran bil fursa. Kɔc kuɔn cï guëër, kɔc cï jäl, kɔc tɔ̈u. Cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke cuɛi këër, ke cuɛi thɔn. Kɔc aa ye rëër arëët, wek cä ke bɛ bother. Kaar bä lueel, alɛc, wɛ̈t alɛc ë tök ë kaar bä lueel. Raan bän ë gɔl, alɛc, ë my senior, General Bilawar. General Dababa yïn cä lec arëët, anu kë cɔl talim, can bï mïthku kueny, bï talim, bï ke tiaam, ëbɛ̈n të nɔŋ wun. Yïn cï wɔ challenge, kɔc sulta, baai musulia, aba ke piɛth cït kënë ba looi ba mïth ba ke kuɛn. Kɔc kɔ̈k wuɔk, including myself, wɔ tɔ̈ sulta yic, and we are unable to educate our children. Ku kënë ca looi në maana ta sulta. Kɔc yïn cï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ sulta yic, cï piɛth cït kënë cï looi. Rin cïn kï ca Dababa, ai rin piɛth arëët. Ku wɔ jiɛc, acïn tɔŋ tiëm kë cïn Dababa. Rin cïn kë ca, ai rin munasib, yïn Dababa ta talim, yïn talim aja tiam. Yïn Dababa talim. Ayïn ca lec arëët, ta lec du kakën, my senior. The army. Au in this fil askariya. Na le bɛ̈n, ɣɔn wan math, General Kuɔl Malith, man rɛc, wun rɛc, cak lec arëët, cak nyuɔɔth ëköölë, kë cï ke lueel lɛ̈nu, a hero never died. Hero acie thou. Alo hero thou, kërë baai, ke baai yen lakin acie thou. Yen acak nyuɔɔth ëköölë. My colleague, my brother, late General Kuɔl, kursi ŋa ya tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Kën bɛ thou, kï yen ëköölë. Kɔc kɔ, Kuɔl akën kuɔc thou. Kën lakin, du naŋ freedom cït kënë ëköölë. Du wɔ kɔc cï döŋ, wɔ kɔc kɔ̈k cï döŋ, acie our choice. Acuk lueel lɛ̈nu, you must die for the liberation of this country, liberation of these people, and protection of these people of this country. Yen kë cuk lueel, yen ku duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. So, yen akën kuɔc thou, hero never died. Na le bɛ̈n, Doctor Cut nɛŋ manasib ëköölë. Doctor, you have made breakthrough. Fi jesh, na luɔi ku mantika attack. Ka ya breakthrough ke pan aya ke dɔm. Ke breakthrough. So, we pan Kuɔt, wala man rɛc, we breakthrough dït cak looi arëët. Ku kula cɛ bï kɔc, kula rɛl yic arëët. Kula rɛl yic ke war tɔŋ. Ku kul cï tiaam, breakthrough cï looi, cï looi karɛn yic, ka cï ke lueel wën kedhie. Ka thukul looi, kï nɛn cök moc, kï nɛn thar moc ëtënë, ku wɔ röör wɔ cï kɔc. Na tiŋ duɔ̈n nhiaar acie pal fursa. Tiŋ nhiaar acie pal fursa. Ku ya jɔ cï Kuɔt acï looi. Wan kuɛn diktora, wan kuɛn en thukul, akën Kuɔt pal fursa. Ya jɔ en semester cï looi ke liac. Ke liac ë wën dhïn dɛnë. Akuɛn thukul ke liac, ku liac acie ke kɔc, thaman cï wɔ ke liac, wɔ röör. Liac acï kɔc nɔm diöör. Liac arac, arac, arac liac arëët. Acïn thukul kueen. Yen a very big breakthrough. Ka thukul kueen, kïn acïn mïth. Ku thukul kueer ke moc cï rial, yen cï Kuɔt cï rial. Ku thukul kueer paan dëŋ pei, cie kë kɔc. Thukul cï lɔ thïnë, University of Nairobi, thukul ril arëët. Kɔc tɔ̈ thïn, aye Matil. Ku kek aa piööc paan ë Kenya, ë cɔl Luo, kek aa 90% professors. Acie yïn päl purtha, lanu kek aa cuthar arëët, ku acï piööc arëët. Na kën yï cuk riɛl piny arëët, kën rɔt riɛl piny, rin cï achievement cï Doctor Cuti cï looi adäk acï lëu. Ku acï wek päl purtha. When I joined that university, acï bɛ̈n kat. Ku jɔl a dɔm cök acï kat, na cï thukul kɔc yic. Kɔc wään cï lɔ University Nairobi aŋic, ya piɛ̈r en ke lɔ thïn, ke thukul kɔc. Piɛ̈r en ke lɔ thïn, ke thukul rɛc luc arëët. Akën kɔn kat tɔŋ kɔn cï duɔl akat University of Nairobi. Kɛn rɛc luc arëët. Ku yen acï lëu. So, ala cä nïn arëët. Reverend Kuɔt, I see the shape of your father in you. General Kuɔl, guru an bï piny lɛɛr, kën kɔn kɛ̈k kën aye raan. Ku kën lɔ da ye looi accordingly. Ala thok cï looi thïn, wën ya raan ëbɛ̈n, kën aŋic akɔ̈ɔ̈r dït, aŋic raan ëbɛ̈n. So, cie Kuɔl aya tïŋ tɔ̈ en. So, we bï Nhialic kek, ke we piɔ̈ɔ̈ny, we ciëëndï. Kɔc kedhie wën acï miöör acï ke yök, acï a yen ŋɛk, acï a yen ŋɛk. Miɔɔrdï, miɔɔrdï, kaar ba yen mar rɛɛc. Mar rɛɛc bï thiëëc, ye kïn ɣöö nhiɛɛr, kïn bï yen a cam, abï abɔ̈dït abï kɔɔr, ku na cä yök kïn dɛn nhiɛɛr, abï lɔ ɣɛn yen aba ɣɔɔc, yen acï yen ke adiëëdë. Bï yïn a cɔl. So, miɔɔrde, aba ɣɔɔc kïn dɛn nhiɛɛr, bï yen cam. Na ye ɣɛn, ke yïn cï thɔn acä ɣɔɔc, Kuɔl ë thɔn. Ë thɔn të nɔŋ kɔc, ke thɔn nɔŋ abɔ̈dït, ku ke thɔn të nɔŋ kɔŋɔɔr cï man nɔŋ cïn e lueel. Mana yïn, lɔ ke cɔl aɣɔc thɔn, yïn thɔn acä ɣɔɔc. So, aya ke thɔn de ke ya rac, ku yïn bï a cɔl aɣɔc thɔn. Lakin yïn kï lɔ ba jɔ lueel, wala car lueel, an kɔc tɛ̈ rin wun ku ajɔŋ dït ajik. Ma rɛɛc yen yen ke yen. Inti gul kilmaten bes. Ismak bi tija bitana, wa ismak bi tija da. Kë yan raan yan bɛ̈ɛ̈i we ba aca piŋ ë cɔl Nyakim. Kuan ma yen rɛɛc adït arëët. Ku na dït kuan ma yen rɛɛc arëët, ke ke raan töŋ ë kuanda. Ë raan kuan ma yen rɛɛc. Lakin rin ke Nyakim alëk ba guɔ nyic wɔ kɔ̈k Jɔŋlei. Fa yen rin ka ke lueel kɔc ëbɛ̈n ya kuande, kë wɔ nyuöth we. Acie Jiëëŋ, lakin ë kuanda, akuan mɛɛrɛ. Yen abï lueel rin ken ke Nyakim, ku rin kuɔ, ku kuande, lakin acïn speech lueel. Ë bï kɔ̈k ken ke lueel, ku na cï raan bɛ̈n, ë raan töŋ ë kɔɔr, ë nhiaar Kuɔl Malith arëët. Kuɔl Malith wäär thou wën, ë ye tɔ̈ Kuɔl lɔ̈ɔ̈m, ku ke tɔ̈ ke Kuɔɔt, ku dï wäär ber kɔc lɔ̈ŋ ë rëër baai kën wɔɔk. Anɔŋ mïth akëc ke ku anɔŋ kuandïtde. So, Salam alaikum. Ai, ana basalamkum be ism ta Rabbana. Ana mabsut ashan ana wagifta hina. Indi hak ashan aji hina. Ana min Pagol, min Abɔdit. Ana min pan Mayen Arɛc. An nyan dït Pagol. Isim bitai Yar Thiëŋ Jɔk Nyɔk Nyɔk Dut Dut Mayen, Mayen Arɛc. De weled bitai. Ma fi makan tani, wa ana ma de ne katar. Chol. Chol. All right. Thank you very much. It was a very good invite here to join Mama Nyakim and our family and my family as well. Thank you very much. I give the mic to Mama. I don't have to say anything. Say thank you so much. Ai rɔt looi kam kuɔ wën kɔc kuɔn wɔ ke cieŋ en ke jäl jiël jɔŋ nyɔɔt. Ee tiŋ General Thomas Duɔth, ee cɔl Akuany në rin kuɔ, ayen kë rɔt cɔɔl. Ku lakin ee cɔl Nyacɔp ë thoŋdɛn kɔ̈k Nasir. Kek aa kuanda, na kɔc kɔ̈k kï Doctor Gatwec ku kɔc juëc. My brother, Adol, yïn bï bɛ̈n, kɔc ca thök Adol kɔc kerou, bï jäl yen bï guur, and then from there, ke gifts abï nhïïm jäl lääu, ku lɔ wɛ̈t Nhialic, and then. Okay, apiɛth, yïn ca leec, wänmäth Col. Kɔc aa thök ya nɔŋ wɔɔk, ku kë cɔl jamdun bɛ̈ɛ̈r math. Wek ë cï lɔ we cɔu töny, tönyda thar, goku gam. So, yen ke kë cï rɔt looi nhiaar, ke we cï lɔ biic tɛ̈n. Ke yen tɔ̈, wɔ bï jal dhuk list, second list, kɔc bï jam. General Jɔk Riɛk Makɔl, cuk cɔl bɛ̈ny, ba wɛ̈tdu lueel. Thiɛɛi Nhialic pïïr, protocol adï rëde. Kë tueŋ, akamaan cië, ë Juɔ̈r Koc, kek aba ke leec arëët, në kë cï ke yen thok jam, ba wɛ̈t thiin dɛ̈t ba lueel në nyinden yic. Ku cakë leec paan Juɔ̈r Koc, ku cakë leec Kony Ariik, ku cakë leec paan ya Kur Kuɔl Nyɔk. Këya, ba leec ba dhuɔ̈k, paruɛɛi ya Abɔdit, në cɔl cï Kɔn Kuɔl Malith cïn acɔɔl, ku ba bɛ̈n. Man ɛn rɛɛr rɔu ënë, ma yen cï jɔk atɔ̈ ënë, ë nyan Abɔdit, ku kuɔɔt ë nɛ̈ɛ̈r ëya. So, kënë ë ya këdiɛ̈. Aman ɛn bï dɔ̈ɔ̈r jam cï col mɔ̈ɔ̈ŋ, ye paanë, ke ye paanthii. Go kënë ka cïn këdï nya, wël abï cä lik. Aya leec ke ben jam thïn, ku raan bä kaŋ leec, ma bï la waar. Ke an leec jɔl rɔt bï la waar, yökku en ë Juba tënë këlɔn bï wɔɔk. Ku yökku ke raan töŋ kɔn nɔŋ kë lëukë, në kɔ̈k ke yök ëthïn. Ku nyicku na në ke yen nɔm ë mïth, ku mïthke acï ke muɔ̈k piɛth agar kuɛɛr. Ëmën köölë, na nɛn raan kuc kë looi ma bï la waar ë dïïtë, ë ka lɔ cï jäl nyei. Cï nyande, cï nyuɔ̈th wei, kan dɛ̈k ma bï la waar raan töŋ kɔ̈th thek keei, akën aa lëi wɛ̈ɛ̈r. Ku cï piŋ, ë ka jɔl ku kuc ba jäl a raan yïndë. Cän raan cït kënë, yen ke yen dhël le, ke yen ë kuany yic. Ku jɔl a kööl aden ë tɔ̈ ye cie jäl kënë yen wäär ë kakë de ye cie manë. Jɔl ma bil, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku yïn ca leec arëët. Në Nhialic bï tɔ̈ kenë yïn, ku ba kɔ̈k ba ke dhiac ke looi kë. Ë cak kaar aya, ba yï cin maar paan nyandu, cï man cïn cin maar thïn, wä kuɔny në piööc në ke mïthkä. Ku tɛ̈dë tɔ̈ cin thïn, man Nhialic kenë yïn. Yïn Kɔn Kuɔl, yïn acï duɔ̈ɔ̈r ruec ruec määth. Ku lueel, kë lɔn ënë cï duɔ̈ɔ̈r löm, thiëëk ëbɛ̈n ayen kɔc löm. Ani cak a Nhialic ëmën ku lueel ɛn kɔc thiëëk alöm. Alöm. Man acïn raan cie löm, ku ba bï liɛu wën ë paruaidu alë ciëën, kë ye jäl bï nyuɔɔth akë ka ɣɔn kë, ku kënë ke bï yök nɔŋ yek yïn ke mony piɛth arëët. Ku paruaidɛn acie gam, cï moc ë gam yïn jɔl lɔ ba ɣɔ̈k cï röŋ gam. Ka kɔn ë woi ke yïn, yïn raan yïn ya cän akɔɔr ba rɔt riɛt ben aa ë la miäk. Ku jɔl nyuöth ke cie man cïn ë nyuöth keek, acï gam man. Acï gam aka ɣɔn ka cï be tɔ̈ wën ke cɔk ë jɔŋ riääk ke gam man aka ɣɔn acï be tɔ̈ ya. Yen ke ya paan piɛth, paan, yï challenge from the beginning. Ke ka man piɛth ka ka. Kë ba dhuɔ̈k yïn aya, yïn mɛnh wään määth. Ku yïn ba leec, can të cïn bak thïn Kuɔt, acie të raan ë ke bɛ̈ɛ̈r mɛɛn cït kënë. Ye wun yen tɔ̈ kënë yen ku mande aliu, arëët ye tɔ̈. Bï thɛɛr riɛɛr tɔ̈ man ë cök. Lakin kë ca looi, yïn cï dhël dɛ̈i. A new introduction aca looi, raan dɛ̈ ke wun ë meth aya, alë bï mɛɛnde, alë bï muɔɔr nhial, abï aa raan cï man cï Kuɔl man ë cïn ë muk, abï aa raan cï man. Aca Kuɔl jäl bï thiëëk wäär, ke diiŋ ë raan dɛ̈ cï muk, cï mamadun liu. Man Nhialic kenë week. Alɛɛc aba dhuɔ̈k dhiɔmdiɛ̈ na rou. Ye dhiɔmdiɛ̈ Kuɔɔc, ku ye dhiɔmdiɛ̈ Abɔ̈dït. Tënë yen ke atërë tik kë ca jäl dɔm. Acän tik ku cï niöp de moc cï yök, ke yen ke atiŋ piɛth. Ku tik ŋoot ke kën të niɔp yök në monyde, ë ruany ruany ëtɛ̈wën. Ku na le ruany ruany, ka lɔ meth bï ciën ke lɔ tueŋ. So niöp acä dɔm. Cän cï nyiɛɛi naŋ döör, cie man cïn döör dɔm ë ba paandu, ë ba ciɛɛn nɔm tueŋ. Man piööcdu acï rac, ë këpiɛth arëët. Nhialic kenë yïn, ku nïïm bä lɔ tueŋ wëya. Ɛn abï wël cä liic can baai ë ŋuɛny ëtɛ̈wën, ee ya lueel ku lɔ yïn, yïn Cuti. Na ye dhɔŋ Jiëëŋ ke Cuti ke cï cuɔt. Yïn cï paan Madhil Awaar aca cuɔt. Yïn cï Kuɔl Malith aca cuɔt, Kuɔl Malith aca cuɔt. Yïn cï wut Abɔ̈dït aca cuɔt. Lakin ayuku lueel ë ŋoot ke cuɔt të cï man yïn ë cï kuum mïth ke dhïc ba ke bɛ̈i, nɔn ke tem kɔ̈th bɛ̈i keek. Yïn ë cï lueel wën, ye multitasking woman. Na ɣɛn, ë ka bä lueel yïn ë spontaneous woman. Cä raan spontaneous ë këriëëc ëbɛ̈n aye ram nɔm ë door tök ku ruëëc ëbɛ̈n ku acïn kë tiamë ku lëu. Man yen ka, Nhialic kenë yïn, ku we cä ke leec në kaam tɔ̈, ë cï wël kɔ̈k ë cï ke lueel, kɛn bï kɔ̈k kɔ̈k abä ke buɔ̈th, bï wël piɛth kɔ̈k bï ke mar, kan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn aya, ɛn bï cïï Malual Majök, kënë ë pathuyudiɛ̈, kënë ë pathuyudiɛ̈, ku dhiau atɔ̈ thïn, ku dhiau atɔ̈ tɛ̈n. Cïn kë bä lueel aya, ɛn bä nɔm dhuɔ̈k yï. Ɛn cïn ɣɔ̈k. Ku ke cï Malual Majök lueel nhiɛɛr, ye këde miɔɔr, ye këde dau, ke këde thɔn. Cïn dan cath ke yeu. Këdï ë dau ke bä yiën ye ke dan kääc ke wɔŋ, ke bä lony ku bä yiën ye. Man acä bï lɔ ke dan cït lë, lanu kɔɔr ke kɔ̈k mai. Ai, kɔ̈k la kac kac. Ka bä ke cɔɔl ku bï lɔ bär bɛ̈i ke dau. Ku bï dau jäl wën ku bï lony. Acïn të ben liu raan tï nɔm nɔm dhïnde, cɔl Aɣɔc Thɔn. Man an bï dhïn Aɣɔc Thɔn nɔm yïn miäk cïn adhal. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay, apiɛth, akɔl ë cuɔl. Ku ee kë tɔ̈ nu rëëtic cï kɔc gɔ̈k nïn tëwën. Yïn cu le General Jɔk. Anɔŋ paruai ke kerou ëköölë, ku kek aa ke yï mär ke loi tök. We apologize, Professor Juɔ̈i, ca piŋ aluɛc jäl. So, na cï jäl ke wɔɔk man thiɔ̈kë, ee General Mabil Awaar yen ë cɔl Dababa ka bï bɛ̈n. Ku na bï bɛ̈n ka bï kɔ̈ɔ̈c ku bɔ̈ Fanan, Fanan abï kɔn bï ket. CK man yen ë cɔl Col Kuɔl Wël, cu cɔl Fanan, CK Col Kuɔl, bï rɔt bä bɛ̈n, Mabilit abɔ̈ bï jam. Ku na cï Mabilit thök, ke ka cï raan kër paande guur, ka bï Malony Kër, Ustaz Malony Kër Aguto, yen ka bï jam kuɔc jal bï guur. Ku dhuk thok. CK Athiɛɛi Nhialic pïïr, anyai wacda ku ɣɛn kɔɔr bï wël ke lɔ lueel, kɔɔr ba lɛc ke rou ba ke gam. Ka kaar bï ke piŋ at least. Alɛc töŋdiɛn tueŋ, alɛc lɔ nɔŋ wulë nim bil, bil awäär. Muŋ kɔc cït keke arëëc. Wɔ cï wɔ ye mïth wulë, lakin acuk ke tïŋ bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic, cï mïth kedhie, ke tɔ̈ cï man mïth ke Mabil në cï ke juëër. Alɛc ɛn en arëët, ku ke mïth ke acï ke bɛ̈ɛ̈i nhiaar. Raan rou alɛc ë Kuɔt, en ee kaman. Të cï raan cï rɔt cuti, të cïn ë ca piööc baai, ku lɔ ku yï moc ke niɔp, kɛn ŋɛn, wala cï moc cï lɔ päl, ke cï ŋɛn acï lueel cï. So, ayan alec cï lɔ lui cooperate kën my sister. Agut bï ke ŋic të dhaman cï ŋɛn. So, Diamond yuk lueel yïn ŋɛn. Ku nyan yuk piööc wɔɔk, nyan yuk piööc wɔɔk, wɔ nyan ye dhiëth nɔŋ wɔɔk, en kïn kënë. En ke thok ku yuk lueel. Na piŋ köölë, ke luel ke Diamond ke cui cïn ke ya lath abac. Yen kïn ke cït kënë. Nyanda, ë moc aye la geer. Abï ya yïn cï moc piny, të cïn moc, të cïn moc cök. DJ yïn ba jam ya diɛɛr ke rou, den tök, so, that's it. Ku jëlë. Shukran ya jamaa. Thank you so much. Duko jäl panan, wek kɔc kɔn ya wek diɛɛr. Mabildït abï döŋ ke kääc tënë, Mabildït acï piɔ̈u miɛt anɔŋ envelope cï bɛ̈ɛ̈i, bï yen panan. Bï yen panan cɔl Kuɔl Wël, ëde cɔl CK. Envelope bï ke cï mɔ̈u acïn ë. Mabildït ba bɛ̈n, ku ba cuɔp panan acï ɛn bɛ gam. Atïŋ envelope adït ɣɛn arëët, apiɛth bï a yïn cuɛ yen, acan bï nyic. Apiɛth arëët. Kalas. Okay, shukran jazilan. Wacï panan acuk leec, acï bï raan panan kuɔi mana wɔ wadhia ka jal wɔ kuɔl riic diɛɛr. Mabildït abuk yen fursa bï jam. Ku na cï jam, acie jam arëët, duɔ̈k bï ŋuɛny. Ka abï lɛ̈k wɔɔk, yeŋö kën Makuëndït bɛ̈n, abï lueel Mabildït, ku jɔl a kuɔc kɔ̈k liu, abï röt thii aliu, yen ka ben lueel, ku jɔl a lɛc bï yen paan nyande. Ku na cï thök, ke wɔ lɔ Ustaz Malony Kera Guto, ku buk thök jam, ku yïn ku mic, yïn ku kaman. Shukran, bär bɛ̈ny Dababa. Rin ku wun ku waa ku jɔŋdït ajëk. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ku na ca piɔ̈u miɛt arëët, kë jam bï bɛ̈n bei yï thok ke yï nuaan, yï thiɛɛc, ku athiɛɛi ca luöi wuɔɔk, acän piɔ̈u miɛt arëët. Awël aja ŋadï ke ba kän mɔɔc, wut tɔ̈ buɔt dït aca muɔ̈ɔ̈th, aban koc ba la muɔ̈ɔ̈th, korken Jɔlëk ku Makuac, aca ke leec bɛ̈n cï ke bɛ̈n kënë tɛ̈ɛ̈n kënë ruäikuɔ. Wala ë kɔc kënë ɛn. Kë tɔ̈ ɛn kën guɔ la wɛ̈t ye yic, aca ŋen anɔŋ kɔc dït kuɔi kën bɛ̈n, anɔŋ manasiba dɛ cï nɔm gur kënë kënë. Yen ka cï kɔc kɔ̈k cie cɔk bɔ̈ cï man yï Makuën Luɛɛl, ya yïn Aliɛɛr, ku kɔc kɔ̈k yï Kual Athiu. Kënë, ee de piɛth ee ke le looi acie kërac. Aba ba jäl ba piŋ kööldä. Yen ka cïn nɔm gur kën yen ka lɔ Bor, wiëc wën, acie kërac. Ka juëc aca ke lueel ke ye ka leec wek ke ɛn, ku leec wek ke man ë mïth aya. Ë mïth ciɛɛnkë, raan bï ke nhial në ŋɛn ë manden. An cï luui ɣän juëc të cumal ku junub. An cï luui Lubet të cumal, an cï luui Pacär, an cï luui Khartoum, an cï luui Bor Sudan, an cï luui Niala, an cï luui Bara ku junub, an cï luui ya kaman Wau, ku an cï luui Rumbek, aba ba bï luui Juba, keci keci, run ë tɔŋ Idi Amin. Fa yen raan ë ye döŋ kënë mïth ë manden. Manden man en ke kɔn a lɛɛc abï kan lɔ naŋ en. Riëëc ëbɛ̈n. Raan de ben a lɛɛc lɔ naŋ en, a mïth ke tɔ̈ ë nɔm ë cuti, yï nyanken Aluɛɛl, yï mänhë Mabiöör. Gäär ɣɔn cï ke gär apiɛth yen acï bï kuany acï ya. Cï ɣɔn ë jɔku kuɛɛŋ keek. Ke na wöŋ tueŋ, ku cï kuaŋ apiɛth, kɔ̈k atem cïïr apiɛth. Ku na cï wöŋ tueŋ aa kuc kuaŋ, ke yen ke caŋ dhïn ariääp. Ka mïth any tɔ̈ tueŋ aake cï gäär, ë cï gam, aake cï gär apiɛth, kënë ke cɔi yen tɔ̈. Kë tɔ̈ wek baai, taalim, kë cɔl taalim ë muhim. Nyan thiin cɔl Cuti, ë ca piɔ̈ɔ̈c, abï bakalorios de abï looi. Aɣɔn bɔ̈ Kuɔt, Kuɔl Malith, kë kɛny, ku kɔ̈k kɔ̈k abɛ̈n ya, acïn daai ba ke lueel yen. Keek Kuɔl Malith në rɛɛc aca bï gam. Ku ke gam an en, Ee cäŋ piɛth ca ŋiɛ̈n ënɔŋ keek, ke kɔ̈k rɛɛc. Ku gam ɛn en, nyan ke ye laar en ë kɔ̈u, ë cï thiaak ë buɔɔt dït Majöŋ Akuak. Ë cän cäŋ piɛth ë ca ŋiɛ̈n aya, wa lueel yïn, yïn ba cɔɔl thiaak ke kɔ̈k ke rɛɛc, yen ke kë cän ë bä gam ɣɔn. Yen ë bï lɔ rëër apiɛth kenë keek, Pakuɔt alë ba leec aya, bï raan tiŋde bï lööm ku lueel yïn bï kuën kë cï thiaak, ee dɛ piɛth aya. Ku yen Kuɔt, Kuɔl Malith, ee yen acï cɔl kuën, wïc wac ke bï yök ben ke lɔ thukul yic. Ba baccalaureate nhial, baccalaureate ɣɔn cï kueen na ŋɛɛn, cïn jam athöl, cïn master cï jäl ba lɔ looi bï kënë diktora Nairobi, ke Kuɔt cïn kën ke jël kën Kuɔl. Ke ake looi kuɛn ciëën ë cï bï rak kedhie, cä lueel lɔn kuɛndiɛ̈ ë thök, kë cï jäl adöŋ ë kuɛnduɔ̈n ëtënë. Ku acï bï lɔ looi apiɛth, cï bï cɔk kuën. Ku ee töŋ kapiɛth bï kɔc tɔ̈ ke cï röt piŋ apiɛth, ke ye cɔl thiikë, ayen määth tuɔl thïn, yen kaat tuɔl thïn, kën ee cieŋ piɛth, yen ke kɔc cɔl atueŋ. Ku kɔc rɛɛc aca ke leec, kë cï lɔ luɔi mɛnhdiɛ̈, ku riëëc ëbɛ̈n. Man ya kaman, awëër rɔt jɔt wäär, ku lɔ Nairobi, ba lɔ rëër kenë yen ë thaa kuën en, cän Kuɔt ë cï ba lɔ kuën aya Australia, ku le bɛ̈n wäär. Ku yen man acie cut ye cï kuɔny arëët, go yan ë woi. Ɛn acïn mathama ca ba bï looi, an cïn lɔ paande, ku yiëc ëbɛ̈n. Kë tɔ̈ ke yen, Kuɔl ë käŋ ke rou acï ke looi, ku aca ke bï gam en. Nyandiɛ̈n ë nɔŋ guöp pïu, cï man në cïn ë Deŋ Acuɔth ë lueel. Ë nɔŋ guöp pïu, ee wën cï bï dhïth cɔl Acuɔth ë. Go Kuɔl go lueel, yök pan akïm ë Nairobi, 2015 bɛ̈n nyin jam jam. Go lueel, yïn Mabil, mɛth, ku le dhïth ka ba cä kuɛɛr kuɔn, kuan kuɛɛr kuɔn, wala la. Yen ë kuan wën, kɔc dït kuɔn ka ba ke kan cak, man Acuɔth ë bï dhïth ë töŋ ka piɛth. Tɔ̈ man. Awäär, Kuɔl ë ba cä ë töŋ ka piɛth nhiaar, këriëëc ëbɛ̈n. Ku kë jɔl tɔ̈, ë Nhialic ke ba jäl lɔ̈ŋ, bï mɛnhdiɛ̈ cɔl piɔl guöp kenë monyde, ku në Kuɔl, bï dhiɛc ke bï kɔ̈k kɔ̈k, ku ka thii tɔ̈ kenë keek kä, bï cil ë ke, bï cil ë Nhialic yic, ku bï Nhialic bï ke thieei, bï ya kɔ̈k ëkööldä, en ke kë liɛm ënɔŋ Nhialic. Can ayï Nhialic lueel ëlä, thiëc këdä, ku ka ba yiën yïn, ka yen ke kë ca thiëc, të naŋ kuanden lɔ ba lueel ëkööldä, ku we ca ke leec rin kë Bɛ̈nydït. Shukran. Dudu jäl, akar ba looi lä, taban acïn fursa dɛ bï ba bɛ̈n. Kɔc ke ë Diktora Cuti Mabil Awar, bäk tueŋ ba bï thur wën ë Cuti, ku paande bɛ̈n, ë man thiɔ̈kë tɛ̈n, ku ba jäl a nyuc, ku bï këdä bï guur. Abï cïn fursa dɛ, jatkë röt, Mama Muɔɔrdït, Aluɛl, Mabiöör, Diktor Mabiöör, jɔl a Gäi, ku Thuɔɔu, bäk tueŋ, acie Gäi ë Jɔn, Gäi tɔ̈ Nairobi thukulic. Bäkë ba thura bï lööm, wën nyan kɔcduɔ̈n ku mɛnhduɔ̈n at the same time. To those who do not actually understand Dinka, on the stage is the father to Doctor Chuti, whose occasion is now ongoing. Thank you very much. Alec, kɔc cï bɛ̈n kulu, ku dur ëköölë, kɔc cï bɛ̈n, ɣɔn juëc. Kɔc ba ke leec tueŋ, aa diäär. Diäär ke puɔi cï bɛ̈n, cï ket tëtɛ̈ɛ̈n, diäärken aa diäär ayum, arëët, Ku yen ke thakafa, ku culture bitaat Jiëŋ ee muhim shadid. An lec diäär ku ke guala, ke guala cï bɛ̈n, diäär ken cï ke looi ku dhëëŋ cï nyuɔɔth adït. An lec diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ai bɛ̈n ku ka ket diäär piɛth arëët. Ke yen ë tɔ̈, anyiɛɛi an nöŋ thakafa dɛn de Muɔnyjäŋ, au de Jiëŋ Bor. Thakafa Jiëŋ Bor apiɛth arëët, ku ayï diäär ayï ke mathalu, yï ke diäär ku kërkë. Ee kënë, kët ku pan, ku thakafa, yen ke cɔk wal lëu bu Arab, bu Arab bu tiaam, ku bu Junub bï bɛ̈ɛ̈i bei. Junub ë cï bï bei tɔŋ ëtök. Junub ë bï bei ë piëëc, yen ye taalim, education, ku jɔl la kët, ku riɛl piɔ̈u. Thakafat wɔɔk adït, adït arëët. Yani, yï wɔ diɛ̈r man wɔ Muɔnyjäŋ, au Jiëŋ Bor. Thakafa dɛn, ë kɔc juëc acï ke bɛ̈ɛ̈i wɔ yiic. Man, kërë yï Mundari, aya diɛ̈r kënë wɔ. Yen ke cök atuɔ̈t, ku agaar rɔt mar thïn ya, ba thakafa bï kɔc piɔ̈u riɛɛr, bï kɔc aa luui kapiɛth, ee ke muhim arëët. An lec wut Abɔdit, ku jɔl Isaac Kɔn Kuɔl Malith, ke cï looi, cän alɛɛc la dhuɔ̈k, yen alueel, man la yashkur Allah, la yashkur an-nas, la yashkur Allah. Ba ya lɛɛc ke cï la dhuɔ̈k Nhialic, ku dhuk kɔc, ë ka cï Chuti Mabil cï ke achieve, au cï ke injazu. Kakë anyiɛckë, amɛn ke looi, laanu ɣɔn yen ë looi wɔ thiik Khartoum, 2010, an ë tɔ̈ thïn, man, thuwar kuɔ, atɔ̈ wɔ ka gɛm ɣɔn, ë Chuti sewan cït kënë yic, Khartoum, Burri. Kakë aka ye ke dhiël ta ku loikë. Alɛɛc diëc ya aŋic, na wut Koc, ku juɔ̈r Koc ëbɛ̈n. Wut Koc manë, ee kɔc nyiɛɛi mai, ku ke rɔt mai apiɛth. Yen na ŋic wut Kaŋ, ku wut Many Ariik, ku wut Ayol Ariik, ku wut Acuɛɛi. Kakë kedhie wɔ ke tɔ̈u wɔ ye tök, khususan wɔ kɔc wä tɔ̈ Khartoum. Raan ë muk wɔɔk yen ë mac wɔɔk ya, ee yen ë Mabil, Mabil Awaŋ ëmën. Wɔ kën kɔn puɔ̈u, wɔ ka tɔ̈ wɔ ye tök, ku ya. Achievement kë mïr wɔ piɔ̈ɔ̈th ëkööl kulu, ë nhiar ku cu looi. Ë gɔ̈rɔ, ë raan ya dhou alɛɛc arëët, ë Gabriel Aluŋ Kaŋ. Gabriel Aluŋ Kaŋ, yen ke raan ë nyuth wɔ ciëŋ. Yen ke kɔn Mabil man, yen ke kɔn tääu thukul. Lɔ yï Makuën Luɛɛl. Yen ke cïn yï wän athiu jam lɔ. Wɔ ye jil al tani, au jil al talit, wɔ ka jɔl ba bï lɔ, jɔl ke deer. Ke raan ë ye kɔ̈u deer, ë kɔ̈u cou. Yï Mabil lɔ raan ë ŋïn ke wɛ̈t ë mäthkuɔ dïïr. Ke kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku jɔlkï wɔ cɔm mit piɔ̈ɔ̈th, buk thukul, buk kuany cök, man, wɔ cï röt deer, wɔ cï ya tufa. Yen, rin cï kan ya ja piŋ, an ë cɔl Malany Kër, Kër Abuto, an ustaz, jɔ piööc marahil mukhtalifa. Ajɔ piööc min primary, ku ba lɔ secondary, ku jäl ba lɔ jama. An doi, an tɔ̈ jama Al Nil, wa an ŋic kë yï piööc ye looi, ba nya jɔk ëdhia, kërë yï talim ye looi. Ë cuk dï ɣɔn ë ŋicku wa ben lɔ tueŋ kek yï Mabiöör. Ake nhiaar piööc arëët, Ku atɔ̈ baai wan ëkë, kënë yen cï Mabil lueel ë jëk ke yiic, ye lueel ka ke manden, yen ke rëër baai, ku yen ka piööcke, ku yen ka nyuuthke ke ë dhël, ë kuɛ̈n. Cie kuɛ̈n abac, ë kuɛ̈n mumayyiz, yen ye kuɛ̈n ë kuliya tïb. Kuliya tïb acie kɔc kedhie ye lëu. Kɔc kɔ̈k aa kuliya adabiya acï ke lëu, ku amanë lakin tïb ë ke kɔɔr raan cï ya committed, raan cï piɔ̈u gam bï cu ë looi, ayuku ŋic ɣɔn naŋ ë cu defend. Yen ke kaŋ ë ŋic naŋ man Mabiöör. Yen, wut Jalë, bardu ba leec arëët. Khususan, thukar Jalë, ayuku piŋ, ku ayuku lueel ke nyan cï ɣɔɔc mathalu arëët cï ket, cï wut cï mɔ̈ɔ̈r nhial. Ku anyicku bï Jalë ye looi, cï rɔt tääu piny kamkuɔ, kam Bor cï bɛ̈n, kam ya Thɔ̈ɔ̈c, ku Tuï, ku Leer la Nyarweŋ. Ɛn ë cï tïŋ ɣɔn, sana 1983, të ɣɔn yɔt wei, goku yöök ke mu Jalë nöm ë këdït arëët. Yani, paan tök ayen, kamaan, ai nyuc ke ŋuan, ala yïk dhïc, ke bɔ̈, kɔc bɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku kɔc bɔ̈ Madiŋ, aa rɔ̈m ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔkï bä lɔ tueŋ. Ku nafsa yom, kööl de ber bɛ̈n, nafsa dufa ber bɛ̈n ya, ku kullu, ku ka bï, abï nyuc, ku abï ke gɔ̈ɔ̈ŋ, ku ka bï waak, ku tɔ̈k. Yo, acu wïï yo lel ku bï raan wɔ kɔ̈th ë cï yiic, ma kuac cï ecïn kaman bɛ̈n awɔc la raan cï guɔ. Lakin kaman, Jalë ë yom, ku karamden ë kulu yom, ë ke ca shahidu, ku yen ke ye ke looi kumani. Jɔl rɔn Mabil, bar leec ya, la döl leec, raan mumayyiz, të lum ku lueel ɣɔn na, acan ba jɔt rɔt ba dëër, acie ke piɛlic, yïn bɛ̈n bei dubur tök, ku jɔl kuany yic ya, aba ɣet yïn jɔt rɔt, kë cïn awany ca looi, ke ca kɔn lueel ɣɔn acan leec, ku luɛɛl ayen ke ke cï bɛ̈n, ku yen, pïïr, abäric, ku acïn kë rac ɣɔn, Nhialic aya leec, kɔ̈k, Isaac, bï ke cɔp piɔl ku kɔ̈k ë Chuti, bï dhiac ke lɔ injazat, bï lɔ najahat kɔ̈k bï ke looi, gidam, wa an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek ca leec, ë fursa ja yɛn ɛn tënë. Shukran jazilan. Wacï Ustaz Malony dït acuk leec, agut tënë ke program baŋ kɔc, ë kɔc, wɔ bï jal dhuk nɔŋ kamaan, ku wek cuk leec arëët wek kamaan, ku yïn ya yïn Isaiah Kuɔt, ku jɔl a wai wai Chuti, na ye kuat yic ke wai diɛ̈. Cieŋ piɛth ca nyuɔɔth, abuk tïŋ wadhie, wɔ kɔc tɔ̈, ke wɔ kɔc ke generation ëmën thiɔ̈kë. Araan kääc tënë an, kërin ca lueel wën, ku wën ke cï ɛn program baŋ koc, rin cä ɛn cɔl Adol Makuën Kaŋ Makuei. Wek ca ke leec, shukran jazilan, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Thank you very much. My brother Adol Makuën Kaŋ, yïn ca leec arëët. Wɔ cï panda, paan Mabil Awaar kenë Mama Mɔ̈ɔ̈r acuk leec, wɔ cï panda, panda Koc acuk leec, wɔ cï panda, panda Juɔ̈r Koc acuk leec ëbɛ̈n në zaman cï yen wɔɔk. Në yemënë, ke wɔ cï döŋ në kɔc lip yic jam, ku zamanda ee kuur ku akɔ̈l ee cuɔl. Fa kë ba lɛ̈k wek, wek youth, kë ba lɛ̈k wek, wek youth, këduɔ̈n ke kë cï lueel a wek aa jiɛɛm kënë ye köölë. So malec, na kɛ̈nkï jam, ke wek aa jiɛɛm ke ye köölë, ku raan cï Nhialic tïŋ Mamer ke bɛ̈ny cä ba Mabuɔɔrdït yïn cä recognize. Nyin ca lɛ̈k kën bɛ̈n, acan bɛ̈ny Biar Kuɔl, Yen ë tɔ̈ në thiëëk ë jäkööl cï man cï wɔ ye lueel, ku raan dɛ̈ ë cuk tääu thïn ke MP da, Kuɔl Bol Ayɔ̈ɔ̈m, anɔŋ kɔ̈k ke kɔɔr ë kɔ̈u, so yen ë bï jal. So kë bä looi, Mawiro, yïn bï din tök bä tääu, and then ku kɔc cï döŋ ke rou bï këde bï conclude. Cï thiëëc nhial mɛn bɛ̈ny nyin thɔ̈ɔ̈ŋ cïïr, kun kuɔl nyin thɔ̈ɔ̈ŋ ben mɛi kɔc leeric. Dhëŋdu ku yï thiëëdu, abaŋ ke yï leec aɣɔɔc thɔn. Wël ke cäŋ aye ke lueel, ku anɔŋ kɔc jam yic thiëëk ku dhëŋ piɛth, ba gɔl guɔ̈i ë ŋa bï week wuɔ̈ɔ̈r ë cäŋ yic, wël ke cäŋ aye ke dac piŋ tënɔŋ week, cie ɣɛn ë bir thöŋ, go week ɛn ɛn ëmɛn ë dhöŋ ciɛth ë löŋ. Thank you, thank you, thank you. Jɔlkï jäl. Acïn dït en nyïïr ke jäl ë ber tääu thukar jäl ë të dït jäl lööm të wën. Yen jɔkï la nyuc kë bï rɔt looi kë, go ya kamaan, ku wek wedhie wek kɔc ëbɛ̈n. Gifts kuɔn akën ke nhïïm aa. Gifts kuɔn abï bɛ̈n cie speakers ke röör jam, ke gifts kuɔn abï ke lueel, ku bɔ̈ abun, ku jɔl këriëëc ëbɛ̈n thieei. Kë bï rɔt looi kë, acäk wek aa gam one one. Gifts kuɔn abï ya mukthul ka Abuɔdit. Abï ya mukthul ya Abuɔdit, abï ya mukthul ya Pagɔl. Agut cï ka kamaan kuɔ kak kuɔny. Abï ke ya caal rin kuɔn, ku tääu ke keek, ku ka buk ke jal lɔ̈k tëë. Na nyuɔckï piny, ku dhaman bï bɛ̈n, abuk gam bɛ̈ny. Diktor Malual Ayɔm Dɔɔr, mankï wecin. Rin ke Bɛ̈nydït. No. Yeah, you might take it there. First of all, kë kaar ba lueel, ɛn, apology aba gam because we ca tïŋ nhial kan bɔ̈ kan cï gääu. Ku kë gɔu ɛn, ɛn go riaar wën, anɔŋ 13 hours kan rɛ̈ɛ̈r. Ɛn go jäl wën saa 10 can anɔŋ thiik, thiëŋ wën, Martin Manyala Ayuel. Ku tui ke ɛn wäär kan tɔ Bor. So guɔ lɔ thïn, nhial ban ke waan ku dhiëër rɔt ë kënë yic. The reason yan rɔt dhiëër is because when I believe yen ke yïn Malith Jɔk en yïn ɛn pursa. Because ë rëërda, rëër wɔɔk, wan pan Kuɔl Malith, pan Malith Jɔk. Kë bɛ̈ɛ̈i ɛn yïn Kuɔt, ku yïn Cuti, ee kë lueel Kuɔl. Rak lɔn cï Kuɔl cïn bɛ̈ɛ̈i, ɛn cï lɔ pan akïm. Ku ɣɔn tɔ̈ wɔk ku kën bɛ̈ɛ̈i, ku wɔ tɔ̈ Maridi 91, 92, 92, ke kën Malith. Acï lueel, ku lueel ayïn, yïn part of us. Na këlɔn cï Kuɔl cïn bɛ̈ɛ̈i, go lɔ ku yök ɛn, ku lueel, Malual, mïth cï, mɛnhdiɛ̈ ka yï tïŋ. Ku kënë ee lueel ke kɔc tɔ̈ thïn. So, Kuɔt ee mɛnhdiɛ̈. Today, yen ke kë dhiɛl arɔt ke ɣɛn cï gääu, acan tɛ̈dë na ŋɛ̈l atɛ̈c ke Kuɔl ala thiëc, ku lueel, yɔŋ cïn aliu kërë mɛnhdiɛ̈, ku ë ca thɔ̈n yïn ɣɔn. So yïn Kuɔl, an cï bɛ̈n kërë mɛnhdu yic. Wek panda, Munasaba ë naŋ, ok, ë naŋ kɔc kek address. Ku kɔc bä ke address aa kek kɔc ke kerou, because kek aa abtal bita film. Cuti ku Kuɔl. Cuti, yïn ba leec, because yïn ke bï wɔɔk ëtënë, because yïn kën a succeeding, ee kën ku bɛ̈n. Ku yïn Kuɔt, yïn ba leec, because I believe, ee yïn, yïn ke lui tiŋdu luɔi appreciated, yen ka bï yïn, bï looi yïn kënë. I know kënë acie simple thing. Ku ke recognition dït kënë. Acie all of us who can do this, cï diäär ku are successful. Ku andan gullekum, mabruk, mabruk alekum, shadid. Wɔ ke thök wän yen wäär, yen Cuti. We graduated together. Wɔ ke thök wän yen, an ë thök fi law, ku yen ë thök fi medicine. Wɔ ke thök the same day. Ku kë wën cï lueel, ku lɔ anyïïr, yak cɔk kuën, no, akar ba disputed. Man thiɔ̈k ë Bor in general, kërë piööc binisba le nyïïr akën ba an issue. Acïn raan cï ben mɛnhde pën man cï lɔ thukul yic. The problem man thiɔ̈k en kɔɔr bï address, aa kek nyïïr dhatu kek ka bï ke lɛ̈k, kënë acie nyïïr, aɣet dhuɔ̈k. Aɣet dhuɔ̈k. Kek ka ye thukul apuɔl, acïn raan cï meth bɛ pën kë cï lɔ thukul yic. Even raan cie able, ke mɛnhde ye la kuai. I have so many kɔc juëc bɛ̈n tɔŋ ɛn ku luɛl abäk, mɛnhdiɛ̈ kë, kuɔny mɛnhdiɛ̈, kuɔny mɛnhdiɛ̈, you know. So it means, acïn raan ber piööc, ber bɛ kuc. So, but kë lë ba than is that acie bï nya bï kan lueel aɣa, na cï, acï mony piɛth ku cï yök. Mony cït kon, Kuɔl ku cï yök. Ku ye nyan cï a reaching that age, ku kën thukul ca thul ke thiaak, ku dhiɛc kë la kuën. Kuɛn acie kɔc, acie ŋäde, acie liu waai. For all of us, ɛn kuën kan cï thiik. Kuɔt ala kuën cï thiik. And one of the reason ye Kuɔt kuën is because tiŋde ë cï kuën. So akɔɔr bï dhil lɔ, the same status of tiŋde. So, mabruk alekum, ke piɛth ca looi. Ɛn cï bï jam arëët, and I'm not going to give a gift because I mean, I cannot give my children gift. Kë ba looi is that I will, we bä ke invited for a lunch in a free time. So, yen ke kë lë ba looi. So, we panda, wa, Malith Jɔk yïn ca leec. Because jamdɛn ɣɔn en jiɛɛm wɔ, ku ɛn ke cɔl Malith cök thiik, by the way. Can raan ë cɔl Juku Nyakɔi, acï bɛ̈n tɔŋ ɛn, ku atɔ̈ Juba cök tënë, bï ku lueel, Malual, luel wun wuur adhiɔp piny, ku anɔŋ wun ë thöör. Wala ku luɛl, Malith bär, ke cï Juku ca guɔɔr ke ye lɛ̈k ɛn ke, luel dhiɔp piny yïn a wun ë thöör. Ë? Cie ye kɔn lɛ̈k ye ɣɔn Malith. Kɛn tïŋu. So, kɔ̈kë, Aa kɔ̈kcë, aɣet kööl wäär, ke cän nyankäi adɔr ayɔm, aca bï yiɛ̈n keek. Because to strengthen that relations, that relations ë bï strengthen. So, we cak leec, kë can bɛ̈n ɣɛn cä gääu, ku bäk luɔi ke ɛn, you give me this time, rin ku Bɛ̈nydït. Ɣɔr acuk leec arëët, cï man cïn jam. Indeed, ë father në wɔɔk, ë wun de yï Kuɔt kenë Cuti, ku kɔc kɔ̈k yï rɛɛc yï Malith ku kɔc kedhie, ku ke brother nɔŋ Pagɔl cï man ë cïn ë lueel. Agut cï wäär en le my brother, General Kuɔl Malith Rɛɛc, le en yök ë de töŋ wäär en cï bï dhiɛɛlë, aake tɔ̈ tök, akɔ̈k ke tɔ̈ tök, so wɛ̈ɛ̈r apiɛth arëët. Mɛlɛ në Kuɔt Awaŋ Ajäŋ Biöör Deŋ Aliau. Yen ë Mawero, acï yen miɔɔr, ku miɔɔrdu aba yök nɔŋ Kuɔt. Ëmanë, acïn din buk ba tääu, lakin wulëndië, yen ka bï jäl bɛ̈n, ku we bï leec në wël piɛth cak ke lɛ̈k mïthke. Aca raan ëbɛ̈n aye leec, yen ka yen piɔ̈u miɛt ɣɔn cï cɔl Mɔ̈ɔ̈ŋ, cï lɛc la nuɔ̈n nɔm anyaar, ku lueel ye kë cï ŋɛi thou, ku jël rɛ̈ɛ̈r la nɔ̈k ku gɛɛm, go anyaar lɔ̈k jäl, na le bɛ̈n ku ye anyaar cï jäl, go dhuk le rɛɛc ke kɔ̈ɔ̈ny, ye lɔ ke döm bei ŋɛc cin, ke lueel ye ŋö dɛ, ke lueel yïn kën aleec ënhial. Ku yöök ŋɛk ku döm bei, ku lueel yïn kën aleec ënhial. So Pagɔl awec ya leec në wël piɛth ca ke lɛ̈k mïthkuɔ. Raan cï lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n në yepiɔ̈u, raan cï pïïrde lueel, ku agut yïn raan da piɔ̈u, Nhialic nhuɔɔm acï nyïïl ɛn cïn bɛ̈n yïn tɔ̈ wën wɔ. Fa Diktor, ku ye General Malith Jɔŋ Akuak, abï jäl bɛ̈n, bï wɛ̈t bï guur, ku na cï thök, ke wɔ bï piŋ wɛ̈t Nhialic, acan Nhialic yen ke jam, bï ya leec në kööl ë riääk ku në kööl ë lony. Ku na acïn Nhialic bï guɔ bɛ̈n after that, malesh. Na cï Diktor cï thök, ke Mabiöör Makuac abï bɛ̈n, bï gifts kuɔn bï ke bï caal very quick. And then ba ke tääu piny, ku bï wɛ̈t Nhialic bɛ̈n ku gur ëlɔ. MCs both side. Kɔc cï guiir payam Bor ke 13, wut Guala, wut Koc, wut Kɔŋɔɔr, wut Abɔdit, Ruɔi Kuɔl, kɔc Nhialic, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Ɛn aya lɛɛc acïn dɛn bä bï tääu. Ku alɛɛc ku lueel en ka lɛɛc, ee lueel cï yïn, ku alɛɛc ee lueel kë yï looi, en ke ya lɛɛc. Alɛɛc ë ya miöc, yï gäm raan në këpiɛth cï looi. Na bä leec cam looi, cï ŋɛk rinke, ke të bän kɔc lɛɛc thïn. Na bä leec cam agɔl në paan de Mabil Awaar, Mabil Awaar ë Yuɔɔt, ee mɛnh Bor, wala ŋu cäŋden cï Nhialic ë luɔi cath thïn, ŋɛk wuɔ̈c kë ŋɛk. Wun Aluɛɛl yïn lɛɛc, wën man Aluɛɛl, we cï nyanduɔ̈n cä cɔl Cuti, we cï mïthkuɔn piööc apiɛth. Aluɛɛl, ee Nhialic bä kɔn dhuɔ̈k lɛɛc në pïïr pïïr week, ku bɛ̈n cï wek kɔckuɔn bɛ̈n nhial ee Nhialic, ku kɔc röt gɛɛi Nhialic acï yic cï liɛɛr. So we ca leec arëët, tɛ̈rbia cak looi, yen ke cï paan Bor kuɔn nɔm ëköölë. Ayï we aa kɔc piɛth. Në paan Bor yic kɔc cï, kɔc raan cï aa lim roor, ee Macor ku Laŋ ku yïn paan Bor, wek kɔc cï tim, ɣɔn cɔl tim de baai, ku bï nhial de mïth, ku piëëi mïth, wek paan Bor, na lɔŋ kɔc kɔ̈k bï jäl lɔ wecök, lakin wek aa tim paan Bor. So yïn cï wɔ miɔɔc, ku kït ke kït ëbɛ̈n, ee yïn rɔt gɛɛi Nhialic, yïn ka cɔl yï tim. Amuɔ̈ɔ̈dït, Mabiöldït, we ca leec. Na la bɛ̈n alɛɛc, ka alɛɛc ba lueel, alɛɛc de paan Malith Rɛɛc, paan Malith Rɛɛc alɛɛc ëbɛ̈n, ë paan cieŋ, ë paan nɔŋ ë kɔc, ë paan nɔŋ ë löŋ, ku kathɛtɛn paan Kuɔl aba leec arëët. Kon Kuɔl, Kuɔɔt bɛ̈n wën cï we bɛ̈n, yen ke Kuɔɔt ke kënë. Bɛ̈n wën cï we bɛ̈n akɔc kɔ̈ɔ̈c nhial, yen ke Kuɔɔt. Këriëëc abɔ̈ ke geer rɔm, ë cï mɛc bɛ̈n ka geer rɔm, cï kiir bɛ̈n ka geer rɔm, ë cï dhiëëth kïn geer rɔm, yïn lëu ba ya meth, ku rɔt ba dhiɔp, yïn cï rɔt geer. Lakin kon Kuɔl ë tëwën acï rɔt geer ë tɔ̈ ya. So, ayan ë leec piɛth arëët, këriëëc ageer rɔt Kuɔɔt acï rɔt geer në pïïrde yic, apiɛth en. Yïn atuŋ riit apiɛth. Ya buk luɛɛl ka cï raan cal raan raan dɛ̈. Acïn cäl dɛ̈t ku pei, yen ke Kuɔl ke kënë riääk. Raan kuc Kuɔl, yen ke Kuɔl ke kënë. Të yen ka ke luɔi thïn, të yen ka ke tak thïn, të yen pïïr thïn, yen ke Kuɔl ke kënë. Pa yen pial. Yïn Cuti de Mabil, yïn scientist. Ku man yïn scientist, läi kedhie anyic ke sifatken. Läi ëbɛ̈n alɔŋ sifat ke rou bas. Ku raan alɔŋ sifat ke diäk. Lakin sifatku, yïn Cuti Mabil abɛ dhiat, sifatku aa zetem kan raan cï rëër wan yïn. So yïn ë very unique ë ducieŋdu, ku të yïn ka ku luɔi thïn, awɛ̈ɛ̈c yïn wën ë läi. Lan läi ëbɛ̈n alɔŋ sifatke, ke rou ku diäk. Lan län töŋ cɔl raan, yen alɔŋ sifat ke diäk cï Nhialic ke yiëk en, cï jäl jïï thar në nyïny ë kën. Lakin sifatku aake të dhetem, ka na kuɛnke, ke ka ye books. Apiɛth arëët Cuti, wuur alec, paanduɔn alec, monydu alec, lakin alɛɛc dït alɔ lɔŋ yïn man rɛɛc. Ke ya lɛc lɔ lɔŋ yïn. Kuɔc ye lɔ raan cie lueel wën, ka juëc yï diäär ke looi. Lakin ka juëc cak looi Cuti, në run ke 13 ke runë, acïn län lëu bï ke looi piny nɔm, ke cïn dhil piɔ̈u ku cïn guöm ku cïn dhaar. Në ke ruɔ̈n ke yïn tëdhït, në ke ruɔ̈n ke yïn cäŋ baai, në ke ruɔ̈n ke yïn cï kuën. Ee kakë arëër bï raan ke lɔ run ke 13, ku tïm en ke ke thiat. Ayïn sipadu, ayïn läi kedhie, ayï ke wuöör në yïn. Pa kɔc cït kakë acie, aa nadir, ku miɔ̈c cït kënë, ee amiɔ̈c në raanden cï deet, ku ka cï thieei, ku ka luui en. So yïn luui kɔc. Na ye thukul cï thök yïn Cuti, ke luɔi ye jäl bɛ̈n ë lɔŋ yïn. Ka wäär aake looi ke paandu, ku aake looi ke paanduɔ̈n. Lakin ayïn kënë wël ë wïc cï Nhialic yen nyic, ku riɛɛr. Yïn cï ben raan Bor, ku yïn cï ben raan tiŋ Abɔ̈dït, wala tiŋ Jalë, wala yïn jäl a tiŋ Junub. Jäl Junub luɔi. Na ba Junub luɔi, ke ya raan rɔ̈ɔ̈r, ee tiŋ de Tony, wek nyan Arɔ̈ɔ̈r ka cuɔl, ee cït manduun. Go jam athöl, ku thiak cie manduun. Na wën le yök kën arëk yen mustawa de, ee thuk kën paande ku paande, lazim bï Junub luɔi, ee kɔc bï luɔi në kuma da bɛ̈l aliɛɛric, ee ya raan rɔ̈ɔ̈r ala ka dïït cï ke luɔi cïn ke Junub kony. Në ye manë, na ca ya diktor, ca ya diktor acie manë. Ka cïn kë cï bï kuɔny Junub. Täm piɛth, abï bɛ̈n lɔŋ yïn. Wïïk kɔc, abï ke kony ë lɔŋ yïn. Në pïïric, abïn kɔc kony. Pa mustawa du ë ɣet, ë ɣet, man aa alɛɛc ë tɔŋ Nhialic. Ku tiɛm, tiɛm cï tim ë bɔ̈ paanduɔ̈n, ë bɔ̈ paanduɔ̈n. Ku man ë bï en paanduɔ̈n, paanduɔ̈n ë rɔt gɛɛi Nhialic. The same, tiɛmduɔ̈n wën ë paandu, wën ë Ithaya, wek kɔc Nhialic, jai wek gɛɛi röth Nhialic, ku tiɛmduɔ̈n abï tɔ̈, aɣet cï mïthkuɔn, wek bï tim, ku wek bï aa kɔc miäk. Në kë cï lueel, nhiɛɛr de kɔn nhiɛɛr cï gift cï ke gam, kɔc juëc aa gift acï ke gam. Na lɛɛc de pan Kuɔl akën thök, alec diäär ke Kuɔl Malith. Kuɔl alɔŋ diäär ke ŋuan we baai, ku diäär ke rou ke ka tɔ̈, ku diäär ke rou aa thou. Ë diäär ke tɔ̈ anyïïr Mawan ke nyan Nyarweŋ, ku Diŋ Mayaŋ Kök ke nyan Pathuyith. Kuɔl ë thou ke cï Kuɔl looi arëët. Anyïïr Mawan yen ke muk ë konu. Ë Kuɔt aa nyïïr ke muk en. Ayan anyïïr leec, ke piɛth cï luöi Kuɔl, ku ke piɛth cï luöi wɔɔk. Kuɔt ë kööl ë raan, aya nyïïr Mawan ë Manyuɔn. Rɛɛc atɔ̈ ë thuk ë jama. Rɛɛc ee Diŋ Mayaŋ Kök en ke muk en. Diŋ Mayak ee Kuɔl acï luööi, ku Diŋ Mayak ee wɔ luööi. Man Kuɔl athou cï diäärke, ke cï ke luööi. Acan na yï lui piɔ̈n ɣeric, ku cïn tiɛɛl, ke Nhialic cie yï cuöt. Kuɔl ajël kë diäärke ke muk mïthken. Can lon cï ke Kuɔl luööi, ku yïk luööi piɔ̈n ë Nhialic, Diŋ Mayak alɔŋ mɛɛnde, anyïïr Mawan alɔŋ mïthke. Mɛɛr man cï jäl Rɛɛc atɔ̈, ku Diŋ ke muk en. Apajɔk man cï jäl Kuɔt atɔ̈, ku anyïïr ke muk en. Ayen piath. Kɔc aa dum wälɛn ken cin. Rɛc Malith ku Akuɛc Malith ke kɔc piath arëët ku Maluaŋ Ŋany. Aye kuɛɛt piath. Man acïn adiɛɛr. So kɔc Malith Rɛc, we lɛc keek ya. We paan Bor cï guiir. Ee piath buk röth aa kum wulë. We cï wɔ kum, ku cut acï nyiɛɛr köölë, ye ŋö na ku nɔm de paan Bor acï yen rɔt de cuti? Ku wɔ tap rɔt nyiɛɛr köölë, ye ŋö na ku nɔm de paan Bor? Ayen pial bï kɔc aa tɔ̈ kï nyïïr adu. Macɔl Kulaŋ ayuk wënden Kulaŋ ɣɔn cï thou ɣɔn tɔ̈ jam Khartoum. Aluel Kulaŋ ke rɛc cɔl nyic rɔt. Go Kulaŋ de riir nɔm, Mahandis Kulaŋ. Go lueel wut ye kuec ba rɔt cä, ba yïn cä nyic rɔt dï manë. Go lueel, yï jur lueel dï cääric ɣɛn, yï jur yï ŋö yï piŋ cääric. Go lueel, ɣo na ye kënë, ke ka yï jur lueel, ku lueel, ku lueel, amïm kuën ka thiike. Go lueel, okay, ka kɔc cï nyai daai. Aŋut ye thïn. An, kë cïn paan diäär, an, cï la jam Khartoum, cï an piööcë, yen aŋut ye kë tïŋ. Yïn cut yïn cï rɔt nyic në këpiɛth ca luöi rɔt. Raan rɔt cuai ë këpiɛth aye nyic. Wɔ raan rɔt cuai ë këpiɛth aye nyic ku ka ye thieei. Në ye köölë, në paan Bor, ku mɛ̈ɛ̈th cï bɛ̈n, ku kuɛɛt cï bɛ̈n, ë miɛt piɔ̈u aya thiɛɛi paanduɔ̈n amïthkuɔ̈n abï ciɛɛr week. Yen pial, bä këpiɛth aa looi nyin dhiɛl, këpiɛth ë ya thiɛɛi, këpiɛth ë ya thiɛɛi. Nhialic kën wek mïth cä, ku wek bï tɔ̈. Adai aa ke gam nhial. Malual Majöŋ cï kɔc nyɛ ë lɔr ake thɔn acie lueel nyɛ ka ye wɛ̈ŋ ŋöde. Jɔl aa kër cut bï këden lueel lueel, kɔc juëc ke nhiaar. Ku jël bɛ rac wakɔ̈u ke wɔ yï Pagɔl. Acïn adiëc acuk yiëk tiiŋda. Ee jäl aläny ëbën. So, cut yïn cï Pagɔl, ke yï Pagɔl acï ye dan na yɛn. Kën ya diɛɛrdu. Dan na yɛn ku le kai rial, ka bï a cɔl tiɛŋ adhɛn. Ke ka rin kën, ka yɛn du ka kë. So, kën ka cï Pagɔl, cï ke looi, wek cu leec kuanda. mɛ̈thkuɔ ku kuɛɛtkuɔ ku kɛɛrkuɔ, ku akutnɔm de paan Bor apiɛth, ku röth aa guɛ̈ɛ̈r, yuk acït ka bï looi, wek cuk leec. Ee yï kï nhial lueel Malual Ayɔ̈ɔ̈m, yen ke cɔɔl thiik, ee cɔɔl thiik, ku ee yen lueel ɣɔn ba thiik ë thök. Aka wan tök wɔ ke roor, na ɣɔn kë luɛɛl cï thiik ë thök, woŋ de dhiɔp yen ka cie bï bɛ̈i, woŋ ë dhiɔp tueŋ. Ku ayï lɛc Malual kɔc nyïn kaman, ee yï cï ɣɛn bï cä thiak, tiiŋdiɛn piɛth, tiiŋdiɛn nhiaar. Ku aya lɛc ke cï Malual wek awär roor tök wɔ ke roor, na ca thiëk ɣɔn ë thök, ku cï lueel ya, ku cï gɛm wun nyak ɣɔn ke thök, mak aa thiakke. Lakin ɣɔn, an cï bï thiëk ɣɔn ke woŋ bï bɛ̈i, aa ɣɔn bï bɛ̈i. Ku wek ca leec, kɔc cï kënë juiir, ku awun akɔ̈u ruu, diäär ku röth thiëëk ku nyïïr, wën kën yïn ë luɔi, la kɛ̈t ë wakɔ̈nden wec ëbɛ̈n, wek ca leec. Diöör cï bɛ̈n, Nyal Anyidi, Diöör Anyidi, Diöör ë Kutnyaŋ, Diöör Pale, Diöör ë Baidït, Diöör ë Jalë, Maar, Paliau, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Duken, payam mat kedhie, wek cakë leec në contribution cakë luöi wɔɔk, ku kë cakë luöi mïthkuɔ, acï wɔ we leec, ku week, we cuk dhuɔ̈k lɛc, ku Nhialic acuk cɔl week. Alɛɛcda ku luelku ka cie ka luelku, ka cï rɔt lëu, lakin Nhialic na yïn wek alɛɛc, ku athiɛɛi, ke yen kë këda. Wek cakë leec në rin ke diäŋdït. Yen man cï tɔ̈ kënë Diktor Cuti, agut bï thukul ë thöl. Acuk leec yen man cï wɔ bɛ̈ɛ̈i ɣän yic ëtënë. Athɛɛr cuk ke tëëk të wën, na cie kë nɔŋ ya thiɛɛi, ë ke cuk tɔ̈, especially me, ë ca tɔ̈ rin ke wun wɔ Jɔn Rɛc. So, Mɔlëndiɛ̈, yïn ca leec, ku we nhiaar keek wën ë wën wään maath. Yen ka cɔɔr rɛ̈ɛ̈r, acan ɛn raan ë ɣöök wën ë time. Ɛn cï kawaja ku ɛn yic time management, ke adɔc cou. So, wël mara, ba jäl ɔ gut thaa 12. Ɛn jäl thaa bɛ̈ɛ̈r yen ke ŋoot, rin ke wun wɔ Jɔn Rɛc. So, athiɛɛi duɔ̈n ka ke cï wɔ miɛt piny. Ɛn cï bï ba gääu, kɔc ënɔɔn we cak leec, kɔc mɔ̈ɔ̈r yïn ca leec arëët. Wɛc jam telephone ku yïn kuc ɛn, yïn kuc aguɔ. An, ke raan ku raan dɔc jam ɣɔn yïn ë cɔl Mayɔm Kon Akuany ke kën. Ya Kon Awäl na week, rin ke wun wä Jɔn yïn ëcï. So, wek dït acïn të bï wɔ ba la thïn, Bible ba la kueen. Ee buŋ de wël piɛth ke Luk, Luk 2, lɔ gɔl ë cök 45, agut cök 53. Kë jiɛɛm en ee kë ye cɔl thiëëc, ee kë ye cɔl thiëëc. Ɣɔn en ë Mary jam, ka bï ya lueel ye ɣɛn cï thiëëc ë rinyë, thiëëc Nhialic pïïr. So, ë athiɛɛi, yen ke wɔ kuɔ̈n nïïm në ye kööl. Aca lɛ̈k wɔ wën, aca këde cie yïn ë juiir, ku kënë Nhialic kën bless kënë ke cie succeed, rin ke wun wɔ Jɔn yïn ëcï. So, wën Nhialic ke yïn athiɛɛi ba kënë thöl. Wek ba ke lueel cït ë lar ɛn thïn lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialicda athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec në piathdu ku dïtdu ku lajikdu. Yïn cuk leec në gɔc yic wën agut cï thök de ëmënë. Ye Nhialicda athiɛɛi ee këpiɛth. Yïn ke bï miɛt ë piɔ̈u lɔ mɛnh raan bï piɔ̈u ya miɛt. Ku na cï piɔ̈u miɛt ë thaa cït ë thaa, në lon cï nyan awundu Diktor Cuti Mabil looi. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ke miɛt ë piɔ̈u cɔl athiɛɛi nɔŋ en, ku cɔl athiɛɛi nɔŋ dukunde. Isaiah Kuɔl, Kuɔl, Kuɔl Malith. Ku cɔl athiɛɛi nɔŋ wut Duɔ̈ɔ̈r Koc, ku cɔl athiɛɛi nɔŋ wut Abuɔi, ku ye wut Makuac, ku ye wut Jalë, ku ye wut Kolnyaŋ, ku ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a kɔc ke cɔɔl ëbɛ̈n, bï athiɛɛi nɔŋ keek, bï athiɛɛi bï cɔl tɔ̈ baai tënë. Athiɛɛi yen ke ye akudu yïn Nhialic. Yen athiɛɛi cït kënë, acuk gam në rinku Nhialic kɔc piɔ̈u arëët. Wɔ kɛ̈r röt yic cïn ë dɛ̈p ke wɔ dɛ̈p piny. Wɔ ŋaany ë dhöl kɔc yiic, ku la nïn nïn mit agut. Ba wɔ ba puɔ̈u ku lon yak alutdu yic. Wïc la lɛi nɔm, ku nhomku yïn, ee Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ke yïn ee bɔ̈ dɔ̈ɔ̈r yïn Yecu Kërtho. Ba kaam de Nhialic kenë raan cï riääk ba bï looi, ku ba kaam de raan kenë raan ba bï cɔɔl tɔ̈. Yen ka cï dɔ̈ɔ̈r pɛ̈i pan Junub Thudan. Yen ë thiëckun ë dɔ̈ɔ̈r pan Junub Thudan. Në la diu Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r bï pan ë la tueŋ na thiɛɛi. Yïn cuk cɔɔl Nhialic kɔc piɔ̈ɔ̈th thiëëc ke pïïukë, bï lɔ në gup payic, ku bï gupkɔ bï ke dɔk. Ë athiɛɛi nɔŋ yïn, jɔl bï ke bɛ thïn yïn, ka bï ke bä miɔɔc yïn man miɔɔc na wɛi. Ku yïn ke cïn ke kɔc thiëëc bï ya kut, yen yïn cuk kän pan wën ë wundu. Ai de kɔn kuɔl mani, kënë dï tɔɔr cuut yïn Nhialic kɔc puɔ̈u arëët. Yïn thiëcku bä dhiac ke miɔɔc ken në kɔc kɔ̈k, bï lɔ ke mïth ke cök, bï rin ke paan Awar Yuɔl bï bɛ̈n, ku bï rin ke paan Aliɛɛr bï bɛ̈n. Yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, yen yïn ke miɔɔc, ka ka cuk ë kan yï cin. Ku aŋäthku ka thiɛɛiden, abï kut ku ber kut, ku ber kut abï dïr. Ë kɛn bɔ̈ wundu col mɛɛn man cï lueel aka tuany arëët, ee yïn ka be dɔɔc piny de Kenya. Puɔth wëi de jɔŋdïtdu, yïn Yakoba de rɛm, acït ke mec kuɔɔth thiɔ̈k, ku ayï wo ŋɔ̈ɔ̈th, aba dhil dɔɔc ë riŋ wär ë ŋäthɛɛr ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, Awärɛn tɔ̈ nhial. Rinku abï aa riëëu, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ee piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl buny acä, ye wɔ puɔl ë kërɛɛc kuany man ye wɔ kɔc kärɛc luöi wɔ puɔl. Lon wɔ cɔl ye them, ye wɔ lon ë kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Lɔ̈ŋ ë thiëëc ku riɛɛr Nhialic cɔk arëër. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër ë Nhialic, ku mɛn ë jɔŋdït lajik, abï aa tɔ kenë wädhie athɛɛr. Lakënë dɔ̈ɔ̈r ku Nhialic abï aa tɔ kenë week. An, ë cɔl Jacob Mayɔm Kon Ayaŋ Abiaar, ke ka rin cï ɣɛn muɔny Pagɔl. Na ye raan dhiac ke muk dhil them.